นี่ไง So, welcome to the show. So, you've spent a lot of time away from home with Team Loud, and I want to ask you, after all this time away from your families competing together, do you feel like Loud has become a bit of a family? Oh yeah, for sure. We are a huge family. Yes. I mean, spending so much time together, it becomes a family. จู่เขา Okay, ตัด it has to. คือ Who's เขา your ตัด favorite child ภา then? พก่อน I would say, as a father, จริงๆ I ว่าอาจจะ have บ no อกว่าแบบ preference. But All you my have a children, แบบ all เปิ my ดตัวมาห children ลายซี are ซั่นแล้วค่ะ equal. ซีซั่นนี้แบบ Who's your ปืน least เขาเป็น favorite? นำเลยละกัน Everyone. All of them your least Yes. favorite? Yes. ใช่ปะ Okay, that makes a lot of sense. แต่เสียงที่แล้วก็ Thank ใช้ you so much. Thank you. Here, yep. You're not gonna. Back to you guys. Spoken like a true dad. He can't pick his favorite child on that team. And I gotta give it to him though, because Doug, every single one of his teammates have had incredible bright moments this year. And if we look at the way that they handled the pistol rounds against Fnatic as well, it was just a masterclass. It was beautiful. And I think that oftentimes can be the distinguishing factor between a good team and a great team. For teams that have really strong execs and really good plans on pistols, I mean, you talk about the fact that they're only, 12 rounds and a half. That matters so much. So if you have a team that can consistently do it, much like EG did in Tokyo, and continue to feast on those opportunities, you're going to have a lead. You're going to have an advantage จะเมานะ in คุณนี่ situations where you can't normally plan on that. And they were also really good at not dropping the thrifties, converting some of those bonuses in that series. Their starts were sublime. When going up against Fnatic, who is known to actually start games pretty well, like I said, I don't want to get too excited here with Loud, but it feels like they're back in that VCT America's form. Yeah, I think I'm with you there, especially like I said, the pistols, the consistency with those pistols against a team that are known for also being really good at pistols as well. Not to mention that out of all the maps they could have picked into Fnatic, they went with a Sen Dog, and a lot of teams don't really go there against them, and you can see that it was a great choice. Yeah, I mean, you even think about the opener where they had Aspas aggressively push into mid off of the smokes. They set him up so well, and we've talked so much about Aspas, and when he's good, he's freaking great, and when he struggles, what kind of happens to Loud? Aspas has to be good for Loud to be good, and I think that narrative is changing a little bit, but there's still a lot on Aspas' shoulders for him to deliver. There's definitely a lot on his shoulders, but I actually think the person we're not talking about is Fraud, the coach, right? Yeah, sure. Their initial Ascent game at this tournament, I gave them a lot of criticism for it. They were running a Breach Fade comp with no Sentinel. It was insane what they were playing against PRX on map 3 of that initial series. You saw here against Fnatic, they went back to the tried and true default Ascent comp. And I think it kind of caught Fnatic a little bit off guard. I don't know if Fnatic expected them to comp switch like that in the middle of the tournament. Yeah, I think they definitely didn't, judging by the result of what ended up happening. I'm glad you guys mentioned Aspas as well, because he's finally in form again, and he's going up against a player on the opposite side, Sean, who is also really in form. We're going to get something versus Aspas. I am so excited. I am so excited because, I've seen Aspas do some insanely creative things with his jet util. It's like he has 4 dashes in a round, is what I always say. His updrafts act as dashes when he's picking. He won't pop his dash until he's used his cloudburst and his updraft. Typically. Something on the other hand, which you're watching on screen, he is just a mechanical goat. I have rarely seen someone destroy people the way he has throughout this event. And I'll be one of the first to admit it. When we were first talking about something and how he's going to perform on this stage, I was apprehensive because he hasn't been on this stage. He hasn't played under these lights, and there is a little bit something different to it. But I think he showed, like, he was kind of settling in the first series, but he's gotten more and more comfortable. That last series against something, or from something, was what we had expected out of him. That was that regional performance where he just pops on the Reyna and he just goes ballistic and there's no stopping him. And I think that might be what's needed for him to settle into some of these games. He's spoken a little bit about it. He was a bit nervous entering this tournament, especially on stage. But when you talk to him, he's super calm. Reyna is one of those agents where it takes all the decision-making out of you. You're just reacting on the fly. It's not so, I guess, Jet's. Jet, you have to smoke dash into areas. You have to plan your updraft. You have to determine what the central util is that you're going into. With Reyna, watching him just aim, it's a treat. You just brain off in it. Yeah, I mean, he is something, all right? Let's แต่ไมค์เขาใหญ่มากเลย favorite talk show เขา featuring เรียกอะไรนะไอ้ฟองน้ำกันไมค์คนซ้ายมือ Welcome back to a short discussion. I'm about to be joined here by my second guest of the day, noted magician and freaker of minds. It's the one and only Mind Freak. Welcome to the show. Thank you so much. Take this for me, please, sir. เฮ้ยยิ้มด้วยเกินไปไหมไม่ปีกยิ้ม Yesterday
say, โอ้ or last time เฮ้ย you น guys กจริง played, พี่ you ก้า said in the ทำไม opening คุยกัน video ดู you กันดี wanted ๆ to สอง be คน remembered as the first หันมาหา Indonesian กล้อง player มันเลยนะ to win a global VCT ไหนก็ event. ไม่ได้ What would that mean for the people at กระ home ดุมกระดิ่ supporting ง you เดียวสอง if you ค could นไม่ achieve หัน that? มาหากล้องเลยสติ it would be nice for me and แต่เต้ไม่เจอชูเอ้ยหลักฐานมีนะ it's like I don't think like anyone เหมือนไมฟี ever do that before เก่ง so I think it will be great and เนอะ nice actually เป็นคนแบบ It ขึ would ง be. And you ที่ spent สุ a ดใน lot of ทีม time แล้ว in มั้ง LA already, and if ไม่ you guys ค่อย keep เป็นคน on ที่ winning, you'll continue to do so. ไม่ What ว่า do you จะ miss เล่น most about ยังไง VALORANT? ก็ไม่เคยโดนอเล็กทุบโต๊ะใส่ I think probably จริง my bedroom I guess เป็นคนที่ไม่ว่าจะเล่นยังไงก็ไม่เคยโดนอเล็กทุบโต๊ะใส่ That makes a lot of sense. Mind free. นี่แหละ Thank ลู you ก so รัก much. Best luck in your game โอ้ today. โหของในกระเป๋าน่ารักมากเลยอะของที่ห้อยอะ So relatable as always. Yeah, I เขา wanna มา talk นั่งกันแล้ว about อะ the ใช่เขาไม่เปิด style ตัวอะไรแล้ว mismatch อะ in this particular head-to-head of Lao ไอ้ versus เสื้อ PRX ประ because จำทีม we do เหรอ have a หรือว่าใน leaderboard นั้น here มัน when ห it นาว comes เขาก็ to เลยใส่ how เสื้อกันหนาว fast or หนาว slow จริงคุณ each พาย team is on their plants. แอร์แบบ And if ส่อง you guys take a look at this right now, เขาต้องเอาอะไรนะที่ insanely interesting because Sean, ที่อั PRX นนั้น are อะ the fastest team to ซอง plant ซอง and ความ Lao are the ความร้อนอะ slowest. Yeah, you cooked up this leaderboard. ในการนวดมือตลอดในการแข่ง เพื่อเลยใช้การแอคแท็กเร็วที่สุด 47 ที ไม่ปกติ ไม่ปก ไม่แปลกใจนะ Valorant comes out on top. Is it ก็ปกติ clear? เนาะ You know, เอ are อ we ไม่ gonna แปล get ก a ใจนาที 2-0? เนี้ย Or is this gonna go 3 maps โอ้ because แล้ว both ลาวแบบ teams ใช้ clearly know how to เวลา play ในการ certain ภายใน maps 1 better นา than ที the other. Yeah, I think the maddening thing about playing against a team like โอ้ PRX ต่าง is กันสุด it's ขั้วเลย not นี่ a นะ surprise, ถ้างั้นอะ right? Like you know what you're แพ้ gonna ทาง get, แน่ you เลย know อะ that it's gonna be fast, you know that it's gonna be in your face, and they're still getting the best of these คนที่ต่างกันสูง world-class ขั้วมาเจอ teams, กัน right? So นะ when ทุกคน you know มาดู what's กัน coming, right? You can think all day about how you จ want to ริง play against ๆดิน it เค and ย how you เปรียบ want to เทีย set บ up things เปเปอ to ร์เล็ก slow เหมือน down. หมาล่า If เนื้ you อ get เลย hit คุ in ณ the พาย mouth like that, and it doesn't matter. Đúng rồi. That's คือ gotta เพ be ราะ one ว่า of the most เขาอะ frustrating things as a coach จะเป็น is ตั้งรับหรือบุกก็ตาม เขาจะบุกอย่างเดียวไง Fast on เขา their เหมือน attack, ได้ so they're กลิ่น super ได้กลิ่น successful เนื้อ as แล้ว well. เขาก็ If you, I mean, we have this lower third here. แปล They win an enormous amount หา of ล่าแบบ I mean, they're just they're ล่า aggressive, คน they're นะ decisive, คุณ they're พาย consistent เข้าใจ with ไหม it. And มัน I เหมือน don't remember สุ who นั it ข was. หน้า I เนื้อ wanna say มาก it เลย was นะ Dubai เปเปอร์ in เล็ก one of อะ the B-roll อันนี้ segments คำช where ม he นะ just ไม่ said, ใช่ "We คำแบบ just ด่า we อะไร kinda play นะ like idiots." เออ And it works. And เขา all of ไม่อยู่ them do. นิ่ง And if อะ they can เขาออก continue to put ตาม up หา success คนที่ like จะ that, ยิง yeah, อะ man, เอ it's อ not broken. Keep doing it. Yeah, and speaking of Nhiều PRX nhìn. and how successful they've been, Sean, let's take a Nè. look at your Còn illustrator. mang cái từ thank cái you. đồ Calling lên it now. nhìn. I don't know how successful. This is a lot about of a million pieces of util happening in 1 second. So you're going to see a cascade coming to top mid. You also notice กำลัง here วิ that เคราะห์กัน this อยู่เหรอ Viper wall ใช่ cuts across ใช่ top mid and A main อันนี้ twice. เราอะไรอะฟุตกับ The เปเปอร์เล็ก Rays เหรอ gonna paint Sai, shell sai. into tiles off the bat. So now we play it here. เนี่ย The Sky เนี่ย Flash ตั้งหลับ goes แล้ว in, เนี่ยเปเปอร์เล็ก Lear อะ to get out mid, Lear to clear tiles. แค่ช็อต Look นี้ where เปเปอร์เล็ this กตั้ง guy, รับ look where Device เรา darting from in สาม tiles ปะ as a เราสาม defender. ตอนได้ They กลับ get มาเป็น another ตั้ง kill. รั They บ back off. There's a cove in mid to protect from เรา any อยู่มีกัน of สี่ those. คนอะดูดิ There's ทุ a กคนดู second มินิแมป cascade that comes in. Jing Để comes chứ off of lại. Cat. The high tide comes Sụt in for them to Jing ạ. back off. And now this แต่เราก็ Yinzu เล่น is แบบนี้ 2 นะ rounds ตอนนี้เราเล่นตั้ง after รับ insane something 8. They fake the tiles aggression now. So ไม่ this ว่า is เขาก็ไม่ได้ them ฉัน putting ก็เล่นแบบนี้เหมือนกัน and then not doing ก็ that จริงอะนะ exact play when you expect it. Something immediately rotates over towards B. แต่ต่างกัน There's a กับ one เขาตอน fight ที่ว่า worth ฉัน waiting in ไม่ case ไม่ the เล่น other แบบ team เขาแล้ว was ฉัน to ตาย run. Something I'm going to draw attention to right now is this cove in the B site that Forsaken throws preemptively. ไม่ได้ It สัก would คิวแถมยัง protect ตาย them ฟรี from any เลยค่ะ dart scans coming into B, ไม่เป็นไร which is นะคุณ insane. พาย I've เรา never even เรา seen ไม่ that มีคน before. เชื่อใจเยอะ He ไง gets close. อันนี้เขาเล่น Divine เป็นทีม flashes for นะ him. They get a เรา free เล่นกัน kill สอง here คน in แล้วเรา mid. โผล่กันสอง And คน then right off of this, you can see Device ready to Tai-fu. dog Forsaken in, but there's a counter drone coming, so they cancel that at that moment. Forsaken falls into the site, ปืน and ท็อ watch ป this วัน high tide that's อะ about ไร to cut ล่ะ across the entire ท็อปวัน map. เรื่องอะไร Jing is also simultaneously pushing mid. What an insane couple of rounds! Well, and I think I want to go back to the Wait. point that you made about the Perfect code, chưa, because I này. think that actually matches up Chẳng really hạn nicely luôn. against their series against Loud. Loud were the innovators Để when it came đi to mà. compositions. They were the first to push Đàn Viper tiếp Viper. They
of the Paper X first น่า to กลัว do ที่ things สุด like น่า that. จะเป็น And now Pearl it's PaperX who are doing it because when was the last time you saw Arena Harbor on Ascent? It just doesn't happen. ไม่รู้ Yeah, อ่ะ both teams they are on great form, but ดึ I ก want มาก to ไหนก็น่ากลัวหมดแหละ said it's time for the result of ถ้า our ฉันเจอ Mastercard fan poll earlier. We asked you ไม่ว่าจะด่านไหนก็น่ากลัว which ทั้งนั้นแหละ today's เอา four สิ teams นะ has the best shot ดู ถ้า ดิ เล่นแบบนั้นละด่านไหนก็จะได้ final, and ดู everyone เขาเปรียบเทียบดิ pretty much Paper X คือนำโคตรเยอะอะ Paper
Hyper powers. We're all in the First shot venue here today. You First guys shot, surprised first shot. that a lot of people went in the way of Yeah. Paper. shot เวลา I have him in my bracket winning this thing. I think it makes sense that they went as hard as they ก็ did. ป I'm กติ surprised แห by ละ some of ของ the เปเปอร์ others. เล็ก PRX and EG getting no love. คุณให้กำลัง I'm ใจเยอะ surprised EG get no love. I'm not surprised, and I was so confident that this was going to be the result. I even like ใครพลาด what's อะ the word? Preemptively. There Some- we go. I something preemptively made my เป็นได PRX โนเสาร์ไปเลย because I knew that Paper X were probably going to win that poll. And ตาเนี้ยเป็นไดโนเสาร์เหรอ well, okay. That's I feel จี like that deserves a อี zoom จี in. เป็นยมทูต Oh, อะ I kind of forgot, so I'm just gonna take the โซ sign. คิวมาก Ah, okay. Well, I อะไร can't เนี่ help ย myself. ผสม I กัน like เหรอ it. I like it. But there's a lot at stake here because today everyone is fighting for a spot in the top 4 แต่ and สวยจังเลย our อะซื้อที่ upper ไหน bracket final. อันไหน It all comes down คนกลาง to Paper X. เสื้อสวยจังเลย Evil ซื้อที่ไหนอะ geniuses. Day 12 of Valorant น่า Champions. จะแพง ไม่ อ ได้ ยู่ ฟังเลย Right ไม่ได้ here. ฟังในสิ่งที่เขาพูดเลย เสื้อสวยยัง เออมาแล้วทุกคน มาแล้วมือ โอ้ตบสมัยสะเทือนเลย ตกสมัยไม่จับเลยนึกว่าเป็นเสียงรบกวน ลดเสียงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ติดแน่ อันเนี้ยแน่นอน ลดเสียงสักครู่นะ มิชชั่นมันเท่เว้ยดูกี่ทีก็เท่ ชอบเพลงนี้ที่สุดละลินว่า ชอบคนที่เป็นนักบาสอะในอนิเมะใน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 เพลง เพลงชื่อวันมอเหรอ อืม playing in front of fans, hearing our name here in USA. อยากมีโอกาสได้ไปนั่งตรงนั้นบ้าง จริง อยาก อยาก ไปนั่ง อยาก เชียร์ อยากสัมผัสบรรยากาศข้างในนั้นบ้าง Just want to make sure that in Valorant we can achieve มันอาจ these จะ trophies and มันอาจจะเหนื่อยนะ แต่แบบ Europe, มัน Asia, น่าจะคุ้มค่า China, เหมือน anyone. เวลาเราแบบได้ไปคอนเสิร์ตอะไรสักอย่าง น่าจะอารมณ์เดียวกัน PRX. That was a clean 202. มันน่าจะอารมณ์เดียวกับการแบบไปดูฟุตบอลข้างสนาม Before on Thatcher. เอ๊ะข้างๆนี่เขาแพ้ไปยังไงหรือชนะ เขาแพ้ We two of them in Eh? Tokyo, แพ้ but เฟนิ they're ติก not the ปะ same team as Tokyo. ข้างๆอยู่อะไรอ่ะ EDG เหรอ ใช่ 일단 지난번보다 저희는 훨씬 세졌다고 นิน 생각합니다. มาถามตอน 전 세계적으로 어, 우리가 힘들어서 제일 잘하는 팀은 아닐 수 แพ้ 있지만 อีจีป่ะ 열심히 하는 팀이다라고. น่าจะแพ้อีจีมา เพราะว่าเนี่ยอีจีแข่ง 지금부터 이제 เพราะว่าเขาแข่งกับ EG ไง PRX, we're sending you back เอ to อ lowers like we แพ้ did in มา Tokyo. เอ้าเราดูอยู่นะ แต่เราลืม งง 만약에 ดู 우리가 지면 ดูเหมือนกัน 크리스토프 แต่ก็ลืม 나와서 ไม่ EDG แข่งกับบิลลี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ไม่ก่อนหน้านั้นบิลีไม่ Playing Paper X, บิ I ลี feel like I กับ played with อี my กีแข่ง friends, กัน ไม่ใช่ family. ค้างอยู่อะไรนะ อยู่ Paper X, EDG I always EDG laughing กับ on matches, บิ always ลี take แข่ง fun กัน and เมื่อ just วาน แล้วค้างๆชนะไง มันไม่ใช่โอ้อะไรเดี๋ยวสมองเสมอ แล้วค้างๆแล้วเฟเนติกชนะค้างๆชนะไอ้สองคนเนี้ยต้องไปเจอกันป่ะเพราะมันเป็นสายล่างสองคน ใช่เนี่ยสู้กันเนี่ยทีม DRX กับทีม EG ไปสู้กันเพื่อไปเจอทีมของค้างๆปะจำได้แต่ค้างๆไงจำชื่อทีมไม่ได้เอาจริงๆตอนเนี้ย Mesmo tendo estado no mesmo EDG campeonato que eles, ชื่อ muitas vezes a gente não ชื่อ fez ทีม jogo. มันค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมันก็เลยอาจจะสับ It ส feels น great playing ED against ED us. ก่อน ค่อยจี EG คือทีมที่มีเดมอนวันวะ Eu acho que Aham. jogar contra o Santos Quem é? vai Sai, ser sai, muito sai. legal, ส่วน EDG คือทีมที่มี porque ส ele é โม um กี้ jogador กับ que tem muita mira mesmo assim. แต่ค้างๆเปิดตัวดีนะ ใช่เปิดตัวเดียวมากเปิดตัวดีมาก Show from Paper X and Wild. อุ้ย Sou grande amigo do Jing e queria muito แต่ jogar ลาว contra เนี่ยดิน vocês. จำใครไม่ได้เลยฮะ Realmente, ทั้ง espero que ที่ a gente เขา tenha uma เก่ง boa มาก partida. เลยนะเอาจริง เขา For this matchup, เขาเล่น PRX is เสม going to อ be the ภาค higher กันมาก seed, เลย so อ่ะ would you like มัน team บอก A? ไงดีอ่ะ ๆ มันไม่เด่น Team เกิน B, so ใคร Loud สัก would ค be น team นะ A. มันแบบ Those ไม่ are เด่น your first ban. ใช่ใช่เขาเล่นเสมอภาค Fracture, กัน you're มาก banned. เหมือนเฟนติก Haven เฟนติก and ลิงก็ Mac จำใครไม่ได้ Lotus. แต่เขาเก่งนะ แต่แค่แชมป์ที่แล้วเขา Attack แชมป์ and ไอ match แช number มป์ 2. โตเกียวอ่ะใช่ปะ อืม ไอแชมป์ถ้วย Side ถ้วย on ใหญ่ split.
เขาน่าจะ Okay, next set of bands น่า starting จะ with อะไร loud. สักอย่าง Ascent, ไม่รู้เหมือนกัน find ทุกคน and เพราะตอนนั้นพายไม่ได้ตามลาวนะเอาแต่เป็นเพื่อนเล็ก Okay, your มันเลย band ไม่ได้ ascent รู้ and เรื่อง pearl. คุณพายญี่ปุ่นมัน And โซน ascent, เรา so มัน map ไม่ number ใช่โซ 3 น with ลาวนะ pearl, loud, side on pearl. นี่ก็ Defense. ญี่ Okay, ปุ่น let's run ไง back through this. พูดเลย First set of bands, we have ญี่ loud with fracture, มัน PRX ไม่มี with ลาวไม่ใช่เหรอ Map ญี่ number ปุ่น 1 is อะ Lotus, ถ้าอะไรที่ PRX จำ on ไม่ผิด attack. อะ Map number 2 ไม่ is มี slow หรอ with loud ไม่ on มี attack. มัน Next ไม่ set of bands ลาว are ไม่ใช่ find อยู่ and ภาค ascent. เราเว้ย Map number 3 decider is pearl with loud on เรา defense. ไม่ได้ไปแข่งหรอ Good. All right. Good luck ถ้วย to you ที่ both. แล้วนะ ญี่ปุ่นไม่มีนะ โตเกียวอ่ะนะ อืม แชมป์ที่แล้วไม่มีลาวหรอฉันน่าจะจำผิดอะ หาใหม่ครับเพื่อความชัวร์ ไปต้องมาเถียงกันเรื่องนี้ด้วยดิอะแกดูก็จะเบลอตายอยู่แล้วลินเลยไอ้มาสเตอร์โตเกียวอ่ะใช่ปะมีซีทีมิถุนายนอ่ะใช่ไห อ๋ ม อลาวมีแข่งแต่ลาวตกรอบไปตั้งนานเลย เออ ก็ถึงบอกไง ร้านเขานะ อุ้ย This is ไม่ what พี่กิม is ซะน่า starting รัก the เลย upper เดี๋ยวเถอะ finals loud on their pursuit of defending เดี๋ยวผมไปเอา their น้ำก่อน title and Paper X, the ones that have นี่ไง never เขาเดิน won เปิดตัวแล้ว a ปะ global นี่ไง trophy, and the exciting thing about this is that they're both on form. Sean, this is going to be great. อเล็กหน้าเด็กมากเลย already นึก into. ว่า I เป็น mean, this is such a หนึ่งใน good เซเว่น matchup, หนึ่ง and ใน Loud ซิกแมน coming right in and picking Lotus, a map they can slow down เป็นผู้เล่นคนที่ 7 and really put it to ของทีม PRX. เวเปอร์เล็ก You know, PRX has been known to run double duelist on this when something was playing, but we haven't seen them play Lotus in a really long in time. a เป็นกำลังใจให้ really, นะ really คะ long time. ไม่ They ว่าจะ could bust ทีม out ไห a น crazy comp right now. And I do think because of that, because we know what Loud can do on Lotus, and because we haven't seen it from Paper X in a really long time, I really think that Loud have to win this first ทำ match. ไมเป็นได Because โน as เสา you ร์ go down the list, Paper as you go Leg towards Split and then Pearl, เป้าหมาย it ของ doesn't get Paper any Leg better, dog. Like อ๋อ Paper เล็ก X, you เล็ก know what kind of commodity they are on those อ๋อ maps. T-Rex Yeah, I ที think เล็ก Paper อะนะ X Look taking at that. Split though, that's Okay. another map where the teams might actually have similar comps. I know Loud has a lot of experience playing against the double duelist on Split in VCT Americas. Here เอ๊ะ at ป้าจะได้ Champions, เห็นพี่ they กา opted เดิน to เหมือน run น้ a องอิง breach. เล Didn't ย really work ฉัน out มอ for ง them ผิด against ไป DRX. ใช่ But then, ถูก like you แล้ว said, พี่ Pearl, ก้า this นั่ is น a แหละ map แต่พี่ก้า historically เขา both ไม่ the ได้ teams ล have ง been ด้วย very ไง successful on. But after Harbor อยากเห็น Fight, พี่กาแบบนั่งที่นั่ง I ตัว don't สำ think รอง I've ข้างหลัง seen that จริง same style out of Loud anymore. And we เขา haven't แข่ง seen ไม่ Loud ทั สะ น กิดน้องจริง in a long time too, and it's That's interesting really because we No, saw I'm glimpses of it thinking earlier in the something tournament back. when they did go back. อยู่หลังน้องกินอะนะ Oh my goodness! It ใช่ makes อยู่หลัง sense. น้อง They've จริง gone แล้ว back to ตบ what's มือ good. ทำดีมาก Paper X, they look น้อง เก่ง undefeated. มากน้องอะไรอย่างเงี้ย They look น้อง crazy อะไรอ good ย่าง on เงี้ย Pearl right now. น่าจะมัน And มาก bringing it back to Lotus for the first map, of course, you guys both อันนั้น mentioned โก we งแล้ว haven't นะ seen it from Paper X. อ๋ออันนั้นโกงเหรอ And of course, something did not attend that โกงแล้วนะ tournament. They were running the Gecko, of course, with CGRS in the roster as well. So now with something back into this, what are you guys expecting? Is เลี้ยงน้องหมา Jet, สองตัวเลย anything like Yeah, that coming back out? I think so. Based on how Pi- they kept Pika the น่ะเหรอ same comp on Ascent Yeah. with the ไม่ใช่ Harbor ไม่ and ใช่ the Arena, ฝั่ง I think ลาว I'm expecting เออ here คน the ที่ใช้ Jet Raise pick พี่ก้า coming ก็เลี้ยง out น้ of องหมานะ Paper X. And น้องหมามี กา หาง เลี้ยง I don't เพื่อน know if กับ Loud has เว much กัส experience เลย playing ใช่ double มี duelist หา on ง Lotus. ด้วย Like this is it's rare in Americas พอกี้มีหาง to have a double duelist on Lotus. Yeah, ก็ I ปก think ติ too, นะ to เขาขี้ even ไม่หา piggyback off of that a ไม่ little ป bit ก more, ติ the เขา fact ตัด that หาง something just continues to get more confident. I think มี back หาง on that segment that หา we ง saw เพราะว่า before going into the ตัดหาง walkout, เพราะว่า he's น้อง going จะ to โดน show เหยียบหาง Aspas ก็เลย why ตัด his jet is ใช่ different. And Paper X are just like the มาทุก perfect คน combination of really good vibes, but also just a little hint of like, yeah, but I'm going to destroy you at the same time. I mean, let's not forget though. เดี๋ยวรอนับเวลาถอยหลัง coming นะ into this เดี๋ยวรู้เลย series, ว่าใครช้า Lotus, after beating Fnatic, Sean, who did not lose on Lotus for the longest time, and of course, it wasn't just a beating; it was a domination, a 13-6. They destroyed them. I mean, there was no gecko, but that was a thrashing. I've never seen a team put it to them like that. And Ni- yes, here we go. The Smoke double duelist song coming เหรอ out of Paper X. Yeah, as you can see from the Prime Gaming Smoke agent song select.แล้ว What do you make of this? Yeah, I think it's no surprise from what we're expecting out of Paper X. My questions go towards how do Loud slow this down? Like, what do they have in their comp, Sean, that they can use to kind of stifle some of that aggression? Well, I think you know the Viper Killjoy will operate Susu na. towards the C side. You know there'll be Killjoy util on B as well. But Loud does such a good job of controlling long A, controlling Rubble with the raise, the fade, the Omen TPs. Right. They control that area really well. But again,
The double duelist with an Astra Omen combination for controllers. This is เดี๋ยวใคร very, ทำตัว very rare, and they're starting on attack where they can set the pace. Yeah, and it's a Forsaken ใครมาแกล้งมาสิ in a long time. Only played it once ไม่ before. ใช่โปรตุเกส โปรตุเกสไมฟีกันละ ถล่ม มัน ชื่ จะ อ เมานะ แล้ว คนนี้ Left to do is send it over to your ใกล้โจมาก casters. เลย Everyone, give it up. โอ้ต้องไปดูคังๆแล้วก็ลายน่าจะจุ่มแล้ว เอ้ยมันมีคนหนึ่งอ่ะที่เล่นแบบกุมคอคือใครอ่ะไม่รู้อ่ะ คัง ไม่ใช่มีอีกคนนึงอ่ะ ใครอะ ทีมไหนไม่รู้อ่ะ จำได้คังๆได้ ทีมที่แข่งกับเปเปอร์ช่วงแรกๆใครวะ เอ็นดูคังๆเพราะอะไรรู้ปะโดนพี่ก้าสกัดดาวลุ่งอะ ทีมบิลลี่อ่ะทีมบิลลี่อ่ะวิวที่กุมแบบคอโกงลงมาอยู่อะ อ๋อ But Loud have taken down Fnatic. Which team do you give the edge to here? I think it's very สี่ tough to call. สามสอง Lotus, หนึ่ง really interesting แปลว่า confrontation. เท่ากัน But Loud here เยี่ยม with a very Cara, recent bien. excellent performance going into quarantine and Aspas. Young. Dangerous. Instantly traded. Bringing them down there. Ball was offloaded. Door starting to rotate, but a smoke in ไป their รวด face. เร็ว ใครตายไปก่อน เรื่อง เพื่ อะ อ ไร น อะ Exchange. น้องยินตายไปก่อน เรื่องอะไร One Forsaken's caught his timing. Les has no idea to jump spot as well. He's not going to be ready for it. เนี่ย Forsaken pouncing. Oh my god And he gets เอ้า aggressive whether เนี่ย he's playing the Cypher or the จำทำ Astra ไม in this กระโด composition. ดเช็คก็ไม่เห็นหรอก And punishes less. That เก็ jump บมุ spot, มดี tons of แต่ pros จ do ริง it. ๆมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วอะ But it's not a great one. Something has fallen though on the Jet lurk, so it's a 3v3 still. Many opportunities. But there goes the IGL, the team captain. Kawazin left to try it. อุ้ย เอ๊ะ We brought down 2 years. It's 1v2. Damage done to Dap Mind me, no. Freak. 2-1 Forsaken's อย่าพลาดนะ reposition อย่า is พลาดนะ excellent. เฮ้ยไม่มีเสียงด้วยอ่ะ Really be ready for Hey, this man, one. me- Smoke dropping Oi. away. It's the right click and the เมื่อ adjustment. กี้เขาลงมาโดยไม่มีเสียง Here เลย for อ่ะ PRX. เฮ้ยทำไงอ่ะ Expectations a little bit all over the place, you know, in terms of wondering where กระโดดมันต้องมีเสียงดิ might be going, but already kind of averting it. Loud was so good เขา with ไม่ the ได้ย่อ pistol ด้วยปะ rounds in their ไม่ได้ previous ย่อ series. ไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อ Things กี้ that, set them ahead of that team. เกมจบไว Absolutely. จริง They were winning pistols, winning bonuses, getting up to spots where they had หรือเราหู momentum. ฟังไม่ดีไป Ult advantages heading into the gun rounds too. And it was still a very tough series. PRX are starting off well like this already. อเล็ก good ยิ้ม signs. แล้ว เดี๋ยวก็ ส ทุบ บาย โต๊ะ แล้วที Way นี้ the Forsaken เดี๋ยวก็ทุบ have โต๊ะ with his Astra,ยิ้ม he's แล้ว going to เดี๋ยว be ก็ able to ทุบ put โต๊ะ down smokes and creep up alongside the door and punish อารม less ณ์ if แปร he's ปรวนเนาะ intentional. A very common jiggle peek in the meta right now, but it doesn't do you too much. อเล็กไม่ใช่ไม่น่ารักนะอเล็กน่ารักนะทุกคนแต่แบบ Other side โม though. เมนต์ตอนเขาขนมันน่ารักดี Big stack though from Loud. They're looking to try and fight over this one despite with the pistols themselves. I like the cancel call. I like An it. inserted jig. อ้าเจ็บ Donated That's to not them, big. but not before receiving two. Space ตอนแรกนึกว่าน้องจิน game จะ now ตายแล้ว towards นะ B. Plan will start to come online. Less attempting to punish there, but will fall. โอ้โหสมุกเยอะเล่นยากนะฝักตรงข้าม He's อะ pretty far out of the action with เล็ก this นี่ก็ donated judge. Doesn't look like there's going to be too much he's able to do. I'm sure PRX would like it back though. Forsaken taking a duel against Aspas with only pistols in อุ้ย hand. นาย And Forsaken My gets God. the better end of it. One of the things that impressed me the most actually, watching that Loud Fnatic series, Brent, was how ลูก good ซอง the form สืบ looked ทอด from แล้วนะ Loud. It was missing during Tokyo, โอ้ my missing actually god during their opening ลูก match ซอง against ของน้อง PRX. จินไป But ต the ก Loud อยู่ใน players มือ were เขา on แล้ว fire during the game where they took รู้ down สึกทอด our back-to-back winners of trophies. He's getting cheeky with it. Yeah, a bit of a tap. I mean, no one's near. He's just hoping that they run in to check it, throw some weapons away, but PRX were สอง far รอบ away ภาย from ใน it. But my point about Loud's กี่นา form, ทีอะ PRX are a bit different to Fnatic. The In quality Pabla. of players of our top 6 teams, undeniable In Pab- across in the Pab. board, all stacked rosters. But Just PRX not. are also super happy to take fights against you. โดดไม่หยุด Fnatic เลย said in their press conference they ended up playing a little Don't scared be- against Loud, and Loud Something wanted ปะเนี่ย to take กล้อง the อ fight ย่าง to เงี้ย Fnatic, wanted to น่า take those น่าจะ duels. ซัมติง Could you think of a มือ team อะไร more อะมือ happy เจ็ด to จริง take their ones than ใช่ PRX? มือเจ็ดซัมติงแน่นอน If this game เห็น ends กระโดด up ย่องยกเอี้ยส diverting ติน off the แน่น strategy อนอะ tree, we could see บอก some เลย phenomenal individual เป็น clashes. ลิงลม Here's a real form check. Early fight by something, but has to Wait, bash no, no, away. Disengaging away, conceding section of A. And already Jing building up deep into his
showstopper. ของดี Walks away. กับเลสอะจัดกับเลสอะ Get those online, but Loud have control of Rubble, so it'll be tough. They're leaving something posted, but Loud, look at this. It's a double face. Oh What a my really God. nice discipline. เออ Excellent ไม่ reclear ตายนี่ through ไม่รู้ towards จะ B. ยังไงแล้วนะเมื่อ And กี้ like you said, very good discipline from Aspas and Cowan. โดนยิงทั้งบนทั้งล่าง อืม And I think Tui's has a great idea that this area is being recontested, and especially with the Prowler แถม information. เสียอันนั้นไปแล้วด้วยไง เสีย Gonna know now. เสียฟิกอะ Smoke's being propped up and dropped down. No Blazer leading through into the connector just in case. And I like that this has pulled less over. Less goes to cover B. Leaves C a little more open, and Loud have got a great defensive stack here. Plenty of players 4 ต่อ waiting. Aspas no Say need to E. try and deny this plan one. Still Jing in through the back using the Ash to util as well just to set himself onto the close angle. Plant going down. Jing was hunting for something. Slight kill there. An opportunity granted, presented. Mind Freak getting low, not enough for the kill. Close to the corner still. Damage definitely being done, but a player advantage all on the side of Loud here. As long as they play this one together, they should be able to sail through. No problems. And Forsaken's used his Astro utility, now trying to take a duel over towards stairs. It looked a little labored, but he got Sadak. Yep. เฝ้าลาไปหมด Goes เลย down to the corner. อุ้ย Cleaning โอ้ up a few of these. อุ้ย Alive, but just cannot reset the my movement. god bro เฮ้ยแต่ว่าตัดปืนเยอะตัดปืนเยอะอยู่ Still excellent damage, Ben, on the bonus round. Yes, it's not conversion from ตัดกล่อง PRX, เขาด้วยเนี่ย but taking สวย 3 players down, knocking armor from bothแล้ว Les ฝั่ง and นู้น Tui's เขาเงิน and เหลือกัน planting แบบ the spike กระจิบกระ ค จุ นละปิดคนละปอย without winning the round. นี่แต่เขาซื้อได้นะเนี่ย Is going to pick up the attack side แต่ operator. 2 คนซื้อไม่ได้นะ Round 4. ซื้อให้ได้ One of แต่ว่า these kind of games, is it? อาจจะไม่ครบทุกคน Big investment. อ๋อฝั่งนี้เขาเห็น So they ก่อน don't want to slow down at any of these. อุ้ย A lot of information เชียดาย back ถ้าตัดอีก so คนนี่ far. คือเพอร์เฟกมากเลย Know that Les has been jump spotting when he's been playing towards A. เขาคอร์สกันอยู่2 คนนะ There are so many ตัดได้ ultimates ก็ close to coming up. น่า So Loud are going to น่า fight จะ with คัดอยู่ their raise fade combination over towards Mound. It looks like there's a paranoia setup potential here too from Tui's. Power to clear. เอื้อ Broken. No reveal. น้องกิงก็ไม่ See ยิง teams ด้วยนะ running this เพราะเขารู้ 4-player ว่ามี over ลูก towards สอง the C and B orb setup fairly often when the attackers are close to getting that ult online because they Ala, can fight over the you B know, orb ala. and the C orb at the same time. But Forsaken's taken space on A. And that way, you know, Jing is going to be able to move back over, get his showstopper. You have something posted up on stairs. PRX have almost immediately found the gap here within the first 30 seconds of the round. Pixel angle by Sadak. It's all about reaction times. Here's the orb. Oh, they're close now. Door opened up wide as well. Where do the stars get laid down? นึกว่าจะโด Dropped นยิ down. งซะแหละ No smoke. Something still holding this นี่ angle เสียงก forward, อง but เชียร์ it's ทะลุเข้ามาเลย being น่า contained จะดั by งพอ Loud. ตัว Look, not really stepping over the skirmish lines for now. And Aspas chose not to push out of B and get his ult online. He has nade. เกือบโดน Quite catch though. Potentially would have been a kill there, but And there was no smoke over towards heaven either, and Device just allowed to bunny hop around the corner. it's in the combo. Still, Mind Freak. Falling towards the back of the site now, dodging that horn, but it is being watched for. No, Win not that. quite. Sadak needed to win that fight. Mind Freak ทาม now. มิ่งไม้ฟิกอย่างดี Towards เล the ยเมื่อ back, กี้ Fox in the ดี pen. โคตร It's a เออ 3v5, okay. good enough. ไม่ได้ชม Down เลย there towards the back side of things. Aspas. Divide. โอ้ my god my god ใจเย็นหน่อยใจเย็นหน่อยใจเย็นสักนิด An exchange. The outclosing with the showstoppers. จริง Yeah, only one kill on one side of Oh things. my Something. god bro เจอกันดีจังเลยฉันไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ในการแข่งในการเล่นของฉันเลย เข้ามาเป็นทีมเลยมึงนายเรามาแค่คู่นะ Hopping around without getting เขา punished. ใส่กันไปคนละหมัด2 หมัดอะ Being able to pick up อ the ดีต two เมื่อกี้ ไม่ อะ in this position. ไม่พีก It นี่ is ดีตรง brutal นี้ that มากเลย Sadak อะ was watching that while still losing the duel. อดีตสู้กัน And เมื่ then อ the กี้อะ showstopper v โอ้รู้ showstopper. แล้ว Jin comes out on top with a lovely dodge over the top. To ไม่เอา hammer ฉากน้องจินมา PRX น้อง now จินกับ full control of what's going on. Their economy booming, Loud's hurt. After a good bonus from PRX. อุ๊ยระเบิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย Deep. ไม่ก็ลินทำอย่างนี้ได้ไหม Bail him โอ้ out. โห Pushing him. Yes, the weaponry is weak, but it's still going to do damage, and it's still เอา going แบบนี้ได้ไหม เอาแบบนี้ He's earned. The reaction is there from PRX. He's going to be trying to lead it Oh my straight through into C, God. close to the corner, inside the smoke. This is more than dangerous. Sadak. โอ้ my Absolute god menace. เห็นอะไรอ่ะ Takes out 2 of them. Takes Oh. out the third. What are PRX doing? Trying to sneak into the smoke. Now it's all just left up to Forsaken, who does hit a flick. ว้า Too much damage
much taken. เลือดแค่12 Still เอา fairly ไป healthy. 3 เลย 1v3 จะ is not เชื่อ impossible, but Aspas is coming around behind with the op. Yeah. That one. Forsaken เฮ้ย wins เฮ้ the ยเฮ้ย strike. ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ There's one major threat taken down, and Sadak's only on 12 HP. อีกคนโล This ซะ is ด้วย still doable for Forsaken. สไปก็ยังอยู่ Plenty of time to work with on top of this. Committing the cosmic divide now, throwing something new into the mix. Definitely obfuscating it. เอาซีนี้ And อาจ love จะ this smoke as well. จะอีกันได้ A lot of players started using this just แต่ on ค the นนี้ corner. เขาเรียก อย่า ร้ ประ อน มาทอย่าประ Sadak's มาท vision is obscured, not just by the ultimate. Tuck to the corner though, there's a weapon Ah! turned. 25 seconds left. มีบลู Would ล่า have to hit the เก่ง headshot. เก่ง Wall needing. Here it is. Comes down to this ปล่อยกันเป็น fight. ลูกหัวเลย About to be taken. Sadak's tucked Oh to the my god corner. ทำมิ่ง Start time. Planning not in the usual spot. Can't be spammed. Sadak's just ไม่ walking โดน forward. ไม่โดน On 12 HP. Drops down. อะไรอะ Fakes it. โอ้ยโอ้ยโอ้ย With the โอ้ยโอ้ย pistol. อยู่ใกล้กันมากเลยอะ He could have dropped down, but หนึ่ง still holding his ground. Sadak, when he กลัว first กลัว teammate, โดนสโมก playing ฝั่ง to เขา him ก่อน too is that กลัว when he's this low, brought down to a crawl. กลัวโดน อุ๊ย Spotted. กลัวโดนโอเมนอะเอาจริงๆไม่จะ Excellent reposition. Can hear it surely with the footsteps. Still needs to land it. Here's the tap as well. Door fake. Oh. And 2 years. Brings home the bacon. Mi It's a round contuc win mai. without. สติกเกอร์แล้วทำไมต้องเป็นแกตลอดเลย Towards the end. ตัวขาดฟัน And that'sตัว a ขัด gift, ฟัน honestly. คนกำลังจะเกิดไม่ให้เกิด VX scenario. Sir, Out of one, the King Mastercard Girl, 50 don't by worry, PRX just making you. this play. What are they doing walking into โอ้ the โห spawn แล้วต้อง there? เป็นทามมิ่งนี้ด้วยนะ Instead of clearing แต่ out the ฝั่ง site, นู้น they've ได้ already มาก lost เลย a อ่ะ player เขา over ชื่อ the อะไรอ่ะ bubble, แซ and น they ทัก have a nice reaction into see why on earth โอ้ would you ย take another risk เสียดายอะ when you're down ใน a ไทย player พี่ that kind of ชนบัตร spot ไม่เป็นไร against ไม่ the เป็นไร eagle round. Yeah, what should have been a sizable lead and advantage just cemented. คุณเมื่อไหร่จะเป็นเด็ก Right back in เป็น there. แมวที่นิสัย What ดี is this buy from PaperX? I mean, they have got odds and ends all over the place. It's weird. Nice for something, but Jing has been forcing for the judge most of the time. They อยาก are เห็น really ลิน running ไม่ this ก็โอ round กาส now ยิง towards ออฟ C. แต่ซัมติง Seekers อยากเห็น โอ้ย ออฟและเดด over the top of the drive. Oh my Jing God. clear most of it. Shorty dealing with Timmy. แต่ฉันรู้ว่าตัวฉันเองทำไม่ได้ Ridiculous by Wee. something. What are you doing? โดน No คิดอ่ะ initiator utility used there, just trying to make the play. ทหารอีกแล้ว And economy felt like he had to do something. And the lockdown has just scared them all off. At least forced out. But เฮ้ย Forsaken เดี๋ยว now เดี๋ยว on his ทา duel มิ่ง out. เริ่ม Aspas แย่ is ละ watching for it. The rotation and pivot into C. A tap at the door. เริ่มแปลก Gonna hide it once more, but if you're gonna be running all the way to A, I mean, Aspas is already there holding this ground. And the 3 players from PaperX have got a bulldog, a judge, and a rifle with no armor. It's up to Aspas again. It's gonna be here, and surely he wins Oh my out. God. Beautiful with the reset. Satchel's over the top in his face. เออ Jing! ไอเดีย Oh, giving him a taste of it. กระโดดมา โดดมันเป็นลิงเลย Right at you on the big stage. ใครเจออย่างนี้ก็ Let's call it. I think Why? that's called เดี๋ยวน้อง victory จิน for sure. ระวัง They are still holding for this one here. They can surely see the 9 bullets left out to the side. 2 years. Shuts it. เขาย่อหลบ Right กระ down. สุน 1v4 for Divide. An ไป impossibility. ข้ามหัว อุ๊ย Right over his head, though. โอ้โหข้ามหัวไปหมดเลย Still less. โอ้ my แต่อันนี้เข้าหัว That is a messy round from PaperX, and 2 in a เกิด row อย่า off เชื่ them อ too. เริ่ม And here we see the เขา tactical เริ่ม timeout จับ call. เวลาการ I think that เนี่ย makes อา perfect เล็ก sense. ได้แล้ว อาเล็กหัวร้อนแล้ว Might be อะไรเนี่ย slamming his desk Come out coming แล้วอ่ะ into this one. วัน I'm แพ้ sure the ติดต่อกัน communication will กี่ be ตาละ calm, 3 ตาปะ จะสามตาติด but with extraordinary ใช่ปะ ครับ สี่ เอาแบบ force to เร็ keep ว his สี่ emotions ตา under ติด wraps. That's สี่ 2 หรือ rounds in สา a ม row there where PaperX have made some very questionable decisions to allow Loud back into this at 3 apiece. ใช่ สามตา 3 They're ตา still moving quickly around the map. You know, they're still making decisions. They're still finding a couple of openings. But they're certainly อเด็กอาจจะทุบโต๊ะแหละ getting over แต่เราไม่เห็ aggressive น in some of these spots as well and taking ไม่คน a few too many risks. Yeah. I ไม่ still ใหญ่ think เคร่ง back เครียด to ข that นาด phase นั้น of เย You อะ have something with this ใจมัน attack เสียนะ operator ใจมันเสีย disrespecting the A control, ends up going down with his op, and then they go into C something and try and walk into ยิ้ม a หน่อย smoke. It's just bizarre gameplay. Maybe getting โดน caught up in ทุ the บโต๊ะ moment. อยู่ไง โอ้ลูกรัก But too much W gaming. ลูกรักเหลือเกิน something เลย It is okay to ดู sometimes let go. เข้าไป โดน That's what they won't tell you. It's not in the rulebook, not for PaperX though. What a position this has put Loud in. They haven't really had to ก do ร as ณี many ทำเอานี่ ultimates. There ฝั่ง was a lockdown invested in the ฝั่ง prior ตรง to ข้ามก็ shove ได้ทำเอา PaperX แล้ว away คือ from ก็ได้ C. คุยกันด้วยเหมือนกันใช่ But ไหม now you ใช่ see ใช่ Aspas set up อ้าว with ถ้า the second ฝั่ง showstopper ฝั่ง way ตรง ahead ข้าม of ไม่ได้ Jing. ทำเอาแล้วเขาจะเล่นไงอะเวลา Sadak กูไม่รู้ with ไง ultimates are excellent too. PaperX might be on the weak เรา side เนี่ here. ย You know, you're talking of those ultimates. Aspas is right here, ready and waiting.
โอ้บุกเอหมดเลยแล้วเอเขาก็มี3 คนนั่นแหละ มีแต่ตัวแสบๆทั้งนั้น จริง อุ้ยสโมกฝั่งนู้นอย่างช่วยหรอไม่ ใช่สมองฝั่งนู้นอะโอ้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 นั่นดาวไว้สวย แต่เราไม่มีสโมก ไม่เราสมอง2เราสมอง2อ๋อใช่เราสโมก2โอ้อันนี้ โอ ไม่ เค มีละ ไม่มีสโมก ไม่น่าท้าเลย โทษแต่เข้าไซส์กันมาแล้ว แต่ลูกซองต้องเล่นในไซส์คนนั้นนะต้องดูหลังให้น้องจินนะโอ้เขาเชียร์หลังหมดแล้วรู้แล้วว่า เช็คแบบสุดจัดแล้วอย่างนี้จริงโอ้ยแฟดเฮ้ยหัวผู้สวยเล่นเวลาอีกนิดเล่นเวลาอีกนิดทันอีกแล้ว0.03 วิไอแซนทันอีกแล้วอ่ะแซนทันมาตัดอนาคตอีกแล้วเอ็มว่าใจ ดาวไว้ฉันเกือบจะเกิดอยู่แล้วโดนกลุ่มทำเหนื่อยนะอีกนิดเดียวอ่ะโอ้แบบนิดเดียวเลยอ่ะฝั่งเขาก็ลุ้นนะจ๊ะฝั่งเราก็ลุ้นว่าไม่ทันโอ้ยใส่กันอีกแล้วจ้าโอ้ยไม่ฟีตายไปแล้วตายไปเพราะอะไรอ่ะรับกรรมอีกแล้วเหรอโดนใครยิงอ่ะกีดมันออกมาไม่รู้เลยเมื่อกี้อุ้ยมุมเดิมเลยไอ้2 คนนี้โอ้ my god See the idea from PRX, but now the spike's just been dropped straight through into the choke point. Divide. Too much for him to overcome. This setup over towards B is immaculate. But if PRX start to believe that this is happening, think about it. At the start of the round, you're getting raised phase utility over towards A. โดนแน่เลย And then เขาเห็น you're ก่อ seeing น them on ใช่ B. เมื่อกี้ Barely รู้ 10 เลย seconds ว่า later. โดน So the แน่ more that PRX start getting a read here, they might be able to disrespect and re-clear through A. แต่ดาวไว้เมื่อกี้นิดเดียวเอง Just assuming that Aspas and Quarantine have both rotated to B. น้องเป้าถูกแล้วนะ Lotus is gonna be แต่ about เขาก็เร็วเหมือนกัน how you fight over rubble and how you open up the rounds basically. แบ่ง How กั you นยิงคนละ manipulate ตัว the นะ defender จ๊ะ rotation. อีกคนโดนแฟดแต่ยิงโดนหัว About that one. 4 apiece though. เชื่อ PRX are still managing to claw their way through. And the thrifty. อเล็กบอกว่าอะไรเนี่ย Might be able to do it again, but ตั้ง so ใจ far เล่นดิ Valor wondering why this is their map pick. ตั้งใจอยู่ฮะ Sounds like down here with a showstopper. my god Nasty Oh, tingnan. businessman shuts down the ultimate. There was so much danger มัน with ไม่ that. ได้ But มาก you เลย can นะ see เมื่อ is กี้ there. แต่เขาแบบหนู Okay. อ่ะ Kill found, rifle gained. A bit of an upgrade. Mind Freak, one more TP to escape. หัวแล้วด้วยนะ More shots going มันโดน his หั way. It ว has allowed to a bit of a scramble. Look at the positioning of the Có players mỗi on the minimap luôn all hùi. over the place. Yeah, the paranoia is split apart. เป้า Aspas ทหาร and เป็นไง Quarantine เอาไปใช้บ้าง trying to play a buddy system so far. ทำไม่ได้ มองไม่ Forsaken ทัน continues to prod over towards C, but it กล้อง hasn't ตัด been เร็ว anything มากเลย other อะ than less. น้องจีนไปโดนยิงหัว Certainly กล้อง feels like ตัด it could โค be ตร a เร็ว B เลย here เมื่อ with กี้ a bit of pressure towards C and the door opening. ไม่เห็นมุม But ฝั่ง I've ตรง read ข้าม this เลย perfectly. 3 players ready to defend A, and that's where this กระ is ดึบ hit. กระดึบ Positioning of Could you- Quarantine could here is you- fantastic. If he chooses to commit the knife for. โอ้ยโอ้ยในไซส์ There's โอ้ย a horn, a pit. อันตีสวนเหรอ There, but Sadak โอ้ยอย่านะ twice against it. โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรอ่ะ เห็นอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ my god To shreds. No more โอ้ pass แต่ to เรื่อง choke หา point. ตัดปืนสักตัว ตัด Huge ultimates used in this round. โอ้เขาส่ง ข้อที่2 ค ส่ น งคนอีกแล้ว Forsaken with
5 โผล่ไปโดนยิงแน่ 15 seconds. I don't win this. โอ้โห ดูดิดูมันยิงดิ ดูมันยิงดิ The recall smoke as well. The รัวกระสุนไม่พอ โอ้ เลย my god เป็นลินแต่ลินเดินไปลินตายแล้วนะคะ Sadak already has ร้อง the ไห้ team are already positioned there, ready to collect. Be that with a high-low setup towards B, or a Nightfall pushing them into less over here towards the break. ยืนซ้อนกันด้วย It's all been กลุ่มหน้าเลย loud, barring, you know, the loss in the pistol and อะไรวะ อะไร the thrifty. ขอรูปหน้าไปที Straight นึง back into it again. I mean, just look at the positioning. The barriers drop down. สงสัยทุบโต๊ะจึงไม่พอรูปหน้าเลยก็แล้วกัน วอโต๊ะเอาพังเดี๋ยวได้เสียตังค์โอ้เยอะๆโอ้ย Really just blinded open as well, dodging all the util. Everything's being thrown at it. It's an absolute skirmish. A blowout occurring. ดุจีใจเย็นแล้วเอ้ยไม่ ฝั่งนู้น ฮิ หนี วหม ตาย ด Pause in the play, at least for the round. ไม่ for หิว now. ตาย ฮิวหมดฮิวตายไปแล้วอ่ะ Aware Loud have been going back เลื่อนหลุน towards B and น้อง look for จิ the น road and see if there's any หนูก็ adaptation. มาสู้ชีวิตเถอะค่ะ They're getting the read just a little. You can see by the way that Jing's taking this space. He expects them to Almost be lined up, there. almost lined up. 1 HP เกือบ still ไล่อัพแล้ว surviving. เมื่อกี้เสียดาย It is still that 2v2, Cosmic Divide. Giving them a chance into โอ้ it. เลื่อนเหลือ1ยังกล้าออกไปสู้อ่ะเหลือจะเชื่อเลย อันตีให้เขาด้วยนะเนี่ย อัน Starting to ตี get a ของ jog on now, starting to get a move on. คิวจอยอ่ะ Lockdown. แย่ละ Looking to So break this. that- Jing does have a nade, but he can't really rebound it from this particular angle. He's going to try for it. He's going to try for it. เฮ้ยโดน Got ปะ the corner. อุ้ย So damn close. โดนโดนโดน One obstacle removed. But Lauda still in this one. TP มาแล้ว close. It's messy, but Jing. วันเฮดพี That's the ace. Nasty stuff. โอ้แต่ก็ เลือดหนึ่งเท่านั้น ที่โค้งเรา เลือด1 is miracle PRX being able to get these rounds. เราเลือด1มาตั้งแต่ต้นเกม A pistol against Loud who looked เลือด immaculate หนึ่ง at ตั้ง them แต่ against คนที่สอง Fnatic. อะ A thrifty that came out of nowhere with 3 milliseconds. เนี่ย of ช็อต difference. เนี้ยได้ไลน์อัพบ้างเลยแต่ก็ไม่ได้ And then an ace ใช่ from Jing. แต่ไม่เป็นไรเราเอาเองเรา Perfection in terms of reading the defensive rotations, though. I really เก่ง feel มากค่ะ like they read into อ่ะ the อเล็ก back off. อเล็กโล่งใจอ้าอเล็กโล่ง I'm sure ใจ Alex's emotions were โอ้โอ้ flipped towards the end there. They're allowingใช่ Loud ไหม to โอ take กาส over control at the start here, and PRX are pushing ผม more towards C. อยู่ They วะ haven't actually put any pressure on less throughout this map so far. เหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งได้เอ็ดด้วยเหรอว้าว Here it is. อย่าทำแบบนี้ได้จัง So น้อง now หุ่น pivot straight into C โอ้ย left. โอ้ยเจ็บขาไปหมดแล้ว โอ้ยโดนไก่จิกตายน้องคิดโดนไก่จิก Kicking ตาย in with the turret. โอ้ยของหนูยังจะมาอันติไล่อีก That's a huge amount of damage. But Both they of help them me double die. duelists. And Forsaken hasn't been able to take any space น้อง on the กิน lurk. ตายไปเพราะโดนไก่จิก Wisconsin's prowlers and the spam from Tui's was pushing him back. ไก่ยังแรงเลยครับน้อง Where do you take it from here if you are PRX? I mean, this pit is in your face. Do you choose to just contact through? It's a thorn in your side. You don't really have map ไม่ชอบ control anywhere ไม่ else. ชอบเลยอ่ะเล่นอัน 50 ติกับ seconds ไว left in เป a อ round ร์ that อ่ะ can quickly dwindle. It seems แล้ว like ถ้า the พยาเนี่ย problem is for Forsaken เปเปอร์เรดไม่มีปืนรอบหน้าแล้วนะ knows that the players have been jump โอ้ย peeking โอ้ย that, โอ้ย and Tui's finds it this time. He's Don't got it in chana front, he นะ hasn't actually called anyone around. ไม่ช Kalen's นะ still ไม่มี spotting ปืน from แล้ว the เนาะ That's Mind Freak on the lurk. A ping into the corner. This is being watched. เฮ้ยไกลว่ะ Spotted, not well enough. สวย He's taken out. TP to disengage, and this is really just going to tether a couple of those players from สวย Loud มากไวฟิก towards C, not knowing which way เลิ this ก is ลักแล้ว going. คนอยู่ A เลิก also ลักแล้ว finding it difficult to โอ้โหแต่บีมี2 really คน pick and choose the position here. They want to go straight into B with only 15 seconds left. The players are in position. น่าจะเข้าบีวันนี้ I suppose with two satchels, he could see แต่เขายาก His จัง potential is there still. 10 seconds. Plan not denied is being covered and closed on. เทรดกันให้ดีอยู่ ใคร Evened. โอ้ But ย it's เยอะ all ไปหมด out. Reigning supreme. Holding that heaven angle. โอ้ย Tucked up close to the corner. เขาเห็นหัวนิดเดียวก็ How does this one play out? Divide, reposition, Ah! spotted, it's pre-fight, Oi! it's all cleaned up! And Oi! dropping down, Kawazine, เออ making sure แล้ว to ปืน seal it รอ up. บหน้าไม่มีแล้วจ้า The return of Kalen's to the มี big แต่ stage ดา has ไว been อ่ะ a ที่มีปืน delight. อ่ะตอนเนี้ย One of the players that had the most impact in that solo initiator meta that we saw My when God. Loud were playing up at their best, but had a real fall off in form throughout, I mean, the slump essentially for Loud. But I've been mightily impressed with what I've แต่ seen ซั from ม him in ติง the last ตอน couple นี้ of ไม่ค่อย matches as เก่งเลย champions. นะเรนรู้สึกกล้องไม่ I ค่อย was a จับ little เลยอะ concerned in this round when Aspas didn't use those 2 blast packs, but whoa, yeah. อเล็กแบบศูนย์มาเด้อ I think as well, more so than just honing in on the emotions เขาอาจจะ of ปล่อยให้ play เล่น here ช้าลง specifically,
the level of tension. ทีมนี้เล่นช้าลงเป็นด้วยเหรอ Speaking of, I mean, I want to see Jing right now to show stuff. ดูจากการบุกนะ A bit further back with the positioning. Here it is. They don't want to slow it down at all. You can read it and leap if you are a PRX fan. Jing falling there. Where's the pivot going? เจอสัตว์ป่าโดนหมุน The door กิน now. Forsaken taking all the space up towards B. He's got the spike alone here. Let's not seek to try วางอย่างเร็ว and get an easy kill. Doesn't peek it. Doesn't overextend. Just waiting it out. เนี่ย Player advantage. เล่นช้า เล่นช้าสุดแล้ว เล่นช้าเล่นช้าไปถึงรอรีเทคนี่ A pull play? Yep, deep flash into the corner. Forsaken What? still close here. Stinger! Help him out here. Where's the Utah? โอ้ยยิงไม่โดน It's labored, it's messy, and the bullets are running out. Nightfall, they're still close. Something! Over the round, the knives expended out, but it is a 1v2, and he just cannot land the shots. ดูดอันตีไว้อย่างดีเลยอ่ะ Explosive from both sides. Loud trying their best to bottle เอาไหม the เอาไหม madness that is ยังมีอยู่ PRX. ยังมีอยู่ And they still broke ตี through มาอย่างดี 5 เลยอ่ะ times. But Loud's defense แต่ was รู้สึกว่า excellent ซัม there in ติง that อ่ะ half. เล่นไม่ขึ้น Trying their best วั to นเนี้ย funnel them into the วันนี้อ่ะ strongest วันนี้ spots. ไม่ปังวันนี้ไม่ปัง Martin and Aspas being the big วันนี้ไม่โดด playmakers เด่ in น my mind. รู้สึก Everywhere ว่า on the map that ไม่ they ผิ were ไม่ required ค่อย and ผิว still quite มัน a โดนดึง competitive ขา half. We ใคร saw ไปดึง aces ขา and ต่าง 50s โซ่ and ดิ pistol rounds going the way of PRX to make this เพ one จไง competitive. โดนเพจดึงขา Did absolutely. Well, we go from something a little bit earlier. Let's listen. นาวัยโดนอะไรอ่ะแซนทักดึงขาไม่พักเลยจ้า I mean, actually, on the stand, they play very good. They shoot us back. But after this, after ท่า first สีสวย half, มากเลย we chill a bit. After this pause, like 2 minutes pause, when we change เฮ้ย sides. ตาเลยเมื่อกี้สวยปะ Yeah, we start shoot ข้างใน back ดำ also ใช่ and ปะ win game. ขอบ And ฟ้า I นะ think most of the teams just Something. scared Yeah. to play with Rinna because they something think they just cannot take some space with this play. Actually, it's classic No, no. W gaming because Siapa? I mean Ui. I can play in Rinna. Team also can play with หรือว่า Rinna, เพราะ so แสง like why not? สีดำเลยเยอะ ปกติน่าจะเป็นสีฟ้าเลย เรื่องจริง ช็อ อะ ตนี้ดูกี่ทีก็ I แบบ mean, since we don't Hey, have the Lin Zhao IGL, Chao, I they think don't you get play in Lin- our game, Lin- and Lin. also I think Cloud will do the same thing. So they just play in บินมา Cloud เลย game, อ่ะ we will play PRX game. Let's see who will win. When you win on one tournament on international stage, it feels great. I have a lot of motivation to play on international stage. I think overall just experience, you know, how to play on stage, how to play on international stage and in another country. You'll play in PRX game like W gaming, and yeah, we'll see who will win. คิ้วกว้างจ้ะ Explosive. ตัดภาพมาตอนนี้ ยิ้มหน่อย Something maybe getting ยิ้มหน่อ himself ย at times as well. He's not positive on the scoreboard. Sitting ยังไม่ at the bottom แพ้ for his team. เรายังมีโอกาสชนะอยู่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย And I think people forget because he's so highly anticipated in his first tournament at an international level that he is still very much a rookie kind of player. He got pulled straight out เฮ้ยแต่ of ไมฟีกันแบบ farming tier 2 to go พูดเยอะขึ้น into นะ a team that's expected to compete for trophies. ตอนทีมโดน เขาพูด ส แต่ นาม กับเพื่อนเขา For a บอก guy who self-admittedly struggles ไม่ with ต้อง the เกี่ยวกับทีมเขาบอก ปกติเขาก็ไม่ค่อยพูด We're นะกับทีม expecting ตัว to เอ see ง him นะ warm up throughout the series at the เขา moment. เล่นแบบ พูดก็ ส ตาย มา ละ ธิเยอะอะ Most of the time. หรือกล้องมันไม่ค่อยจับ Have looked impressive. เจ้ากล้องไม่ค่อยจับ Look like they're setting up for a B trap play, potentially อาจ off จะ the เพราะไม่ค่อย orb. รีแอคกล้องเลยไม่ค่อยจับ But action may end up coming into something sooner than he anticipates. The dash is activated so early. As soon as he hears the smoke, Yeah, incredibly หน่อย early. ก็แตกสาม but this is just being held by Loud. It's going to be wasted. ถ้าเขาถูกมานี่ I mean, it's one thing to use it off a haunt or something โอ้ย like that. โดน เขาหน้าน้องจริง And we missed it because Kalenzin's on เมื่อ cooldown. กี้แบบโอ้แสบตาเลยหลาย เมื่อกี้เห็นอะไรแฟกก็ไม่รู้หัวขาวเฉยเลย Poking and prodding for the pistol round here. งง They're นะ trying to go for the trap play, springing it, and Oi. Samak's coming around the back, seeing if he can find a weakness in the other side of things. ทำไมจะเป็นทาง Bit of a ทำมิ่งหันหลัง stalemate ต for ลอ the ด first เลย 30 อ่ะ seconds until Jing decides to contest. That's another first death for him. His 6th so far of the map. 4 Just Jing trying to punish the fact that the Trailblazers ยัง being เชื่อ broken. ใน But Loud, I think they only shot that with one player. They baited ของ like there was something onlyอยู่ one player there. โอ้ย โอ้ There's all 5 of them waiting to receive. So Jing แต่เขาก็ out in เจ็บ the แล้วนะ open. It's a horn though needs to be dealt with. Something ของ chance อะไร to กัน shine. โอ้ยนัก To เวท respect the util though, gets sent flying straight through into the back เขา of the เล่น side here. เขาเล่น 30 พร้อม seconds กัน left. อะ Give ส or กิล take นั้น now. อะ
Reinforcements have definitely เฮ้ย arrived. นาย Here's the damage yet to be done. Smoke อีก in their ไป face สัก is หัว brutal. โอเคไม่ใช่หัวนี้สิ Ships in the night. ทำไม Jumping right clicks all day long. Enough surely to get the job done. Lined up, Forsaken. เหี้ยอะไร อะไร Some ครับ danger into it, but not enough for the pistol round. เหี้ยอะไร when โดดข้าม Loud หัวไปอะ consistent in the last series with it. ฝั่งตรงข้ามก็งงนะ เราอะไรแบบ Just แบ see the บ back เนี่ย and forth, the plan A, plan เดิน B, plan เดิน C กลับ from หันมา both ม of อง these teams as they try to create different trap plays around the map. One at B and then one over towards C. Loud making sure that they didn't fall into either of those. Found the first pick on Jing, who went มุม over นี้มองไม่ aggressive. เห็นนะ เห็นได้ไงอ่ะยังไม่เห็นเลย First ได้ go ยิน round, เสียงเขาก็เลยยิงอัดไปแล้ว barring เขาไม่ miraculous คิดว่า stuff เป็น from เพื่อนเหรอ Paper X. ไม่ กระโดด One of the replays, Gedor yes,ข้าม the หัว barracks กัน are เลย already down. There's a lot of players ready to meet them over towards A. Loud with the weaponry though, just back ฝั่ง off. กัน They แต่เน้น don't บุ want ก to นะ take คะ these fights. Got to spam that. Dash backing, something still alive. They really want to fight over this. Oi. Yes, they should with the weaponry. They should be Oh, favored, but you never something know. going It can just in turn on a dime. Damage has been done with these pistols. เดาไว้ One of that as well, hunting for the chance, Pinong anจ๋า opportunity, but it's only Forsaken as the last one left, and เอาละ will mean เดี๋ยว Loud เหลือเมียมกุดบายคน really เดียวแล้ว solid lead in this series now. โอสเคนน่ะเหรอ ทำได้ We've seen quite a เนี่ย few เนี่ย rounds where ตรงเนี้ย Forsaken มัน have ไม่ been ได้ the ยิน last เสียง alive. ตรงลุง Just อ่ะ throwing out เขามีอะไร Astrid อั to พ the rest of his ลง team อ่ะ and stuck in an unwinnable spot. Loud cleanup by once again catching the aggression from Paper X. They don't take the fight at the very beginning of the round when Paper X are throwing all of their utility. They wait until that util has disappeared and use their own to re-clear the space. And I think that's a very good idea coming ตอน in. นั้น ได้ ตอนนี้ต้องตัดเขาได้แล้วนะ เรามีปืนแล้วนะ Which parts of the maps they're fighting over. They love throwing utility. They love going ฝั่ง and นู้นบางคน brawling. เขายังใช้เชอร์ลิฟอยู่เลย And so either trying to react in the opposite direction or trying to catch it seems like a very sensible plan. แต่รู้ถูกไม่ได้นะเชอรี่ว่าหัวนัดเดียวก็ Hasn't ตาย even แล้ว cooked up for the bonus. Loud. Oh, hello. สวัสดีคุณโยนะคะสวัสดี Team ครับ receiving the brunt of all that utility, and it does grant the space over towards Paper โค X. ดันมาแล้ว Both on C and อย่า A. นะฉันขอร้องล่ะ This is 4 คนเลย interesting นะ because Loud are looking to try and get clear through Mound. And how do Forsaken and Jing respond to this? ไม่ดีเลยจ้า One Prowler broken and they back up, respecting the space. ไม่มีใครแอบตรง Here's the second wave of utility, just being used to clear forward. So the game plan here is to try and get these orbs for Aspas. ซอก And this is actually because Loud are making so much noise and throwing so much อ๋อ utility. เขายิงเช็คบ่อยก็เลยไม่อย่างนั้น It สินะ looked like something แอบไปก็น่าจะตาย poke out a little towards rubble. But it's difficult. ถึง Where do หน่อย you อาจ go? จะอยู่ได้นะ Just straight into แต่แบบ spawn? ต้องวิ่งสวน You ออก have to มา kind of wait until Loud come into the C push before you can over rotate like that. โอ้5 คนแล้วอ่ะ5 คนแล้วอ่ะอยู่โกง Will be happening sometime soon. Less มรสุมชี ใคร วิต นั่งสมาธิอยู่ตรงนั้นน่ะ spot from อ๋อ State, โอ้ย Forsaken ตาย very ตาย good. ตายตาย โอ้ย ตา ไม่ ย มีที่ยืนไม่มีที่ยืน Excellent. On top of Mound. ตรงนั้นมันเป็นไลน์อัพเขาอ่ะ He's left to do the No most late here. He's heat. able to return the fire, but can he get another kill? Oh, Oh my spacing and God. positioning is so damn good by โอ้ Loud. โอ้ย Making โอ้ it ย mark โอ้ known. โหเต็มไปหมด And noted at Oh. Loud. ไม่รู้จะยิง All ใคร around ก่อน to the site. It's all theirs. 2 years. It's gonna lock down the flank my with the God. ADS Oh, pulled it's down. one Bad lane time up for a there. reload. Something. A chance. เลือด He's เขาลง bonus 2 on แล้ว Rinna 2 แล้ว Rin. Definitely winnable. 2 Pushing back and away. Something. Wins it out. Absolutely magnificent. หายใจ ดีสั แล้ ก ว ที We were waiting for him to have his impact. Struggled a little bit in the My first half, but my God, God. that's magnificent. จะร้องไห้ It's unbelievable. The last player left alive in a 1v4. เฮ้ยส่วนหนึ่งเพราะเพื่อนตัดเลือดเยอะแล้วนะเอาจริง ใช่ใช่เป็นวันE4ที่เพื่อนอะตัดเลือดไป And then เย the อะ last แล้ว two players have scraps of แต่ health. ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกคนจะยิงโดนแบบ Plays that as well. ๆ เมื่อกี้กระสุนเฉียดหัวเป็นนิดเดียวเองนะเมื่อกี้เส้นกระสุนนะ It ที่ feels ริน like เห็ he น has an infinite amount of them. ถ้าโดนนี่คือแบบ โอ้ยถอนหายใจ The round itself, Oh, Loud yeah. always double facing มัน on their way into รี the แอคน่า site. รักอะ But รี they แอ just คมัน couldn't ไม่น่า manage โกรธ to อะ stop something. Loud My ran out of util God. though. Send out their own paranoia. This is the time that they want to try and fight over it. What's the adjustment? ช็อตหน้าจดจำพอยังโอ๊ยโอ๊ยร้อนเท้าโอ๊ยจะไวร้อนเท้า Away. เขาใช้ของไล่ที่กันดีมากเลยอะ PRX being the victors Yeah. for now. Despite there being no kills. ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเป They've เปอร์ set เล็ up กหรือว่า Mindfreak ฝั่ง in ลา that ว 4 นะ position. แต่เรา จ อะ ริงๆ ข ก็ อง เป็นทุก เยอะ ทีม ดี นั่นแหละ Now for the re-clear. Prowler is through and over. โอ้ย Smoke in เขา their รู้อยู่ข้างบน face. นะ
Look how heavy PRX fight over just keeping Mindfreak in this position. Almost all of the utility for both teams has been used just to keep this war of attrition in a complete stalemate. Mindfreak can something keep this space. Yep. Jing and กงซ้าย pushed up towards C. There's really 3 คนเลยเหรอ to do it. กี่คนอ่ะ Just 2 คน clearance, making sure they trade each other. Smoke propped up. This is so With a judge. cheeky. อย่ายิงสุ่มโดนน้องจินนะ They don't ยุ want ง anything นะ to do with it, but you're going to be walking right back into the A stack once more because that space you just gave it up เหมือนละ early มุม on. นั้นคือเขาเช็คตลอด ใช่ It is. There we go. Space to อุ๊ย get the อุ๊ย triple. Forsaken. Here we go. Fast with the rotation here. Something. Definite chance for him to do something. นิดเดียว But loses the duel. Didn't happen in the prior round at all. And Les finds another. Big shooting from the Loud players. Oh my god Putting down those threats as they appeared. Oh, and here comes another He's one. not messing around. I mean, there's no time left here. He's got him off the plant. He's buying a bit of time. Here's a showstopper. วันนี้คือมากวนเพื่อไม่ให้วางเหรอ Kill collected. Follow up โอ้อย่าวาง 4K, 4 piece. อยู่ในท้ายไม่เป็นไรเอาไว้ เหมือนเขาบอกว่าเก็บฟรีใช่ไหม something ฉันก็เก็บได้เลย It's late in the round. They already used a bunch of it to try and dislodge Mindfreak earlier. And then coming around here, they just all swing together when Mindfreak doesn't have a smoke up. Right? That's the big difference maker, is that Mindfreak was smoking that choke point repeatedly. And now all of Loud can just swing it together and support each other. The Loud coordination, the spacing, ของ the เขา team เยอะ play จริ has งนะ improved เอาจริง drastically ปะ in these last couple of ของ matches เขา compared to ใช้ what โร we were ลีใช้โร witnessing. ลีตลอดเลย And something is looking to try and take things back into his own hands. เล่นเร็ว Powered by ซะ the ด้วย 1v4. Yeah, there's going to be a turret in his face. Oh, Doesn't no, catch no, it. no. You hear it jumping around. ไอ้บ้า He's like a border collie nipping at the heels of Loud, just chasing them into A. He has to respect it, though. Overstay is welcome too much here. The side's going to be ใจ given up. เย็นๆนะใจเย็นๆนะ Plan for Loud. PRX surrounding them, not giving up มัน heavy ไม่โด control. น There's a nade. Cleared them out, definitely. So, look Oh at my that damage is God. being done, and it is crispy from Aspas. โอ้ย The โอ้ย lowest ground to survive, though. อ้าวเจ็บไปหมดแล้ว Gets a lot of these shots. Cut down to 5 HP. Still going forwards though. Yeah, wants to try and take the fight towards them. Respect it to a degree here. PRX, though, right back at him. โดน Blade ขาด storm สวย something. You are nasty with it. An inside tree, door rotated. 2 years, winning the duel out. Tap onto the defuse to buy. Oh my god. No, someone's there. Door has to be rotated. Seeker still in his face. It's happening. The defuse is broken. Oh my No God. time. Potentially there. Mindfreak. He's got it. Another's been earned. yes Holy. มุมปิดประตูพอดีเลยอ่ะหรือจะเชื่อ How are they pulling ได้ these ไง rounds เว้ย out? The double duelist ultimates ดี did ที่กู so ได้ครึ่ง much หนึ่ง there. พอดีด้วย Aspas walked inside the smoke with only 5 HP. เนี่ยฉากนี้สวยฉากนี้สวย And the updraft play is immaculate. อันนี้ก็ดี โอ้ย One of the hidden ใจจะวาย jewels, honestly, of PRX's run entirely, and bottom of the scoreboard right now too, but Davai hit a beautiful headshot during the midst of all of that to be able to make things winnable. แบบนี้แบบสู้กับเฟนติกแล้วชนะไงเขาก็ Getting put ค่อน into ข้าง spots มั่น where ใจ they should นะ be จ able ริงๆ to อะเรา create enormous advantages and win out these anti-eco rounds, and PRX's individual form says no. This time, definitely seeking to gain all that space. There was no waiting it out for the util from the beginning of ไม่ the เห็น rim. เปเปอร์เล็กเล่นคอมนี้เท่าไหร่อ่ะ Broken though. คอมไหนอะ Don't worry. สโมองสอง คอ อะ มที่เล่นอยู่เนี่ย With the ไม่ได้ rotations, หมายถึง they're สโมอง trying สอง to หมาย take ถึง that ว่า space up. ตัวคอม Huge ที่เล่น holes อยู่ here ตร by งเนี้ย Mindfreak. So difficult, but yeah. ที่เอามา down. เล่นในเมืองโพลอะไรนะด่านโพล It's uncontestable unless Jing was literally anchoring on site and the rest of Loud are there ด่าน ready โปร to ด่าน pounce. อะไรอะ This is a free A. เพอร์หรือเปล่า The เพอร์ PRX retakes have been fairly เอ้ย decent. โลตัสสินี่เล่นโลตัสอยู่นี่เว้ย They caught a เพล player อะไร going เว้ย aggressive and had a showstopper. เมาไหล Those tools not available. Yeah, working into the pit instead. แต่ Cosmic เต้น Divide ดุมๆดอดๆแล้วคุณไม่ cuts ค่อ it ย up ถูก through into tree. Les has a โอ้ great เขา spot. อยู่สโมองหมดเลยแล้วนะ He's got to try and do the most here in this real spot here. Everyone on Loud is just shoved in a ถ้า corner. เขายิงสูบมาโดนนี่คือแบบ He contains this fight out. Forsaken Wait, wins sorry. it still. All towards tree. Cosmic Divide is going to be falling. The pit is really not being brought down. How does this get forward? How does this get taken? PRX are scrambling. The positioning here, losing time on the clock, is working so hard against him. He comes down. โอ้ยยิงสุ่ม Spread into the pit. And he ไอ้ falls. เชี่ยเอา โคตรเร็วเลยดูไม่ทัน You can Dude, see that based on theยิง positioning though. ยิง The ไปก่อน confidence โดนแน่ was excellent from Forsaken. Yeah. มา It โดน just ไล่ seems ที่ a มันอยู่ master ทีม on หมดเลย every H เหมือน he plays. เหมือนเขารู้แล้วอะว่าอยู่ตรงนั้นหมด Cower
cowering in the corner of their น่าจะ pit. เป็นเพ That's ราะ why I ทิ was ศทางเปิด highlighting อัน the ติ importance of Les's positioning. เป็นไป He ได้ looked like he was in a spot to be able to make that round. เพราะว่า Because เมื่อ if กี้ชิง everybody's ใน playing ไซส์ tree นี่ control, จี yes, you แล้ว have a อะ bit ไอ there, ชิง but ใน it ไซส์ can หน้า just จี flip มัน just ไม่ like มี that. Like ใช่ we saw, I ใช่ mean, something was just running and gunning Yeah. inside it. Everybody was. That was their key to breaking that. But when ชิ you're งใน all ไซส์แล้ว collected ไม่ in มี such ศั a ตรูอะไร small area, I mean, The โอ้ย spray กอ is ง going เบ to อร์ work. เลย yeah, it is. I Come also in. feel like you take a look at that replay, and Les is sprinting towards Forsaken and giving him the ทำดี cue ต้อง that ตบมือ he's ให้ไป about ลิน to peak. ย่า I think he genuinely believed everybody ใช่ไหม on โอ the กะ Paper X was behind that cosmic อ๋อ divide and wouldn't ใช่ be able ใช่ to ใช่ hear. ตบมือยัง What a perfect Top, position top, for Forsaken top. to be playing it. Hey. On the opposite side of it so that he could get sound cues to read into คุณ something โอกา like บอกว่า that. ผมกำลังแบบเคิมๆจะดับเลย Now the shoe is very อ่ะ heavily ใกล้ on the แล้ว other foot. Loud are going to have some kind of thrifty round. นอนก็ได้นะสู He's in a bad ไม่ต้อง spot ทน for, นะ as far as I can remember, one of the first ลาว times ทำเอาเหรอ in this map. Yeah. Though the Yeah, score yeah. is close, it has definitely been a story of Loud being in control and Paper X finding the magic to be able to fight back. And now perhaps the tide may have turned. อยากมีโอกาสได้ไปนั่งตรงนั้น Feel it on the wind. I mean, the map แต่ฉันคงจะฟังอะไรไม่ค่อย has รู้ been เรื่องเท่าไหร่ living up to the expectations. ไม่เห็นเป็นไรเลยนะแค่ไปรับบรรยากาศก็ดีแล้วว่าสำหรับลินนะ We thought it would be ลาวก็โด explosive. ดเป็น My ลิงลม God, it has been so far. โอ้ยไม่เท่าไม้ฟิกนะหันอย่างเร็วเลย Yeah, 'cause มอง they เร็ว start จัด and end so quickly. Exactly. As soon as the barriers something drop. หนึ่ง Here's that beat something trap play นะ again. โอ้ยเริ่มมือ Something watching with the op as well for that C contact and control here. This could be a battle on multiple fronts. Loud were very good at บี dealing เตรียม with มา this on แล้ว the จ้า pistol round. They basically only have pistols again. 2 hero rifles for less than 2Es. ออฟแล้วอะ Want to know though, all that space แต่ to เขา play เหมื was อน given จะ up ไม่ for เข้า free, so Paper X เข้านี่เลยอะ see Forsaken. Puts up the smoke here. Does he seek the spam? No, the ultra's being picked up. Give, and this is so damn dangerous. Don't want to give away a rifle. The shots are definitely going to เฮ้ย be อย่า going สโม wide หม now. ดตอนนี้ Sphinx นะแก doesn't have any help at all. Yes, I mean, there's a paranoia and a smoke in his face, still tucked to the corner. Definitely some danger here. Jing! There's no way. So much damage! What is occurring? ไหวโอ้ I can't see a bloody thing. What a decision. But just like this. แล้วเลือดน้องจีนหายไปไหนอะเมื่อกี้เห็นเหลือน้อยแล้วนะค่อยฆ่าเขาได้งง Pick up a few more. นี่ไงไอ้อะไรอะเลสเหรอ Yeah, there's one just planted there. Mongไม่ทัน Aspas has got it now, just like this, man. I mean, Đưa it tôi was lạnh weaker thì guns ไม่ coming ทัน in, but Loud ไม่ทันเหมือนกันเร็ว The มาก flash มุม spread, กล้อง it เร็ว didn't มาก catch anything. ไม่ใช่เลสนี่ Divine นะ doesn't ใคร think อะ there's แอส anyone ปาสเหรอ towards A anymore. And the ultimate from 2Es, I'm not exactly sure what. I ไอ้ mean, สอง I คนนี้ think ก็หัน that's หน้า just เข้า a หา check, กัน right? they're ไม่ clearing มีใคร out. เจ So อ the กัน next might be able to get a bit of a walk through. means he only has to worry about heaven. Divine has another flash, but he looks like he's going to peek it with his face. It's น่า not จะ going เข้า to บี see. กันนะ So it's only Mind Freak. Salves on to be here. Plans Chúng ta coming cầm through. nè. Mind Freak. Flash. Repeat is being dodged. So loud. So good with the covering fire. The coverage is there. 2 years. He's a monster right now. And a Mastercard Thrifty. Do not count either of these teams out. ก็ How many have we seen already in this one โอ้ map? โหซ้ำศพสะดุ้ง Both ห้า teams capable of ต้อง making จัด stuff แล้วไหม with nothing. ยังไม่ถึงแบนอะเหรอ Wrong just beginning. กดรายงานระหว่างแข่ง Forsaken Maybe goes it's for a for- peek there because he knows that he's given up a lot of A rubble control and he gets stuck completely. Has to กดรายงานระหว่างแข่ง Jing decides to go for the aggressive version of bailing people out. กลับมากุ้มหัวอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งถอนหายใจไปกลับมา He's กุ้ม out หัว there อี in ก the แล้ว coaching booth. Yeah. Entire map Mấy so nơi- far here. อเล็กน่าจะกุมหัวเพราะมันไม่ได้เป็นตามเพจนะ Pull in an aid. Sets up Paper X over towards Rubble. A lot of faith in some มัน things. จริง as ยัง to มีออฟอยู่เหรอ the ออฟเหรอ ตังค์เขาเยอะแล้วนะ เยอะจริงไม่เถียง Paludo avoided, gives him the cue. Nanoswarm actually misses there. There was a chance for something. Could have ripped somebody's head clean off. Something spotted the Raze and the Fade player there. Aspas เป้า and หมาย Currency เยอะเกิน both นะ seen เลือก over ยิงไม่ถู towards ก C. อืม The off shot Oi, fired. Loud want oi, nothing oi. to do with this. Gonna start to back away. And this has actually pulled Follow Mind me Freak off further my away than he way. has done before. Yeah, over towards well, A. no, He's still going to be able to say- jump spot for info, but not really fight it as heavily. And that's a pretty big difference. Usually Paper X has been trying to maintain that control. เฮ้ยเขาใส่ซีเหรอ Loud now Oh, creeping okay, back man. into C, hoping perhaps that something with his If it operator come has like shifted from this spot, but he สักหน่อยปะล่ะ stays firm and hit the shot. Aspas down to 2 HP.กัด Dropped ตู all ด the way down as a warbang. No kill. Some
Unfortunate for him. Satchel across that as well as a bite. Hidden, nearsighted, and away. But PRX seeking it as well. They don't want to give up this space. They want to be jumping straight into them. To buy. It's an absolute menace. Another 4K. It's absurd. เราจบคนเดียวเลยแฟนเขาดังจริง ฉันก็กลับมาแล้ว Anybody at any point can step up and have a ส monstrous เปก round. เตอร์ Savai, arguably the best player for PRX during their regular split in the Pacific region, was hanging around at the bottom of the scoreboard for a while. นี่คนนี้เครียดแทน นิ่งเลยนิ่งเลย Squeeze is going to be put on นิ่งเลย Sadak อะไร has วะ got เนาะ a bucky in this round with his attack side ในที่ Viper. สุดดาวไว้ฉันก็กลับมาแล้ว Something has dodged it. Something has ลุก dodged ขึ้นเลยเมื่อ it. กี้ Don't smoke. Prime for the taking. A nasty shot. อย่างสวยเลยครับน้อง Connection onto Aspas, but now no time wasted, is it? Loud. Trying to take control of this one towards the back of the site. There it is. Paranoid. He the back of the way here inside the smoke. นัก Still เวทเต็มไปหมดเลยนะทีมเนี้ย What kind of timing is Masaya he na waiting for? He's gotปืน it out to the rest of his team with the tap onto the plant. Here comes the pressure from behind Onto the Forsaken flank. and Jing. Trying to take back control. He's still there. With the operator, corner to corner though. Eventually cleaned up and taken out. This is all over the place. It's a scramble. Five. To his side. ๆกูร้ายรีแอคเยอะโอ้โหไม่ได้แล้วกูร้าย Loud can't ก็ afford ชื่น to ชอบ be ดาว playing ไว้ at เป็น this การส่วน tempo. ตัวนี่นะ The faster the Peter, PRX get, the more 2-2 mistakes นะ Loud are making. จากนี้ This สวย one มา just ก an excellent play by something. It's reasonable that Loud would have some oversight there, but they weren't ดาวไว้ controlling อะเป็น towards เป็น spawn คนที่ because แบ the บ flank เสม was อ coming ต้น through เสม too อปลาย quickly. ในการ And Loud couldn't ความ control ไว้ both วางใจ avenues at ขอ the ง same เพื่อน time. They didn't have resourcesรู้สึ to ก stop เพราะว่า something going for another peak, แรก and อะ they also ยังไม่ couldn't มาเลย stop the flank from ไม่ happening. เห็นว่ะ Loud have just นี่ won นั่ง this เครียดอยู่ว่าเมื่อไหร่ดาวไว้จะมา Here we go. ปกติจะมา อุ๊ยรองเท้านะไม้ฟิกอุ๊ย โอ้ย อุ๊ยจะตายเอาเด้ออุ๊ย No kill claimed. Still PRX. Can't afford to overstay your welcome because Loud are here with a vengeance. The 3 rifles now and the Guardian, so Loud have made upgrades off the back of this. อย่านะอย่าโห Picking นะ from the carcasses อย่า of โหนะ PRX. Forsaken on a bit of an off angle. แล้วสองคนนี้เบียดกัน If they start โอ้โห walking into A, it's a fairly nice crossfire between him and Divide. อย่าโหนะ It's just been a monster in these last few rounds. ไม่ฉันใช้มือแล้วนะ Device out wide. Swing for so damn wide. But the Swing. knife out. 2 years. Why has he got his knife out? Not a clue. Reset of the movement. Kalazine stems the bleeding, stops the danger for but a chance and a moment here for something. Haunt though. Once more, cloudburst. They haven't heard it. Surely. Kamanzin's not looking. Jump spot. โดดบนกล่อง Shot เลยว่า fired, but now a rifle upgrade picked up 11 bullets left here. It's a 1v2 though. Surely you don't win this one. มีมุมไม่ Surely เช็ค the เยอะ setup มา is ก there. โอ้ Yes, it is loud. โอ้ my Start god the 10. And that's another half by kind of round. แต่ปืนเขาไม่ค่อยมีนะ Scraps. ไม่ค่อยมีตัง Mastercard ค์ don't get the shout out, but I mean they've already had their money's worth in this one. Every timeปืน one of the พาย teams กลาย has เป็นเด็ก low เลย eco, they're able to come แก out เป็ on นเด็ก top. เหรอ ใช่เหรอ And PRX, เด็ก I กว่า can บอก understand why they would want to fight super hard because the faster they're playing, the more pressure they're putting on. เด็กกว่า Now it feels like the more ที่เชียร์อยู่ mistakes คน they're เดียว actually forcing out of the Brazilian squad. And yet it's also leading to มา rounds เล็ก like ใจ this เย็น where it feels มาเล็ like ก they're just throwing their bodies away when they have economy advantages. This has gone from explosive to มัน scrappy ทำเอาได้ and กี่ครั้งนะ chaotic ถ้าจำไม่ very ผิด quickly towards the สอง end ครั้ง สอง as ค the รั้ง pressure สองครั้งต่อ seriously รอบ mounts. ใช่ไหม ใช่ต่อทีม There's a moment of respite, a breather here, ไม่ต่อรอบไม่ถึงแบบ but ว่าถ้า Louder สมม up ติว่า towards map point เนี่ยอันนี้คือรอบหนึ่ off ง the back of แล้วพอแบบสมมติมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งช low นะก็จะ eco เป็นรอบสองก็ rounds. จะได้อีกคนละสองรอบ Otherwise, PRX having great ideas on the defense side. Is เนี่ย it เพิ่ง possible พา they เห็น can ตรง string ปุ่ม two ข้าง together? ล่างไหม Absolutely. ที่ตรงชื่อของตรงโลโก้ของทีมอะ Called by Tiệm PRX. em. You're oneนั่ away นแหละ from the showstopper อ๋อ for หมด Jing. แล้วหมดแล้ว Knives online for something. อ๋อที่กระพริบอยู่คือกำลัง While ใช้งาน still อยู่ hunting เลย as well. Yeah, they still have Op and Odin out to ฉันเห็น play. เนี่ยเปเล็ก But พาเมาส์ PRX's ซ้ายล่าง economy ก่อน is เรียบ not ร้อย hurting here at all. We're going to see some proper gun rounds to end this. Or possibly just one. เราเชื่อมั่น A reminder too that PRX have not อีก dropped สอง a ตา map so far at อีกสอง Champions. ตา We thought they'd get tested a little bit in the group stage against EDG, เชื่ but อ they มั่น rolled through that เชื่อมั่น series. Only had one overtime, which 14 they ended up winning, of course. มาแน่ เอา Loud on ใช่ the verge of drawing blood for the first 14 time against this SEA squad. มาแน่นอน ใช่ไหมโอกาส There will
will be a fight to be ใช่ใช่ใช่ คุณร้ายจริงๆลินปล่อยคุณโอกาสจะไปนอนแล้วเนี่ย Very close. Prowler. Is there a paranoia going to be used to offload any of this one here? Yes, Mindfree uses it. Fire ฝั่งเราก็สวยเหมือนกัน action onto the two, but push them away. Be มา โอ้เยอะเยอะเยอะเห็น A สี lot of information. แฟด โอ้เข้าตาจ้ะ เอาทั้งคน Something. He's just sprinting towards them with the op, trying to gobble up this space that he ว้า thinks is not going to be taken. เล่นอยู่กับเกมแบบนี้จะต้อง Nasty way of getting เครียด value มาก out แน่เลย of this operator buy. We'll be clearing towards that area here. แต่รู้สึกเขาไม่ค่อยบุกกันนะเจอก็เลยคนเนี้ย disrespecting him with the ทั้งที่เป็นตั้งรับปกติเขาจะบุกกัน ก่อนหน้านี้บุกไปแล้วไงก่อนที่จะขึ้นราวสิป่ะแล้วพอบุกไปแล้วก็ Jing still has ไม่ names. เวิร์ก โดนสวนใช่ใช่ในคิดว่าน่าจะเป็นอุ๊ยเจ็บฝั่งนู้นเจ็บอยู่ But still, เจ็บตรงไหนเนี่ย เจ็บขา That's just about now. No real commitment onto it, but now straight อุ๊ย through. อีเจ็บ He's got a knife in hand, and it's short work. โอ้โหโดนไก่ Slicing and ว้า dicing. The disengage in a way doesn't overstay his มี welcome. หัว ตรง ว้ายิง Doro อย่า taking เพึ่ง over with อย่า us, เพึ่ง still gonna watch for his players back to the walk. How was he none the อย่าเพึ่ง wiser? It's up less, and he is weak. สำลัก Dropped น้ำลาย down 37 health. เอ็มบ้า Forsaken could soundly Leave stick me this alone, one do now. you Knowing his die? teammates have got his back. ไม่มีเจ็บ There it is. ทำไมอ่ะทำไมทำให้โคสเกตต้องทำให้ฉันรู้สึก taking it in turns to have huge ใจ rounds where they make outsized levels of impact. I've been so ใช่ไหมโอกาส impressed with the way that Loud have been double clearing through spots, but they didn't through this their เมื่อ own กี้โคสเกต vital ทำอะไร wall. เหรอ I'm not And that was a major punishment from something who was playing in an excellent spot, just perfection with the Blade Storm and the operator. Now Loud themselves Sai, end Oka, up Putu, getting sai, squeezed a sai, little. sai. We're heading into the last Sai, round of sai, regulation. เนี่ยโค้ชคนนี้นิ่ง Tui's has มาก a เลย Bucky. นิ่งมาก Sanak อะ with a stinger. A bulldog on less. ไปดูอะไร ไม่ถึง เด็ก พาย Odds and ends. โอ้ยโอ้โห But they're fighting heavy over rubble, and here's something once more. Something with the operator seeking lay claim at least one of the lives. No, avoiding all the damage their way. He picked up a judge. He's got a spare judge on the floor. ไม่โดนไม่โดน ไปโดน Spamming down this line though. No way. Something แล้ว close to the corner. Door rotating. This is an awkward angle for him. Has to drop the cloud burst. See less hot on his heels. Seeking to try and take ไม่ that มีใคร down. อยู่ He ใกล้ goes กับ to ซ the อม corner ติง still once อะ more. Satchel into the side. This is loud. Yeah, Side of don't Swore. think All the way through. Sanak. He's taken out a remove. Showstoppers there. ไม่สวย He's removed himself. ยิงโดนตัวเองด้วยเหรอ Through into the back. A chance to salvage, a chance to claim it all the way through. The 2 years left alone, but we are happening. ลูกซองสองกระบอกดูเลยจะเชื่อ ฉันต้องข้าวฉันจะบ้า ฉันจะทุบโต๊ะ ฉันเป็นฝันต้องข้าวฉันจะทุบโต๊ะ I've never seen a round like that before. We had a sniper judge by. อย่างมันเลยอ่ะเมื่อกี้ Sanak is walking forward. รอจัดมาได้ยังจะโดนชาวตี้ Jing comes in. จิ้มลนระเบิดตัวเองตายเหรอเมื่อกี้ And it's ended by a กี้จริงโลไง เออ แล้วยิงโดนพื้นน่ะ ระเบิดเลยกระเซ็นเข้าตัว This นะ is what something adds. ใช่ไหมโอกา Level of chaotic ใช่ excellence. ใช่ใช่ There's something ทันแล้ว injected เนาะทันแล้ว into เนาะ this on topทัน of the ทัน normal W gaming. Oh my. You get all of this as well. And this is what PRX were missing just a tad while still making an excellent run in Tokyo. We're headed into overtime. Rifles across ยิ้ม the ไม่หยุด board. เลยตอนนี้ Nobody making any unusual เย็ investments น here. นะเพปเปอร์ But Les taking a much more aggressive position than เพื่อ we เขา saw from ใจ him เย็น usually ได้ on เหร the อ left ประ side. พายทีมเนี้ย It was Aspas and Kawanzi ตอนเล่นตั้งรับก็ with a ใจ bit เย็น of อ a ยู่นะ buddy system. And You win most of body the time, feed. the defending team's fighting over rubble. This is going to feel different for PRX. And usually, สง when สัย this โดน spot ทุบ was โต๊ะไป open, ทีหนึ่ง they สอง took ที that ก็เลย space แบบ quickly with อ๋อ Forsaken อย่าง or นี้นี่เอง something. Now active for something. Plenty of shots. สวย Plenty of waiting here. Targets. หูเห็นนะ Definitely being โอ้ย acquired. But 2 years โอ้อันนี้ไม่เห็น down. Still has to back away here. Or will he have his team to help him out? Yes. เห็นหัวลงบนไม่เห็นคนข้างล่างโอ้ยถูก There's a pull in โอ้ย way. ไร Where's he pulled that one from? In through the smokes. อะไร โด อ่ะ นได้ยังไงเนี่ย Sinker and Loud. Another chance here to take the map away. เชื่อ Louder in control early. For them, I'm sure it feels like getting back into a winning position. Something that เหลือจะ they might be เชื่อ thinking เลย to นะ themselves they วิ่ง deserve.
โอ้โห You only deserve it if you earn it. What a play by Sadak. เฮ้ยเกินเปล่าเกินไปเปล่า The PRX have not been looking เฮ้ย at too much. เกินไปเปล่าสาวใจเย็นนะ We're heading into a loud timeout here for OT. ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะ นับศพใครก่อนดิ เอ้ยแต่ว่าเอาจริงๆว่าวาโลเนี่ยเล่นเห็นผู้ชายถือตุ๊กตาโคตรจะเยอะเลย อย่างน่ารัก วันนั้นก็เจอน้องลาวแล้วเราทำเอา We saw this all the time with PRX playing against EDG as well. A big team fight with 4-5 people on either side. แต่เป็นว่าเลยก็มีทำเอานะ And it just comes down to the rifling. ก็เหลือทำเอาอยู่เหมือนกัน utility, the small micro adjustments in terms of เราก็น่าจะทำเอาเพื่อให้มันจบตาเนี้ย Tiniest of adjustments. So 5 seconds. ถ้าไม่จบมัน โด จะ นดันแน่เลยอ่ะ ถ้าเราดันเราเป็นฝ่ายบุกใช่ And ปะ you'll see very quickly from the buy that เฮ้ย something แต่ as ออฟ an operator อยู่ Forsaken ถูกที่ as นะ an Odin. ซัมติงอยู่ถูกที่นะ Sadak as well actually. ซื้อ was ไซ on ส์ the เหรอ backside Odin. Looks like he's going to ซื้อ be ไซส์ swinging ถูก that. ที่ Kind of down the line to where something would be looking to op or anybody would be โอ้ looking to push หมุนไม่พัก forward. เลยดู They ดิ were fighting aggressively over ดี rubble. ไม่พักเลยคนนั้นอ่ะ This is interesting from PRX. They're going to fake rubble โอ้ cross. โอ้โอ้อะไร They're นะ going to make โอ้ it feel like โอ้ it's โอ้โอ้ เจ็บ something จ็บ Not going to get down though. There was a heal there, but a smoke in his face, still dash there. Active as well. Paranoia, or not the paranoia, but the โห prowler เยอะ itself. เกินไปไหม Now โอ้ย Loud heard the aggressive utility โอ้ and my the op. god So how does Sadak read into this? เขาน่าจะตกลงกันเรื่องเล่นออมเล่นโอดินนะ Moving around the map here, just trying to get the wallbangอย่าง angles เย onto อะ it, เล but ย the door breaks. Loud. Funneling their way through now. The B site. วางแล้ว Taking, but they don't have heavy เล่นเร็วจริงๆด้วยนะ Push them away, backs them away, buys enough time here. อย่างที่คุณพายว่าเลยบุกเร็ว Post plan is looking impeccable right now. Sees ดึงค่ะ with a util here. Sound cues taken away. เดี๋ยวค่ะ Sadak's going to be really that last line of defense as well when this gets recleared here. Drop shot missing wide. Sadak caught out เฮ้ย between. อย่าช้ามันช้าแล้วนะเนี่ยเริ่มช้าแล้วนะ Potentially onto this paper. What are you pulling? เรียบเลย It's absolutely ludicrous, but Loud seeking ดูเวลาบี once more to salvage it, to save it, containing it all the way. Swapping out the guns. มันจะไม่ทันแล้วมันจะไม่ทันแล้ว It's a shorty play. Forsaken. Dropping down less. Time was of the essence. ทำไมต้องทำหัวใจวายด้วย I have Lil. no clue how PRX were able to pull off that retake. It looked like Loud had จะ excellent ร้อง post ไห้ and Les is over towards B main. They have a player ready. Ui, đồ And đấy these nhỉ? Đồ đấy nhỉ? shots that are coming through are just มีอย่างนี้ bonkers. โดนได้ด้วยเหรอ How Divine reads that Meme. Sadak is there เล่น ready แบบ to นี้ support. นิน เอา ทำ ไม่ ไม่ ทำ โดน And how something exactly gets that opening fight onto ไม่เคย Tui. เล่นออฟ They นะ just crush the crossfire over there towards Rubble and Breakable ลิน Door น่ะเล่น to make things 13-13 and the แต่แบบนี้ overtime ไม่เคยโดนเลย rolls again. Another timeout being taken. Yeah, I mean, จะร้องไห้ over โดนลูก just from Nó the chín. plan setup, but Nó it is ripped chín. to pieces. It's broken apart. The timeout Something. ใส่โดนดุด forced. Nó thụt tộiอยู่. I'm sure they take it. น่าเครียดแบบนี้โดนดุแน่เลยอะ And even with the OT. ไปเอาน้ำแป๊บแล้วกัน Now ไม่ both กี่ of วิ these เดี๋ยว teams มานะ finding success on their defense โอ half. กาสอยู่เป็นเพื่อนลิลินก่อนนะ Various different ways. อยู่ไม่นาน First team to crack an อ่า attack ฮะ may ได้ end up ได้ taking ได้ this one. คุณโอกาสกำลังฟุ้งเกิมอยู่ละ My เบื่อ God, what a performance ใกล้ this has แล้ว been. ผมใกล้แล้ว What a sign of เรา incredible ไม่เป็น things ไร potentially to come on split. เดี๋ยว and สะดุ้ง pearls. We ตื่น look เพราะ a ลิ little นกรี further ดเอง ahead, but here and now, PRX have got to figure out what their game plan is going โอ้ to be. They've been stumped a little bit once they get into these sites because Lauda being able to find ways of เล่นโอดินแน่ flanking around the back. We saw Sadak Oh, pushingไม่ใช่ things slow Odin. towards stairs for a 2 game the previous round. Aspas is going to pick up the op. โอ้ยทำไมต้องมุมกล้องของซัมติงก็เดียวิน One นะเนี่ย satchel. I mean, Very unusual. I feel like PRX have not Yeah, gone towards don't B be, except with a single player the whole time. อย่าไป feeling like ตอน they've had a read that ตอนจับเวลา now's the อย่า time ไป that หา it's ซัมติงนะมัน occurs. Changing direction. Odin โอ้กระ spam. สุน And once more, no real utility used over here from the defenders. So เมื่อกี้ are เห็น PRX มุ going ม to try ซัม and take ติ this ง space แล้ว aggressively? มึน They หัว hide เลย from อะ the Prowler to begin with. This is going to make it very difficult for Kawanzine and the rest of Loud to get good information about what's happening behind this smoke. And they have to commit so many เรา resources เข้า to ได้นะ helping เนี่ย Aspas on B. คนน้อยมากเลยอะ
ไซเอ They have two players and an alarm bot there. At some point, Aspas and Tuis are likely to fall off and just leave this to the alarm bot. But the question is, do they find the right timing? Trying to fake it out. Really. เขาถอยแล้วเขาถอยล่อโดนล่อซื้อแล้วโดนล่อซื้อแล้ว All of this bad information that Kalanzin is ดี getting. ไวโดนล่อซื้อไม่ใช่ดีไวล่อซื้ออยู่ Was back ดีไว้โดนล้อซื้อ To throw something เหมือน different. จะเมานะคนเนี้ย This โคตรเมา มันจะนอนไม่พอ They're getting the plant down before Loud even know that they're there. Yeah. แพ้แล้วด้วย You made until สวย now. เฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นเล่นช้า The positioning get played เขาน่าจะ now. แปลกใจ Taking this one, Aspas. แปลกใจอยู่ ใจจังเลยอ่ะ Down is one angle and the แต่แบบนี้ยากนะเขาก็เหลือ5เราก็เหลือ5มันยาก Expect this มาก one. No, อุ๊ยอยาก anticipated it. What's he looking away from? Jing. Too short still. จริงหันหลังพอดีเลยเมื่อกี้อ่ะทามมิ่งโอ้ยไม่ได้ยินอะไรเลย Loud. So much to do เขา now. กลัวหลังด้วยแหละซัมติงเมื่อกี้สโมกมันยังไม่ลง Time is definitely ticking. จริงนะเมื่อกี้น้องจริง It's all หัน being หลัง used up. Dropping down onto the side here. Something off to the side. He Ôi, needs có some nhìn help thèm a nữa little nè. bit. There Ôi, it đấy. is. First one found. First one ทันแล้ว collected. ชนะแล้ว Any more? สบาย Ready and สบาย waiting. เฮ้ยอะไร In the face with the spray. พ่อผีหลอกเฮ้ยอะไรอ่ะคนไอ้ It's PRX อะไรหรอ on that point. วัด เมื่อกี้เห็นส่งไวเปอร์เด้ง Magnificent ก็ timeout to take. Alex and the God. team hooking up. แล้วเมื่อกี้ใครจุ่มเลยอ่ะ Complete ใคร destruction. จุ่มกับแซนฮักกับเมื่อกี้ไมฟีกเหรอ ไม่ปีก Contacting through, denying all of the information Ngã that chùm Kalanzin lẹ. was trying to get. จุ่มกับซัมติงแต่ซัมติงสู้ไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนปืนอยู่ The adaptation is ขอ just อนุญาตจุ่มนะฮะ เนี่ย โอ้มันโดนดูด putting pressure on the defense side towards Rubble. ศพเด้งได้เสาไวเปอร์เด้งเพราะโดนดูดด้วยเมื่อกี้ We're gonna head Đồn. straight into the next. Already in it, yeah. โดนฟอร์สเคนดูดคู่นะเมื่อ What has กี้ to be dealt with here? Something's holding, but the operator has to respect เห็น it. เห็น Just the dash to back away here. เฮ้ยเช็ค Cross. เอ้ย Being cleared. เช็คหน่อย Three players เช็คมุม close. หน่อย Do they really watch this angle back to it? Ui da. It's traded. He did a double take. Thật and dễ he đừng. realized he couldn't Ủa, nó believe that dễ Sanok hiu. was in that spot. ถ้าไม่มาแบบนั้นนะ Prowler in โอ้ his ย face. โดนหมากัด Shot โอ้ย fired, but โอ้ย bullets โอ้ย เชี่ย seem side by side. โอ้ย Aspas โอ้ย seeking จ to องเว really ทเต็มไปหมดเลย try and โอ้ยอะไรเดีย on his นายยังไม่ heels. หายปอดอีกเลยเนี่ย Taken towards the back of the side. โดนอะไร Control was บ้าง theirs. เนี่ย ใช่ Gotta try and cross this sight line. หนูขอสักศพนึง He's got โอ้ย Just เห็นหนู got กลัว moment, just a chance. Nade at the feet. โอ้ย It's gambled incorrectly. No damage really being done. No Ui, xui. way. Not a chance. Xui. PRX. They're here to stay. อีกนิด Not เดียว any chance. 4-2 Like really getting planned, and now it's a 2v4, and this is for the map. อีกนิดเดียว แคนยังมี อย่า Salutations and cheers. The อย่าพ crowd ลาด นี่ นะอย่าพลาดนะสองคนก็กูน่ากลัว are on นะ their side with PRX. เจ็บ เขาเจ็บ All the way through. ยิงอะไรตาย Classic gameplay สวย running and อะไรหลังบ้าน You do not stand a chance. ลินว่าไง14 15 15 13 Not losing a map so far อยาก in กินแต่ Champions. กินไม่ได้ Loud เดี๋ยว are เขา gonna ต้อ feel ง like ด่า that one got absolutely stolen away. Absolutely, what an insane ยอดไปเลยครับ ตึงขนาดนั้นเลยเหรอ เก่ง ครับ มาก just โอ้ happened this โอ้ไม่ series. ตึงเลย ไม่ตึง ไม่ตึงนะ ไม่ตึงเลยจริงทุบโตไปนิดหน่อย ตึงเลยไม่ตึงตึงอะไร เขาทำเอากันเยอะเหมือนกันเนาะ ทำเอาตอน เขาแบบ ตอนนั้นราว12 มันจะได้ทำเอามา1 อันนะคุณพาย ไอตอนที่ทำเอาลาวอะไรอะไอที่มันเป็น13-12อะตอนที่ลาวนำอะ อืม จริงๆถ้าไม่ทำเอาอาจจะได้ก็ได้นะลาวอะ ไม่ไงเขาก็อยากให้จบแบบมีแผนเลยเขาก็เลยทำ จ เอา บจริง แต่ลาวอะอะไรนะแซนฮักอะไอแซนฮักอะไรสักอย่างอะ When you play an Lên actual máy ranked bự game, à? it's 50 minutes, but how much are you actually shooting? ตัดหัวดาไวฉันไม่พักเลย With Đồn aim labs, cùng you cầm can này. compete in over 1,000 tasks that will prepare you Đào for vậy thì any tự cợt, scenario tôi mới in đi any cợt. game. For the Nó new không ranked cả. season, you play, you get À, points, sai, you can sai, compare yourself sai. to your friends. Sai, With sai. aim labs new one-to-one สวัสดีคุณ VALORANT maps, you โมโน get นะคะ instant feedback on how อะไร to คุณ get ชาย better crosshair placement, better peak efficiency. You can also instantly Aim lab นี่มันช่วย modify ทำให้เรายิง existing แม่นขึ้นจ tasks ริง with discovery. Get started today by downloading the aim labs for free and join millions of other ๆค่ะ satisfied เคยใช้ players. M lab ไหม เคยบางช่วงแล้ว โ
มันก็จะไม่เราใช้แม่นขึ้นจริง ผมผมใช้แป๊บเดียวอะไม่ได้ใช้นานนะแต่ว่ามันตาลายอะ ๆอ๋อ แต่สำหรับบางคนก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวบ้าจริง เชียร์ลาวว่าเปล่าเนี่ย นะใคร โอ อะ กาสเชียร์ลาวว่าเปล่า ผมเชียร์อะไรนะPRX ทันไหม PRX เหรอ กดไปยัง PRX ตีห้านะ ต้องรอถึงตี 5เลยนะโอกาส PRX คู่ 2อะถ้าสมมติว่าคู่เรากับเปเปอร์มันเป็น 1-1อะก่อนจะจบอะก็น่าจะตี 5พอดี โอ้ พอนี้ราวแรกปาไปตี 3สมมติว่ามัน1-1กันขึ้นมา ก็น่าจะตี 5นะโอกาสละแล้วก็คู่ 2 จะเล่นก็น่าจะ6 โมงพอดี 2-0 ได้ไหมจะได้นอนDEG กับ DRX อ่ะน่าจะเป็น3-1สำหรับเลนนะ 1เหรอ ไม่ใช่2เหรอ 3-1-4-2 ไม่ได้นะ ก็แข่งกันไกลกี่เกมเนี่ยตอนเนี้ยก็แข่งกัน3 เกมก็ต้องเป็น2-1สิ ไม่ใครได้ ดินไปถึงยังไง 3 เกมนี่คือใครชนะ2ได้2ก่อนชนะนะ โอเค2-1 ใช่2-1 3-1มาแต่ไหน 3ก็ลินนั่นแหละพูด3-1 ฉันก็เลยถามไอ้เกมเนี้ยจริงไม่ได้ตึง ไม่เป็นตึงอะไรไม่ต้องนอนกันแล้วเรียน 11 โมงนะฮัลโหลอีก1 นาทีพักสายตาเปล่า อีก1 นาทีเขามีการวิเคราะห์ด้วยน่าจะอีก30 นาทีได้30เลยเหรอ นานเกิน ผมก็ดมแมวอยู่ แมวมันร้องปวดหลังเลย ไปหายางมันผมแป๊บเดียวจะร้องไห้ ไปไหนแล้วอ่ะคือเขาก้าวเข้าการเป็นแชมป์อีก1 ก้าวครึ่งอีก1 ก้าว An insane map number 1 for PRX to pull out. I'm joined by Coach Alex after the win. Coach, I wanted to ask you, your team doesn't have one set IGL in these super close, nail-biting games that come down to overtime. Do you think having that flexibility helps you change? I think it depends. In today's case, I think someone else stepped up. Like But Davai they was calling don't in the mind, last few rounds, and I thought he did a really good job. In this kind of moments, sometimes when everyone shares ideas, I think it's very helpful. อันนี้อาบ Well, น้ำ best สระ of luck ผ in ม map แล้วนะ number 2. เหงื่อ Thank แต you ก very แล้ much, ว and we'll send things back to the desk. What a fantastic start there for PRX. Who need IGLs when you've got W Gaming? Am I right, Sean? No. You need something. That's all you need. It's literally something. He's plus 11. He's the เมื่อ only กี้ one เป็นเกม even ที่แบบ positive ว่า on his team. หายใจ He ไม่ค่อยออก was เลยนะ unstoppable. Yeah, he played exceptionally well, but I do like what Alex mentioned at the end there. Davai stepped up, and he had massive rounds. There were 2 rounds in a row, like a 4K and then a 3K that was outrageous, but also his calling late in the game. แบบว่า You need a voice like กำลัง that. จับจอใครอยู่สักคนหนึ่งแล้วจู่ๆแบบอีกฝั่งนึงคือหายไป3 แล้วอ่ะ อย่างเร็ว PRX as a team, Doug is just the high-speed team. This was crazy เอ้า how many rounds they กำลัง won ดู like แบบ this. ดูจอซัมติงอยู่ดีๆ เอ้าทำไมน้องจริงหาย เอ้าหายกันหมดเลยทีนี้ อย่างเร็ว 1 HP. They're consistent in งง that. อ่ะ Him having
having 1 HP there, something had so many ไอ้ tee-off เก่งทั้ง moments คู่ like เลย this. นะ Dude, we were watching them when เป็นทีมที่แบบว่า this son of a คือ gun's คือ gonna ไล่ do คนในไซต์อ่ะออกหมดเลยแล้วก็แบบต้องเล่นรีเทคอย่าง we เดียว just kept on like running into these ones. We're like, all right, use that as the high speed clip. All right, use that as the high speed. เป็นทีมที่สูสีกันมาก All together, everything we've got, just put them all in. Divide ตอน getting แรก down อ่ะ with the ตอนแรก Spectre อ่ะ when พาย it was เข้าใจว่านึกว่า 9-11. Remember, they were still นึก down. ว่า They were ทาง pushing เบ for เล็ a ก tee จะ at แพ้ that ทาง point. Device จะแพ้ calling ทาง and ลา his ว individual playmaking got ไม่ได้ them ไม่ได้ at หมาย that ถึง point. ยิงสู้ไม่ได้ Yeah, we นะ can คือ talk เหมื about อนสไต something ล์ and การ the เล่น stats มัน are เลย really แพ้ good, ทาง but we'd be ใช่ remiss if we didn't talk about the impact that Divide had on My that. ว่าเหล่าเขา my เล่น question for you guys is that คล้าย they เฟนิ only ติก won those มาก rounds that they won มาก by ๆ doing ก็ stuff เลยแบบ like that. แอบหวั่นนิด Sean, นึง do they get away with keep แล้ว doing ยิง that? โชว์คือแรกอะดาวไว้ฉันยิง That's ไม่ขึ้น where เลย I'm ฉันแบบ scared right เฮ้ now. ย I think this match was ใจ super ไม่ดี important เลย for Loud to take. Lotus is a ไม่มีใครยิง three-sided ขึ้นเลย map, น้อง and จริ they ง could ก็ have ตาย dictated เล the ย pace, and they did. They สำหรั had บดิน such a big lead at some น้อง point in จริง that หัว game, บวม right? ไม่ไหวเลย But นะ the pace of PRX and the way they retook those sites, the แต่ผม mechanical เหงื่อ skill แตกเพราะ coming เล่น in เกม and the ผีนะ individual plays, Loud couldn't handle them. And when I look at ไม่ใช่เหงื่อแตก head เพราะ into ร้อน the แล้ว series now, going into Split, going into Pearl, these are maps where actually จนตอนที่แบบ PRX ว่า can แบบซัม thrive ติง at an เริ่ม even เกิด more เริ่มแบบ successful เริ่ม rate ไม้ than what we ฟี just เริ่ saw ม on ทัช Lotus. ได้ Yeah, เริ่มแบ I'm บ sure you guys เริ่ at ม home เริ่ are มแบบ wondering what is แล้วจน something ถึงช่วงแบบตอนดาวไวนี่แหละ Let's ฉัน take แบ a บ look in the aim มา lab แล้วโว้ย shooting อะไร round. อย่างนั้น I น่ะ don't คิด even ใน think ใจ this guy needs a warm-up routine at this point, but Sean, you มา know, he was just อะไร being อย่างนั้นล่ะ the something that we knew and loved from the Pacifics League. กำหมัดแล้วแบบ He เบ่ง could do กล้าม it all, เป็น right? ตัวเล็กมา I got อะ the ไรอย่าง stats เงี้ on ย it. He got 5 shotgun kills that game. It felt like he had Comeback about 10. แบบ His op was popping off. His เอาใจ rifles ช่วย were entering สุด sites as well. I was อิม so แลบอิมแลบ impressed นี่ with พูด just ผู้ his พัฒนาคือ in ใคร the on the fly เอ๊ะ jet ไม่ใช่ decision คือ making, right? ฟาโลนั่นแหละ Pulling the judge out, pulling the shorty out, dash updrafting in someone's face. In the biggest parts of that map. Yeah, he's so much fun to watch, and I mean, you were the one who said it on the desk as we were watching. It was so funny, and I think so on point. He's what every Jet in ranked wants to be, right? Like he plays at that pace. He's just like shorty dashing through cloudbursts. He's just mad. And มุ I มนี้เขา think เล่น to กัน go ไหว back and กั start น thinking about the rest of ไม่ the series, Sean, อ I ยาก think you're เล่น right. แบบอื่นบ้าง I would be really concerned if I was in Thinking Loud's about camp it. right now because Len Lotus felt like a map Danielle. you needed to win, and they just weren't able to pull it off. Yeah, speaking of Loud, let's see มั what น their coach น่าจะอยาก Rod เล่นแบบ had อื่นเห to มือนกัน say แหละ ahead of map แต่ two. คิดว่ามุมอื่นมันน่าจะตายง่ายเกินไปเขาก็เลยไม่เล่นกันปะ เป็นเพื่อนเล็กสิคะเขาบอกให้ทำนายเป็นเพื่อนเล็กสิคะส่งเชียร์ใจส่งแต้มไปให้หมดนั่นแหละมีแต้มเท่าไหร่เชียร์หมดยกให้ทั้งใจแล้วอย่าอดหลับอดนอนขนาดนี้แหละ เปเปอร์เดย์เกียรติ10เกียรติ6เกียรติ I โอ้ think โห it was just a little bit chaotic in the post-plan situations. Something that we have to just calm down our communication. คือแบบครึ่งสตรีมอ่ะเกินครึ่งสตรีมไปเป็นเพื่อนเล็กหมดเลย Well, hopefully that comes through. Thank you very much, Fraud, and best of luck in map number 2. Back to you, Ian. Sue. I mean, they have to turn it around next map on Split if they want a chance here to make it straight to the upper bracket final. He said that the playstyle didn't really catch him off guard, and I have an interesting stat just to throw back into because remember we said that Paper X, they are the fastest team when it comes to attacks like Clan, averaging a 47 seconds, but on that map, they actually averaged 55 seconds. They were 8 seconds เปเปอร์เล็กน่าจะ And even to one of that into their attack half to break it down was 40 seconds per round. Like they were just sending it on their attack half. And then on the other half, when they switched and Loud got to set the pace, Loud bumped that up to 56 seconds. So that just shows what you could do on Lotus. I don't think you can really do that on Split. I do very quickly want to go back to this though because I think Paper X showed both sides, right? You think about the overtime round where they just contacted into A. And that's just not something you expect from Paper X, is for it to be as quiet and as slow as it was like that. So especially on a map like Split, I think, again, I'm a little bit concerned for Loud. There are certain instances where individual 1v1s didn't go their way that ended up being massive difference makers at the end of the day. So I don't know if you want to play with pace and aggressive, but if you do, you have to be able to win those fights. หนึ่งในนั้นคือฉันเองแหละ ก็ไม่ได้ลำเอียงนะคะก็เชียร์ทั้งสองฝั่ง This is the comp we expect out of Paper X. They have the default double duelist comp, but they do a lot of really cool things with the Viper Pit mid and pre-grab all the bottom. So no one can contest. On the other side for Loud on this attack, what you have to be worried about if you're a Loud fan is how are they going to create this A pressure, right? Normally you see a Viper, you potentially see a Cypher. Rarely do you see a single controller with a breach and a kill choice.
I don't know how they're going to do like mid-roundy type plays. They set up lurks on A ramp. It would get sniffed out really, really fast. There's just nothing that you have to threaten that pressure. Yes. You're absolutely right. But with that said, having the breach, they can instantly take B main control. They could go a fast ramp control with the breach. They can do something fast towards mid with the fault line as well. They can do fast plays up mail. สลับปันไปมาเมื่อกี้ตุ๊กตาแค่2ตัวไม่ใช่หรอเพิ่มมาอะไร Bring this to a map 3. Let's find out and send it back to your casters. It's Bren and Sideshow. I certainly hope so. We end up seeing this one go all the way. ใช้มาเล่นทำได้เยอะเหมือนกันลาววินอะไรเซเลสใช่ไหมเลสก็คือชื่อผู้เล่นใช่ไหมเท่ดีเนาะ Relatively unconventional when you look at most split comps as well. อย่างแล้วพิกาเนี่ยถ้าสมมติจะเล่นคำนี้เล่นไง พิกาน่าจะเล่นสแกนเลยแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรสกายไม่หมายถึงชื่อตัวผู้เล่น PRX is so fun to watch on this, and I'm sure they'll have some ถ้าอย่างบน aggressive ป้ายใช่ป่ะ มัน ideas. คือผู้ชมเขาเขียนว่าลาววินเซเลสและเลสอะมันคือชื่อผู้เล่นไงงงไหม And เนี่ย it looks like there's a setup here to try and อัน fight นี้ over ขนม garage ที่ฝันดี control. นะ Fault line off the rip over for คิวจอยแน่ๆชื่อถูกแต่ลิงค่อนข้างจำชื่อนักแข่งฝั่งตรงกลางไม่ได้นอกจากลิงก็จำคนไหนไม่ได้ใครเข้าตาในลาวนั้นก็จะจำได้นะโดยเฉพาะแซนฮักเนี่ยทำดาวไว้ฉันยิ้มก็ขึ้นนี่จะจดจำไปอีกนานในลาวนี้นะเพิ่งแปลกใจเห็นเป็นเล็กตั้งรับก่อนปกติจะบุกก่อนแต่ด่านนี้เป็นประเด็นเป็นตั้งรับใช่เป็นประเด็นเป็นคนเลือกอ่ะเขาก็เลยวนมา3 คนเลยแย่แล้วโดนยิงหัวไปทีนึงพอสเก็ตแล้วพอสเก็ตตัวหิวไม่มีเลือดแล้วอะนัด2 นัดโอ้ my god ชีวิต He just deletes everybody over by garage as PRX go for another exploration even deeper on that side of the map. สวยแล้วแต่โดน Les was tearing apart กระสุน Fnatic สาวสกัด ดาวรุ่ง แต่เมื่อกี้น้องกินก็ยิงไม่ถูกนะโอ้ยอันนี้ถึงมีมเลยจ้าโอ้ยโอ้โหกระสุนเลี้ยวแล้วคุณชายเป็นอะไรเนี่ยมายันทำไมเนี่ยเกินน่ะเกินไปสาวว่าแต่การยิงเชอรีได้3 หัวนี้ก็สุดจริง Sadak always ready with this fault line at the start in garage in case PRX try and do โอ้ยโดนแน่ตายอย่างแย่ตายคู่พี่น้องรักกันเหลือเกิน I mean, you can try these first couple of rounds when it doesn't matter too much and your economy's weak, but they're going to learn very quickly there that you do not want to be running into that stun nades, stun pull combo. And that's one of the major threats that Loud has been cooking up. We saw them run it on Pearl as well with that Astra Breach composition that they were running. They have so many combo plays that they can work with. ทั้งน้องจริงทั้งเจสัน I was thinking, you know, Loud, they did expend a ton of util there, just methodically trying to pick apart the B side, looking for picks. ยิงเข้าหัวหรือจะเชื่อ Onto this angle. ฉันไม่เคยเห็นเป็ดแล้วทรงคุณภาพขนาดนี้มาก่อนเลย ปกติแม่กับซัมติงเนี่ย Still in garage after losing that เห็นใครเล่นเป็นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเล่นเหมือนออฟเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นครั้งไม่ใช่ครั้งแรกหรอกในนี้ก็เห็นหลายครั้งแต่ก็แบบเราอาจจะชมเร็วไปหรือเปล่าชมทีไรตายทุกทีไม่ชมแล้วดีกว่าไม่กล้าชมเลยตัดปืนได้สักอัน2 อันก็น่าจะดีสวยนี่เขาเหม่อพอดีเมื่อกี้ออกแนวมือนะเหนียวออกแล้วเนี่ยเป็นเล็กต้องอ่านน้ำอีกรอบไหมเนี่ยน่าจะรอตัดปืนนะนินว่า
Devi's got his own Viper wall to play with. The time is going to be ตัดปืน a เขา big ได้ก็เยอะ enemy, นะมี and คน the ใช้แฟนทอม Marshal อยู่ even worse. โอ้ With Devi not having any armor and being softened up from previous, that is a one shot. And there go the Brazilian fans. เหมือนยังฝากสตันทิ้งท้าย I ไว้ด้ว think ย they're right. I don't think there's any chance here for Mind Freak. น่าจะจุ่มแล้ว He is indeed going to die. Yeah. So ก็ตัดได้สอง Loud now have สอง an กระบอก excellent โอ chance of เค being นะ able to cook something up for the bonus right here. แต่กระ This บอกที่เหลือ competition ก็ has แร so ง many different areas แร that ง you กว่า can go ตัว towards. Yes, it does lack, as the desk was saying, in แต่ terms มุ of มนี้คือ taking แบบ that slow, cautious, Double J control that you really get from a lot of the smokers น้อง or รัก from พี่ the ก็ไม่บ Cypher. อก But what it does excellently is combine utility together to get aggressive จะรัก up กัน onto ข a นาดนี้ Paper X player. And it looks like แล้วคุณ they're ชาย going to เป็น try อะไร something. I mean, who needs to take slow ramp control if you just take it right at the beginning of the round? Going to be fighting into Jing and Forsaken here instantly. Let's see what Paper X can do to withhold it. Facing the angles together. That's a pull. Yeah, they actually are trying to play it slowly. As soon as that smoke came down from 2Es, the pull answered เฮ้ยเห็นนะ immediately from Mind Freak on เห็ the น other 3 side. Just making ใช่ไหม sure เมื่ nobody อกี้ could cross. เห็น But สองเห็นสอง they gain that space anyway. It's a bad flash. มุมหมามันแคบนะ They still have the information that Loud have crossed. Divide. Potential duels all over the place here. Sadak flashes in mid. Something may get greedy on this. Oh, you know he's going to swing it. อย่าง He เดียว wanted it. The dash to get back ถ้า though. เมื่อกี้ Another วิ่ง flash that gives bad เข้า information. หัว And ไม่อยากน่ากลัว Kalazine takes off Jing's head. Only Divide left here alone. Does not Sorry, connect. Forsaken. Forsaken to the corner here, spotted out. Still Divide into the ropes. Oh, nobody meeting him. Loud. Feeling like good exploration towards every area. ทำไม Finally ชอบกลับหลัง moving up towards A. Meanwhile, Paper X also starting to re-clear and hold on to A heaven themselves, giving อยา them กตัด control of หู the ฟั side. งได้ไหม Sean and Doug were talking about the Meow. difference in pace of these two teams when they were on their attack sides of Lotus. This is a very slow round by Loud. They've got 30 seconds. That doesn't seem to be a threat in terms of them actually getting the plant down. Mindfreak's got a pull though. So he chooses to use this one. Stun. โดดสตันเอื้อ 20 seconds remaining. Forsaken. Fat. Chat. Might get cheeky with it. Waiting for it. A bit of a tap on the plant. Pinging into the back corner of the side. Anything to dissuade it? No, not quite. Sadak now becomes a But lurker on yeah, reach, you which is may an buy them, unusual position for him to be playing. But Loud's ที่เพิ่งส post ตัน bomb มาด้วย looks fairly solid. Sadak ทำลึกลักไปหมด will แล้วเนี่ย now realize he has an excellent timing, having heard the drop. Yeah, here's the ropes. Vito's been broken by something. โด Doesn't นขนาบ push ปะเนี่ย himself into the angle, but look at it again. It's discipline Tony being showcased by Loud. High-low crouch setup. มิด Elbow. มาแล้วมิดตามหลังไปแล้วจ้า Flash. That's a bit of a team flash โดน actually. ล้อมเนี่ย Forsaken. Let's play with it. Mind Freak. It's a good That- job there to that claim theปืน two, น่ะ but แต่ปืน got to try and isolate way too many fights and brought สวยแล้ว down. สวย So เลย bonus round ได้ conversion. สาม Loud in ยังไม่พูดอีก control อ่ะ pretty heavily. This is one of the major strengths that they had when they were playing Clean. against Fnatic the other day. ลิน But in a very different way to the avenue in which I was Well, expecting it to but go, King- Brent. I thought we'd see something explosive, some fast ramp control, Hey, okay, utilizing that hey. double initiator setups and the blast packs from Aspas, and instead it was Yeah, slow, yeah, yeah, and it was yeah, yeah. baiting Paper X into going for those info แต่ peaks. ทุบโต๊ะแล้วเมื่อ They กี้ didn't get good information off แต่ปาก Forsaken's กา ยัง flashes. เลย Instead, they แต่ had ปา to กกา face, พี่ they had ผ to มยังอยู่ในมือแต่ body ปากกา check, แตก and Loud punished ปา them ง for it. ทำยาก Weaponry. ทำยากแล้วห้ามอีก Paper X making sure that they deal with the dog, but it doesn't get broken. Something sneaks forward off the back of it, trying to step in front of Oh, the he's so far utility. forwards เขา actually. เห็นขนาด No หั way. ว Sound cues Spotted. were made, yeah. เห็น Either จริง spotted ๆด้วย or heard. But they know in the back of their minds. Easy kill to collect. And look at this pace. Loud, so slow and diligent, clearing out all of these positions and waiting to try and play a punish game much เรีย more น than รู้สึกว่า something หวา going น fast, quick into Paper X. This is actually how Lotus began with Loud's attack side, if you think about it. Trying to punish the pistol round เราเห็น aggression, เขา seeing อ่ะ if they เขา could ก็ต้อง find early มีสิท fights ธิ์เห็นเราเหมือนกันนะ and force Paper X into making the mistakes. And then it all แก got เปิด wrapped up เสียง into ด้วยเมื่อ chaos. กี้ Mind Freak only with the stinger, not enough to really do Oh, much. jab, jab, Takes a jab, ton of jab, damage jab. in the process, just trying to leave and evacuate. โอ้โหไม่กอด Saken and Jing, surely they hear that. Nade rebounding, shots fired, damage done, and a kill collected. But Louder in control ดาบสุด firmly. ยากจัด ๆหัวยากจริง 4-0 start is exactly อัน what นี้ด่าน Louder ใคร have เลื been อก looking for. เปเปอร์เหร And อ so far, the Pepper game lit. plan looks really good. Especially when you see what Paper X is doing around the map, something trying to take fights in mid aggressively whenever he can, no matter what the buy is, the re-clears through Garage.
The way in which they want to face A main aggressively on defense. There are a lot of places around the map where PRX are trying to force fights instead of allowing it to come to them. รอโดนอเล็กทุบโต๊ะ ทุกแหละ And Lauda reading into that and punishing them for it. โมโหแล้วนะโมโหแล้ว I think this timeout here, while it might seem a little early for Alex to be calling it, does make sense. เล็กโมโห Usually แล้ว you จ้า can't get that much of a read off the pistol round and bonus round because it's just kind of buffered by a couple of ecos that don't mean too much. It's easier for us to get the read from out here when we can see the full mini-map and all of the different perspectives, but ทุบเก้าอี้ได้ทุบ gives ไปแล้ว you เนี่ย some kind of idea that Coach Alex wants to make an adjustment in terms of how they're playing the defense. โต๊ะก็จะพังแล้วเก้าอี้ And I พั think ง they will end up being a little more passive once something gets his operator online. ก็พังเป็นคู่ไง This timeout, จะได้ไม่ต้อง surprise ซื้อทีละ Loud อย่าง just decided คือ to ทีเดียวสอง increase อย่าง the tempo. It's been slow going at the beginning of most of these rounds. Now, perfect way to condition and lull เป็น the ไรไม่ opponent. เป็นไร Certainly. Lord, If Alex is going to Game. make an adjustment to sit back a little deeper into แต่ the วัน side, นี้ Alex ละเอียด is going to be เดี๋ยว able ตัวเล็ to กก่อนตั้งรับเลย play quick แบ and บ get onto an Idiot. anchored player really early on. They'll also be keeping track of the Ay, economy and may know that it dai is ba? possible for something to have this op. น่าจะใช้ไม่ได้ ไม่อยากเห็น Many นะ different lanes around ก็อยาก split เห็นนะไม่ใช่ว่าไม่อยากเห็นไม่อยากเห็นเหมือนกัน เอาน่าจะตั้งรับดีอะ Aspas himself Okay. as well. Guy, รอให้รอโดนโผล่ performance often. ใช่เขารู้ว่าเป็น Playing the ชอบ jet ผม fast on this map, and what a way to Oh deal with it. The my. damage was done. That was actually a leg shot with a no อ๋อ scope. ตัวเมื่อ That's กี้ ridiculous though. หก Something something เจ็บ is ด้วย in such an แต่ว่าไม่ตาย unusual spot there, and the stun comes through Nila immediately 30. into his swings. แต่เขาก็สามารถฮิว I mean, ได้ that is not them trying to hold counter utility and waiting for some Oh, kind of well, cue. yeah. That is them immediately trying to punish on both sides of the map. Trailblazer on one ใช้ side, ไป stun on the 70% เลย other. เหรอ Let's see if we can catch something with his operator immediately trying to pick on one of the extremities. It works a อ๋อ treat. something วันนี้รู้สึก Alex is ป้อง going to ไม่ have his จับ head in his hands here because they've just come out of a timeout. One of the ไม่ most ปัง you know, Ni useful pang. pieces of tools he has to be able to communicate with the rest of the team. Mind Freak going for a re-exploration. So risky. You're up against the double initiator lockdown in your Off face. top Do you really niya try and mo, take a peek? Timing off of this. Oh, it's Oh, sloppy. oh my Oh, it's sloppy and Sadak just Mate. cleans them up. Yeah, just no idea or identity behind what they want to do. Oh my god ยาก Plan offered. เล่นไม่พลาดเลยอ่ะเขา This was a full investment with the right. เขาเคาน์เตอร์สวนอย่างเดียวเลย What they hate the most, really, saving, backing ฝั่ away ง from นู้น fun. อ่ะฝั่งลาวอ่ะ Divine, Jing and Spawn need these guns. Yeah, they gotta hold them. While that's a They good see it, kill, they yang it di. does give away their positioning. นะจ๊ะ จะมาตัดอีกคน ไม่ ละ เถอะขอร้อง This is Loud now, gonna be with 5 rounds, no matter what. เสียงเชียร์ทะลุเข้ามา I'd like to see Sadak send it here. Maybe even Aspas as well. I mean, maybe they just don't think the Divine Jing are going to still be holding in จั the ดเรา spot. จริงเลยจ้า Oh, take a look at the replay as well, Yeah. man. It is just ridiculous. Oh. But something's positioned อี on top of the box too. เป็นลิงก็กุมหัวนะเอาจริงไม่จ้า Insane. What a Yeah, situation to Purple open up the round. แต่มุมหัวสองคนแล้วหันยิงสองทางแล้วแบบเข้าหัวแบบดิ้งทั้งคู่เลยอ่ะเลยจะเชื่อเลยอ่ะ แล้วทีมตัวเองอันนั้นไม่ได้ด้วยนะ And the one coming up after this, Pearl potentially. ทีม Is เขาเรียกว่า Lauda อะไรนะ indeed able to take this one away? สองคนที่ผมมายิงไข่ไม่โดนเลย Because Loud have looked a little shaky here. They got absolutely dumpstered by DRX on this ไป map. ไม่โดนแต่ไม่เป็นไร Their ideas have been hit or miss. Certainly hidden now. แต่แซนทักลั่นมากเลยอ่ะวันนี้มีช็อตดีหลายช็อตเลย Immensely, you were pointing out earlier, you know, you ช็อต want แบ to บ see ว่า the เอาตายอ่ะ Loud players hunting out a couple of these kills. They are ก็ very close to some of these สู้ critical ๆนะ ultimates. Something's going to try and play for the orb here off the back of the Trailblazer, it looks like. ตัวเองเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าเปเปอร์เลกได้สักราวนึงน่าจะมีกำลังใจมากขึ้นเอาจ Putting ริง them off that angle. Not enough though. So Blade Storm earned. On the other side of the map, though, ต้องดู Sadak ว่า might ใคร be able จะ to เป็ play น for คน this ที่จะ one. ขวัญ And กำลังใจตรง they're นั้น rolling thunder to get ใช่ into B. ตอนนี้ Loud have ขวั been ญ putting ขวัญ serious emphasis on B Đồn main control because Thật that's where their composition thrives. It โด doesn't น thrive คุ้ม over เหนื่อย towards หมด A แล้ว ramp, อะ as the desk was discussing. ผู้ชายเป็นอะไร Surely you get ยิ่ง cleared ดึก out ยิ่ง here. ดี They นั่นแหละ They're not even going for the enough breach towards ult. the back. Yeah, not going for it. That's a really lovely เฮ้ย timing on สวย the pull. สวย It's Paper X. They collapse สวย under the choke. นี่แหละ Everybody ตานี้แหละ falling, 2 years included. So ดาวไวเอา first ให้ round on the ละ board here for Paper X. มีคนไม่หลับไม่นอนแล้วก็ปกตินะ Couldn't really tell you why Loud โดย don't เฉ go for พาะ the ทีม ultimates เนี้ in ย that kind of หลับ situation. ไม่ล You ง know, จ they're ริง one away from being able to get พอ the จาก breach ult online. ทาวเวอ and ร์ดี possibly มาก divide เลย as ลิน well. เฮเว่น Those อ่ะ could have been enormous tools for Yeah, stopping do these the- players in their crossfire spots. โอ้โห Maybe trying to bank on the fact that My their God timing was a little เล่น
เล่นกับซัมซุงแต่ฝั่งเหมือนเราจะรู้อยู่แล้วว่าตานี้น่าจะไม่ชนะรู้สึกว่าเราจะไม่แปลกใจ This fight happening over A main early on. Something was trying to get aggressive in this spot before. Spotted out, and here's the breach shot finally collection onto the two players. But will there be kills following up? After yes, there will. The utility is magnificent. Fantastic showstopper denied. ฉันหมุนอะ With just the one kill here, but shut down. Cosmic Divide used. Drop down, close to the corner. It's an underhand nade. Aspas has heard them. Forcing them back and away. Showstopper still close to the corner. Was there now being forced out of him into the side though. Something not the transfer. Just for the one. Mind freak. Consistency in bounds. Sadak also there to reply. Divine out. เขายังไม่รู้ว่าจะอะไร Divide กัน gets ตรง a นี้ kill. His pit could make this a winnable เขา round. กำลังจะคอสกัน2 คนบนล่าง Spiraling. ไม่เหมือน ไม่เห็น โอ้ยเล่นอะไร เดินไปวงกลมเลยไอ้บ้า No sight โอ้ line. เห็นแล้วจ้า1 กลุ่ม Spotting him out. โอ้ Divide. อะไรนี่ Playful there, but an impossibility. วนรอบตัวเธอมันหลอกฉันมันหลอก End up เธ using อ them in the next. To ไอ้ excellence. ชนะบอกผมได้ The นะ breach are catching those players that were further forward. อันตีฟรี Cosmic เลย Divide อะ as น้อง well, กิน just อะ creating a เมื่อ little กี้ pocket, which Aspas knew they were in. He still got punished for it. กินหัว Didn't บวมไม่ quite พัก think เล to ย check นะ behind himself and watch for something, but PRX were อเล็กก็หัวบวมไม่พักเหมือนกัน so ready to โต collapse. น่าจะบวมมากกว่าตอน The punish has just been โอ้ excellent ผม from ผิด Loud, อะไรอะ almost impeccable, almost perfection. ใช่ Something's going to try and take a pick over towards A-Ram. It is difficult for them to แต่ smoke ฝั่ง this นู้น off. เขาก็อันติด But นะ here they're using the Astro utility. รู้สึกว่าเจ้าได้ไหม From 2Es. ได้อยู่แหละ ใช่ แต่เขาอันตีเราคุ้มไง Forsaken. When the smoke fades. Chance for a shot in the dark. Here's the jiggle. Here's the jump spot. Forsaken so lucky to get away with his life. Still crossed up. อะไร though. ขนาดนั้นนะ Something did เอา not แล้วพุ่งไปหาเขา เดี๋ยว receive the kill. แล้วพุ่งไปหา Just เขา went for the swing, trying to punish Something something there cosmic for beating the there. movement. Couldn't quite manage it. แดกคู่เหรอหรืออะไรอ่ะ One of those honestly rare situations in whichน่า PRX กลัว have อะไร been able to generate the advantage early แด on. กเข้ามาเลยต 6-1 กใจหมดเลย down. เมื่อกี้ But upper player in this round with a pit in mid, controlling most of the map. The only weakness currently looks like B, where Mind Freak is holding. คนเล่น7มันก็ต้องมีโมเมนต์นี้กันบ้าง And เนาะ Forsaken's coming over with ป his กติ skills เลย just to เล่น give แบ them a บ bit of เป็น peace บ่อย of mind. Seeker's อ๋ getting อค่ะ caught. เล่น7 ที่บ่อยค่ะ But it still tells you that Loud are playing spread with 30 seconds. พุ่งขู่ It does, definitely. It's going to be so tough for Loud to get into a winning position here, but they are grouping up over towards B. เขาไปเข้าหน้าเมนบีแน่ เล่นช้าเนี่ย I think making Len- noise. Flashed and connect though. เล่น Actually, แบบ clear, 20 and วิ immediately going to see that 10 rotation. วิอะไร ผมใส่ แบบ ดี นั้น แน่เลยดู Pushing forwards, Divine out of the pit, and yet none the wiser from Les. วู้สวย Just trying to regroup with the rest of his team, but it's given him exactly the Mala. information he needs. Mind Freak caught into the corner. This pull down. Satchels abound, and you've got jewels out, but it's all out. 5 seconds. It's up to the Yeah, but- final few seconds. Going to try and stick this one close to the corner. Forsaken denies it. สวยมาก เมื่อกี้ใจหายเมื่อกี้ใจหาย 5 มาก HP off the initial jump รอ spot. ได้ดีรอได้ดี Took 3 Vandal body shots down to 5 health with ทำ his หน้า light ที่ได้ดี armor, and that ends up making a lot of the ดาวไว difference. น์ไม่ผิดหวังเลยจริง Loud แต่ fans ดาว โห ไว แต่ น์ มุมนี้แย่มากเลยอะ watching the game for now. 7-1 in sight. That was avoided. รอได้ดี แต่ดาวไวน์ตายเลยนะพูดถึงดาว แต่ ไว เลือด น์ เหลือ The other way around, is it? Not quite a curse. ดาวไวน์ ทำไม ไม่ ชอบ ได้ เล่ เล่ น น หนีกัน ดาวไวน์ยังไม่ได้เล่นสกายแล้วเมื่อกี้คุณพาย That is true. นี่ดาวไวได้มิดไงดาวไวได้ไวเปอร์ไง Previously. เจอแต่เรียกว่าดาวไวน์เล่นส Like a good กาย idea. ไม่ใช่ Going for the first exact เพิ่งพูดอยู่ว่าโฟสเคนนะ Going for a risky peek through the smoke. That is now going to tell Loud that they can Không take ổn the đâu ạ. control fairly easily, Giờ mà freely, muốn without đòn using ní đến that mày. utility. Không See biết Aspas muốn just wandering up. หมุนไม่พักเลยเน็ตฉันนี่แหละ บุกแล้ว Was เอ spotting อ him. Did นึ he ก want ว่า to จะ try and บุก commit ไกล further? No, ไม่ได้ doesn't บุก look ไกล like ด้วย it. But PRX Yeah, have been clear Mà both xe sides of the nói map mà at once, and I là think that's a phải- little dangerous here. Something knows there's nobody over Họ mới towards đi lên A, việc. They've lost which making means control. there should be people อาจจะเพราะ on ไม่ B. ได้เล่นตามเกม Can't ที่ถ really นัด claim ด้ว that ยแหละ main angle มัน anymore. ก็ There's เล no ย safety there. Mind Freak inside of his own smoke. หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน In a โอ้โห tremendous wall of hurt unless he can get the bail out. The rest of his team now starting to fall back into this one. 50 seconds here. Satchel มา across แล้ว and จ้า over. บินมาแล้วจ้าลงมาแล้วจ้า Taking with the movement. As a shorty in your hand. Something, but still
But the rifle fire, it's contained and shut down. Les still here, and is brought into a 1v1. Timing granted. รู้เลยเมื่อกี้ That's เพิ่ง unreal. ถือปืนขึ้นมา Les is ใช่ just a เพิ่งถือปืนเลย monster. He's taken Loud to an absolutely next level. ไม่ 14 ก็ and 3. รู้เลยอ่ะ Every รู้ time เลย he's อ่ะ challenged, every time he's แล้ว asked a คน question ที่ of, เหลืออยู่คื the อลั่น answers น่ะ he delivers. คนที่เหลือ It's คน just สุด been ท้ายไอ้คิว absurd. จอยอย่างลั่นเลย He's been the MVP for them in previous tournaments too. นี่คือ Looked แบบ like the best player whenever he has. เอาอีกแล้วอ่ะเลสอีกแล้วอ่ะเป็นช็อตเหมือนเชอร์ลีฟ But อี at กแล้ว this อ่ะ point, honestly, ปืนยังไม่ขึ้นเลยอะ of these low-level performances from Loud that haunted them in Tokyo and กินอะไร at อ่ะ the ใช้หู beginning ฟังยี่ against ห้ออะไรอ่ะ PRX, ไหนบอก they ทีสิ look to have been กิน completely อะไรอ่ะ vanished. อย่าได้ยิน The บ้าง form is right back there with the best times that we've seen Loud. Something's desperate to try and make anything ไม่ใช่ภาษา happen over towards Garage. จริง PRX โอ้ are โห so น่า heavy, กลัวมากเลย pushing ฉัน out หัวใจ the จะวาย extremities on defense. They're getting all of this information towards A, and they did in the prior round too, but they can't convert it into good positioning to be able to stop the sight hits. No way, Forsaken. Les fires a shot โอ้ย off, โอ้ so ยโอ้ย I can't believe you would want to contest less. มาทำมิ่งละโอ้โห โอ้โหคนละเล็กคนละน้อยอ่ะ set the sights into mid. They spot out something. Okay, clear it out just in case. ทำไมวันนี้ทำมิ่งมีแต่คนทำฉันบีบหัวใจตลอดเลย But surely that should be ช่วยด้วย น่าจะเข้าบีเยอะ The ultimates Ba are awesome here tài from đâu. Loud. เล่น I ช้า mean, it's going to be very ระวัง difficult เล่น for ช้า PRX to do anything about it. ตีละ If Jing grabs a เรี kill, ยนว่า the เขาอัน showstopper ตี would ส be อ a งอัน massive ยัด tool and แน่เลย something. Something's หนู fine. This. ก็ยัง He's มีอัน looking ตี to try Trying and his match. contest. There's He 2 doesn't seconds have time. remaining. There's 2 seconds remaining. Oh, Standing his something. ground. Can't Something get it off really. There we Yom go. do Droppedเลย okay. อ่ะ Brought down eventually, and they're just trying to help him out. Flooding Yeah, back I into the think fight. so. Loud. Yeah. I've got it all under wraps Yup. again. That is ridiculous. ไม่เป็นไรด่านที่ด่าน We see those kind of plays frequently at this point. People trying to get in front of the lockdown. มันเป็น seeing บ้า if they ไป can แล้วอ่ะ grab ลี a น couple of kills as these players are getting into ฝั่ง the นู้ side น off the back of it, and then the rest of the ฝั่ง retailers นู้นมันบ้าไปแล้วอ่ะ use the player as bait. But here, both teams understood that ดูเลส so ยิงดิ well. The rest of PRX are coming in there trying to Daddy. use the distraction of something, คิวจอยอ่ะ and everybody on Loud is just waiting for it. Holding มันเป็น those บ้า out ไปแล้ว and spawn. ลั่นโคตร Absolute Lan destruction mak. that we are witnessing here on Split. อย่างลั่นเลยอ่ะ Fast rocket play ฝั่ง here. นู้น This มัน is เป็นบ้าไป PRX. แล้ว 2 rounds left. They got the ult to try and make a go of this one here, but And not there's with no enough one money, home. and there's no one home. There's yet. no one home at all. Okay. Jing loves to make this Okay. play. We've seen PRX do it so often. ไกลโค That ต is ร a hard read from Loud. แล้วอะไรเนี่ย Instantaneous reaction. ส่งคนทำไมเหลือเลือดแค่เนี้ย Put them through, taking A heaven control. Starting to swarm the positioning now. A mind freak nade it. The feet got to respect it and back away. But so much damage เลือด being ส done ติง here. ทำไม Heaven เหลือหนึ่ง control. อะ Given ร้อง away. ไห้ Flipped over to the side here. Satchels breaks the crosshair placement. There's no clean fight for something. Divide locked into the corner, and he will not be able to anchor. It's curtains for PRX. เช็คอะไรละเอียดขนาดนั้น Lotus, ปะ Loud felt like they were in control of the first half, but PRX was still finding their moments. The มีหัว thriftings, ใจ they won เหลื the อ pistol เกิ round, they were น getting into it, อันนี้ and รอ they จุด bought enough time ดูทรง for a massive 1v4 from something to take him from -4 to +11 and get that star player back into the game. I feel like กิง here อันตีน้อง we're กิ in ง a similar ทำเร็ kind ว of เกินไป situation อะ where Loud are in control น่าจะเช็คสักหน่อยว่า strategically. มีคนไหม Their coordination is all excellent too, ค่อยอันตี and yet PRX are not finding the magic. They're not getting those big moments. Instead, Loud are punishing them, and we're seeing an absolutely dominant half. PRX is double duelist. Don't count them out on the attack side, but you still need to generate some rounds here on defense. Yeah. You got to have something You've got to get something going. in both ลั่น senses. จัดเลยอ่ะ Set that one up for you, didn't I? Slam dunk. ฝั่งนู้นลั่นมากเลยอ่ะ ทั้งเลสทั้งซันต้า the อะไร wealth นะ is ซันฮัท unbelievable อะไร from สักอย่าง Loud here. แซทัทTui'sจัดเลย is going to be rocking an Team operation Loud to beginเนี่ย with a Team rifle, Loud I เนี่ย assume, ไม่ลั่ on น the เลย floor as well. Watching for any kind of aggression. เดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะฮะ อันดี อัน ค่ะ ดี PRX ค่ะ sit back just a ทัน tad. ดีฮะ ดูเลสยิงดิ Well, เรียน draft committed 18 คิว Blade Storm. They have not เหมือน been spotting เสมอ anybody มานะ going ใน towards แรง A อะไรอย่าง in เงี้ย almost all of these rounds, except when Jing had his showstopper. Les is playing so passively in that angle almost all the time. เขา Yeah, เขา and yet เขา PRX เตอ is ร์ still การ trying เล่ to น force the แบบ fights in that area of the map repeatedly. แบบว่า Well, not paying off. ทุก Not ช็อต working. อะ
ไม่ว่าจะเป็นช็อตขายทั้งหงจริงทั้งซัมติง Ropes เนี่ there ย with a nade and the flashes just to try and push back and take control of mid, but it does pull players away. ถ้าทางจะยาก The flash does connect onto less. Saken's reposition here. He's got a flash แต่ up in two. I mean, he's ก็ close ยัง to ไม่ the แน่เพราะว่าเอาจ Short ริง laser should be good as ๆเป well. เปอร์เลสส่วน Broken ใหญ่ though. เขาก็ Only ปลุก sees less. Great work from the rest of Loud to be hiding. แต่วันนี้ยังไม่ Making เห็น it feel like it could still be a default. 4 คน Baiting Forsaken คนเดียว forwards. คนเดียว Protecting in, using this recall start as a flash play. Wait, yeah. The orb. Everybody dodging it and enough bodies to receive. Here it is. Moving all the way forwards now to showstopper. Earned ไม่ up น่าเลย Aspas. ไม่น่า Love a kill. Ricocheting it across the back wall there. Little คือ damage มี done, no คนเดี kill ยว either. เขา Still ยังไงก็ ลั่ ต้อน ง มากเลย desperate for a chance now to try and get that third round on the board. It's really their only goal and chance and opportunity. my Less is God. missing. Off We to the should side miss there it. was back towards it, and they're just being picked apart, man. I mean, Wait. PRX, I don't know which way to look. One way to the spawn, one way this way. The less is ridiculous. This guy's having a field day. Another three-piece in a round to set it all up for a 10-2 finish. And the star of the show is absolutely less. They're calling a beautiful มันลั่น attack อะไร side ข as นาด well. นั้น I น่ะ love เล the สอ่ะ utility coming out from Sadako Tumi's in combination. ยิงไป But the 21 เลยอ่ะ player has 21 kills up at the top of the scoreboard. Les is taking all of the safe duels here ลั่นไป and then เล winning ย post-ban fights. เฮ้ย Just too เขา easy แต่ to ก็ do. แบบ It really is, man. 10-2 at the half. PRX. อุ้ยกองสั่น Absolutely impossible น่าจะ margin. ถูกโตะ Getting back into this one, well, Took we that, heard took from me. Aspas earlier heading into this series about what he thought about the ไปไหมอ่ะ expectations. คนเดียว 21 ตัว Foi uma coisa que me deixou muito feliz, porque a gente conseguiu o nosso rematch contra a Fnatic e agora a gente conseguiu acertar as contas, agora tá 1-1. Sim, eu já tava preparado para ter essa revanche contra eles. Não, eu achava que seria um 2-1 bem apertado, acabou que foi um 2-0 com o primeiro Querendo mapa muito ontem, apertado e o segundo mapa do um Zoom. placar um pouquinho mais elástico, então não foi do jeito que eu esperava. แกแต่เปเปอร์เล็กได้ไหม Sim, สุด a ท้าย gente ไลฟ์ต่อ agora โอเป é รอน basicamente os dois times rivais do campeonato. Como Lindo. a NRG não tá aí Conhela. mais, que eram nossos maiores rivais, agora eu acho que fica เดี๋ยวไม่ได้ entre น a อน gente พอดี Eu acho que uma das coisas que Tinha até a gente Pepper Lake faz ali, lembra? Do diferente da Yola. Loud do ano É, passado é o do fato Yola. que a gente testa mais comps. ทุก A คนถ้า gente ตา usa นี้เป mais เปอร์เล็ก ไม่ช comps นะ อาจจะ em เชีย mapas ร์เป diferentes. เป Já เปอร์เล็ก no นะ passado ติด com บอกไปเลย a outra Loud a gente usava Tinha mais que só as ter compsคู่ padrões, นี้ né? คู่สอง Com ไม่ essa ได้ daqui ดู a gente tá แก testando ผู้สอน bastante จะ comps. นอน They got to get a move on here. จะนอนตาหลับเนี่ยฉันถึงกลัวยัง Leo with the most to do, but this is it. It's คือลินก็ curtains มี for เรีย map น one. Loud. ถ้าแบบชนะ2-2อย่างเงี้ยพอดูได้เพราะว่ามัน Spike จะ in ถึง nowhere, man. And เช้า Loud พอ know it. ดี They can มั feel นจะได้ it. นอน Eu acho É, tá que bem. jogar Eu contra o penso- Something vai ser muito legal, porque Tem ele é um jogador que tem sabe, né? muita mira mesmo. É sempre 2-3 ah, Pera, não interessante comecei, ver tá? o estilo de jogo dele, que é um estilo de jogo mais focado em mira, porque ele abre e te dá na cara, então vai ser legal jogar contra ele. Grande amigo do Jing e queria muito jogar contra vocês, então finalmente, espero que a gente tenha uma boa partida. แต่วันนี้เขาก็ลั่นจริงแหละว่าไม่ได้ เขาเตรียมแผนเคาน์เตอร์มาดี as well against เคา this, น์เตอร์แบบ duelist กะ opposition. ไม่ให้ And so far so good for him. You know, กะ listen, ไม่ให้แบบ sing ว่า the praises of Les as เขาเรียก well. ว่าอะไรนะ But ฟัง Aspas was criticized, I PRX think, in Tokyo as well about some of the roles that he was playing across the board. But ได้เฉิดฉายในทามมิ่งแรกอะในช็อตแร He ก certainly has. งงวะ I feel like the duelist matchup has not really been the story though so แต่ far ได้ in the split. ฉันเชื่อว่าได้ PRX would like to turn that into a reality. They're hoping that Something and Jing are going to be able to use the initiator utility to bring this one back from the brink. oh my goodness, PRX น่าจะ เฮ้ย เกิด บุก อะไร เร็ว ขึ้น มากบุก worried อย่าง about เร็วเลย trap plays or util. แต่คนในไซส์อย่างเยอะ That is disgusting. I mean, Leicester's taking a peak angle off the turret's Yeah. contact. Trying to reset it there with the aim and enough shots there. Ukawazine with the backstab. โอ้ย 11-2, another pistol round. โอ้ย Destructive. ลั่นไปไหม อะไรมา Destructive. กินอะไร Loud winning both pistols. ไม่รู้มันโมโห The อะไร first มา bonus เปลี่ยนตัวมาใช่ไหม With an บอกมา opportunity if มี they ฝาแฝ convert ดใช่ไหม this round 14 for ก็ another. แปลก And this is what อยาก it looks like when not only are you able to win Oh the my pistols and the God. bonuses, but you're also able to win the majority of the gun rounds Oh too my against goodness. another competition, another team that's fighting for one of the best teams in the tournament, for one of the best teams in the world.
PRX are going to force. อย่าตัดว่าไปที่พี่อเล็กเลย 2 to 11. To do it. Heading into this one with the Stingers, the long range, never really favoured. Stuns connecting. โอ้น้อง And กิน online แค่บุก here. ก็ไม่มี Let's คน find ดู some แล้ more. ว They still have this space as well. Damage being done towards it. Less is ลั่น just ไปไหนนะ unleashed. คนนั้นน่ะ Actually shut down and brought down. Sadak taking enough damage. ซาฮันโลแล้วซาฮันโลแล้ว Support โอ้ยอย่าฮิวเลยขอร้อง still ไม่ player น่าจะ advantage. ไหว นะ เลย Plenty of util now, and you can start to see the หลัง clearance. มี as นะ well. หลังมีนะ Towards the back. Swinging through, Mind Freak. ใจเย็นๆ แล้วด้วย Being more than a nuisance, honestly, with that kill here. Right, Forwards right. is the approach and trying to take the fight into them. เล่น Divide. เวลาหน่อย Second player Len that needs to Velado. drop down now, but it's still Len a Velado 1v2. speed. And he's not favoured. Yeah. I want to tell them like that. Loud have just been impeccable with how they've been playing together in a lot of these moments. เอาไม่เป็นไร And when there is a Vtuber. single player ฝั่ง facing and นู้นเขาลั่น contesting, จริง they're ฝั่ง supported นู้นเขา heavily ลั่น by จ the ริงพู utility. ดไม่ได้ มาก I mean, with this composition, เลย I thought it might be a bit concerning. Because while the utility is excellent against พ the ยายาม double บุ duelist กแล้วนะ composition, เอาจริงอ่ะ you might, เล่น with ดี the แหละ pace and the แต่ฝั่ง tempo เขาอะ that Jing and แผน and ดี something แล้ว play นะ at, you might get caught with util in your hands. แต่ฝั่ง You เขา know, มัน Kawasin's ลั่ got น flash ฝั่งหนูเขาต่อย Sadak's holding ฝั่ง his หนู stun เขา or ต่อย something. สวน Unless he's taking contact off the back of all of that. เขาลั่น Hey, Initiating God. utility. You take a player that's already in คน red เดียว hot form. 20 โอ้ย เหลือจะ เอา เชื่อ หัว ป่ะ Favored in a lot of the duels. It's just been monstrous. ฝั่งเรายังเกาะกลุ่มกันนะฝั่งนั้นคือดูดมาคนเดียวเลย This อะ basically looks like perfection from Split. หยาบหยาบโคตรหยาบที่สุด เจ เลย น How เจ to น shut สัก down ที that double duelist. กลัวมากเลยสู้กับคนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ย Dashes away here, less with the jump spot. Ooh, hello. Caught wide, but ตามนี่ no damage done. This would have to be one of the most monstrous comebacks we've seen. A lot of people considering PRX to be favored on this map, but no wiggle room whatsoever to หั make ว this ใจ composition ฉัน work. แบบนี้ Loud dismantling a comp that they are extremely familiar with and making PRX look like headless chickens in a lot of these rounds. Yeah, because of the prior buy and force up as well. PRX, I mean, it's really just a half fight coming into this, the round that they must ไม่ไม่ win. โดนด้วย Keep their chances going. Aspas, this angle is disgusting. Light work for him. It's 2 kills, Oh 2s with the my- bucky. Not with the bucky. Oh, he had to do it to him. Mind Freak sneaking up around the side อย่า as นะ well. And it's just over, isn't it? Oh. Complete collapse. Mind Freaks, the last one left, would have to pull off a miracle. It's 13-2 for our second map. Out. Oh my god bro Did anybody think after the incredible overtime and the back and forth of Lotus that we were heading to a stomp like this? It didn't even factor in for me. I didn't think there was any chance of the possibility. But less with 400 แบบของเรา ACS แต่เขา has ได้ just crushed them and a great game plan from Loud. เอ้ย Life ต่อ game ไป from เพลิ Less นน่าจะ overall ช as นะ well. เลย Next map coming up is Pearl. You do not want to miss that one. We are going all แม the ป3แม way. ปของเรา See you just after this. คือเป็นลินท้อมากเลย คนเดียวลั่นเขาเสมอแน่นอนไม่ก็โปรแล้วอะ ลิน ใครชนะบอกด้วยแล้วไม่เปิดเลยค่ะ ไม่เป็นไรแมป3แมปของเรา เราทำได้ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อไลฟ์แบบคงได้ดูแค่อันนี้เลยทุกคนแค่ทีมนี้แหละ ใครอยากเชียร์ต่อก็เชียร์นะผมไม่ไหวผมต้องไปนอน เสร็จ2 นาที นี่ให้คุณพายไลฟ์ต่อ เอาเลย ใครไล่เลย นอนดีกว่า พรีดิกว่าล่ะ พรีดิกเป็นเล็กลาวเกม3 ถามว่าเชียร์ใครเพเปอร์เล็กอยู่แล้ว ยังไงเอาจริงๆที่ลินบอกว่าแบบโอ้ไม่ไหวแล้วจริงๆลินก็เชียร์อยู่ดีเลยแพ้ชนะมันเป็นเกมอ่ะมันต้องมีแพ้มีชนะอยู่แล้วอะทุกคนเข้าใจปะ ปีบหัวใจเหลือเกิน แต่บางทีเราเห็นเขาลั่นเกินไปอ่ะมันสู้ไม่ไหวแล้วกันเราที่แบบเขานำแบบอย่างเยอะเลยอ่ะเข้าใจปะลินก็เลยแบบ ท้อเทียน ความมั่นใจฝั่งนู้นคือแบบมามากอ่ะ
แล้วฝั่งเราก็โดนตัดกำลังใจเยอะมากทุกคนเอาจริงคือโผล่ไปโดนหัวโผล่ไปโดนหัวเป็นลินก็ถอดเอาจริงแล้วคนเดียวยิงได้แบบ20เหลือจะชิเนี่ยต้องเอากำลังใจกลับมาให้ได้ก่อนแข่งเอาตรงตอนได้แหละแต่เขาลั่นมากเลยอ่ะลั่นจนแบบเอาจริงๆนะถ้าเจอคนลั่นอย่างนี้แบบตอนที่เล่นในแรงอ่ะฉันก็ไม่ไหวยิงไม่ได้อ่ะคือรู้เลยว่าแบบเกมนั้นคือแบบต้องยอมเสียต้องยอมเสียอะไรอย่างนั้นแบบเก็บไว้อีกราวหน้าดีกว่าสำหรับลินนะคือเขาแบบว่าคือทามมิ่งเขามาคือแบบเขาของมาแล้วอ่ะแล้วเหมือนเราทำอะไรก็หัวโตไปหมดเลยใช่เป็นลินก็จะเก็บพลังเก็บพลังไว้สู้ตาที่3จะดีกว่าเพราะดูจากทรงการยิงแล้วการลั่นของเขาแขนเราดีแล้วเข้าได้แล้วแต่เป้าเขาเป้าฝั่งตรงข้ามเหมือนจับวางเสร็จหัวมากทุกคนเข้าใจปะไม่เป็นไรเราพรีดิกเลยด่าน3เปเปอร์เล็กWhat an incredible response there from Loud. They were down, but definitely not out. I'm Yingsu and I'm back here with Sean and Doug. I never thought in a million years that PRX on split. Sean? มีเพลงลดเสียงแบบTui's and immediately Les responds back with 3 share of kills, shooting the bodies, and you just know. Yeah, dude, you could tell from the very beginning that he was poised to like drop 30 or something outrageous like that. He had such a good start, and you even think about some of the very crucial moments that he had on Lotus not going his way. It just really felt like he was due. I think it also helped that they started on defense. Yeah, I mean casual. Or on attack, excuse me. Casual 424 ACS, another day in the office for less. Bro, that was better than the highway sign. Remember we talked about it at the beginning. We made jokes about how that would never happen, right? There's no way someone has an ACS. Yeah, I mean that was like you guys said a once in a lifetime almost. I mean, having said that though, Les, we have seen him put up performances like this before, so it's not even an anomaly when it comes to the caliber of Les. No, and I think Les has had a really good tournament so far, right? Like he's had very insane performances in a situation where you think about the roster and the turmoil that it was in leading into this tournament, who's going where, when do contracts end? Somebody had to step up, and Les has been a rock for this squad. Yeah, and he did what he's been doing all season long, right? Play this Killjoy. He split his time probably between Killjoy and Viper throughout VCT Americas. But when he did play Killjoy, I believe he had the highest ACS in all of VCT Americas with the Sentinels. And it's just insane what he did on this comp. I mentioned it in the pregame segment that typically you would have a Viper or a Cypher getting that A-ramp control. The way it operated was they would use an Astra smoke to mask the cross, and how they won the bonus was just Cowanzine and Les going over to A and fighting. And they did that several times. They would put the turret up to hold the flank, and in the other rounds, he would read it perfectly when aggression was coming his way. And they were beneficiaries of the fact that there wasn't much of it. Right? Like, I think the composition for Loud did such a good job at effectively having garage control at the very beginning that Les could play a little bit further back, and he was going to farm the way he was going to farm, and sometimes you dial up aggression because you realize if you're PRX, hey, we're not winning this garage fight, something with the op is not converting the way we need to, let's hit somewhere else on the map, and that's where Les just tees off. Yeah, it was just a masterclass there from Loud, but also throughout this tournament, their pistol win rate is absolutely incredible. Of course, they won both pistols here as well, and it's 16-8 currently. Dude, that's ridiculous. Crazy. That's reminiscent of the EG run, in my opinion, in Tokyo, where if a team has that kind of success rate on pistols, it's probably because they're really popping off mechanically. And those are the type of teams that make deep runs in events. That is a very good sign for Loud.
Well, and that's a conversation we were having at the beginning of the show, right? Like, we know what Loud is capable of in these pistol situations. We know about how valuable it can be to win a pistol and get a streak going, knowing that it's just 12 rounds and a half. It's so massive for them, and if Loud can continue to execute on those, I think Pearl could go the other way, and that's mad for me to say, given the fact that at the beginning of the series, we were talking about how if you don't convert on Lotus, you're in trouble. But if they can continue to win those pistols on these, like they did on Split, do so on Pearl too, you got a shot at this, man. Okay, let's talk about Pearl, because in the beginning, when we saw the map vetoes, I felt like both of you were leaning more towards PRX in this one. That was just Sean. Yeah. That wasn't me. That was just I was Sean. definitely leaning PRX because I thought Pearl would be the map they would pick, actually. Yeah. That's how I perceive PRX's Pearl, with the Phoenix Jet combination, the way Jing plays the Phoenix, the control they have over A main consistently, and how they use, yes, I'm not even trolling, the Blaze Wall on Phoenix. I swear, they get so much value. On defense, you'll watch him cut attack hits in half. He'll drop it from default on A site, so you're coming out of A main, and there's fights happening on the left side of the wall and the right side of the wall, and it causes so much confusion. I will say this though for Loud, and this feels like we're going all the way back, right? Like we're taking a time machine back into a different era, but you got to think about the very beginning of VCT Americas, Cloud9 was running a Phoenix on Pearl, That's true. right? So it's not like they're entirely unaware of how that plays, and sure, Jin can offer a little different spice to it, but it's not something they've never seen before. That said, I still think you're right. 3-0 they do things differently. Something is still the player that we know he's going to be, so it's not just a walk in the park just because they've seen it in the past. I mean, for PRX, so is it as easy just to stick to what they usually do, their game plan, in order to win this after what we saw on Split, or do they have to change something up? I think they might have to change stuff up, but it really depends on the comp up. You know, Loud decides to run here because they ran a breach previously, and it didn't work out too well for Sadak in that game. But clearly he stepped up his breach role after that last map. I don't think Les could have been as successful as he was without dominant breach play coming out of Sadak. Agreed. So ทั้งสองฝ่ายน่า can จะ the ล้า breach พอสมคว control ร A main against this double duelist Phoenix? The Phoenix has a pre-molly lineup. They're grab welling the entry, and he's curveball flashing it around by the orb. And no one has been able to stop this thus far on both halves. Yeah, it's just so clinical. I would venture out to say though, I don't think PRX need to change anything. The reason for that is it reminds me a lot of how Lotus played out and how it was just scrappy and it was just gunfights, and Loud wanted to take that fight, right? They wanted to just go toe to toe with them and see how it panned out. And again, there were very critical 1v1s that didn't go their way. So if you're going to play into this chaos, of Pearl with the Phoenix in there, you've got to be able to win those, and that's a difficult ask. Well, we're about to find out as we head into the Prime Gaming agents. So, like, of course, Loud, they pioneered the Viper Harbor. They were running this so much on Pearl, and they decided to move away from it. So I can't wait to find out and see if they're going to move back to it. They are not. They're going to stick with the breach. What do you make of this? No entiendo, dog. I'm not going to lie to you. I don't get it. I actually would not have used the Viper Harbor against PRX's style. I think the way I see Jing take A main, this breach fade combo is one of the only things that could stop his speed, especially like the long B play he does, where he's just full sending it up long B, curveball flashing around the corner on defense, of course. Right. And ได้ผล I ใช่ think ไหม this is a great comp to absorb aggression, just like what we saw in Split. Yeah, we finally get Aspas on the jet going up against something, Doug. I'm excited for this one. Yeah, actually, I hadn't even really realized we've talked so much about Les and Devi and all the other playmakers, and I'd forgotten that we hadn't had the jet against jet duel. So what I think Sadak is going to be doing here, and I think I saw him doing this earlier, is he'll fault line all จำนวน the ล way งไป to ได้โดยที่ A ไม่ต้องกด control รัวๆ link เลย to stop this push. Oh, we'll see if he's going to pull that one out. It's time กิน for our กดตรงคำว่า third ทายผล and ด้วย final จำนวน map of ที่ this กำ series. หนด Of เอ course, ง the winner moves onto the upper bracketขี้เกียจ final, ก and ด the เป็นเรื่อง losers จริง will have to go ขี้เกีย through จพิม the พ์ lowest by facing Oh, EDG tomorrow. Let's send it back to Bren and Saisho for the call. Big repercussions on the line here for our final map. แฟนๆทั้งสองฝั่งน่าจะเชียร์กันเต็มที่แหละรวมถึงกันด้วย Usual comp, you know, it's been the talk of the town. ถ้าไม่รักก็ไม่อยู่ถึงตอนนี้หรอกนะ Might just be that perfect answer towards the aggression. Sean was touching on it about how A main control loves to be played ไม่รัก forward. ไม่อยู่ถึงตอนนี้หรอกนะ Flashes. Yeah. I actually really like this comp. I think despite the fact that they lost 11-13 to Navi, I think the ideas here were brilliant. And it's specifically the stun sun combos. Now, thinking about where Sean was talking about Sadak being positioned though, in B lane, he has this stun line that goes through Art over towards A main with Paul's potential. Now, if you smoke off
the positioning that Aspas is playing here, Sadak becomes a bit of a weakness, and it looks like PRX might be headed towards that. We'll see how they manage ตั้ง it. รับรอ Over จ้า the top, ตั้งรับรอ yeah. จ้า Just watching for this utility that's getting sent flying. A little nano swarm as well, just to nice. It out of them. Okay, so they push Sadak back and make him worried. And that means Yeah, the breach yeah. is going to be เฮ้ย viable with the utility. A lot โด of นคุม damage กำเนิด unless real danger there, potentially going down to the dog, but no, he's ถ้า safe. แบบนั้นได้ He's ด้วย still เหรอ gonna just try and dash up onto these players as well, catching them หรอ unaware. Wow. Brought down. He was really just แบบ corralled and ฟิก pushed into ล่อ mid. เข้ารูอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ Excellent dismantling of how Loud like โห to ด play เพราะ this มันย่อ by going through to mid and pushing everyone out of their favored He positions. smokes a cheeky ไม่รู้ Kawazee. ว่าแดดอย่างนั้นได้ด้วยอ่ะ Tucked into it. There's a jump spot clear, 1 for 1. สวย That's all they'll get. Regaining ไม่ควร control เสีย of เลือด the หรือ main. โดนตัดนะ Towards เมื่อ Art กี้ here, tucked towards the site. Devi is really just left to his own สู้ devices. Everybody into the back of the ไม่ side. เป็นไรมี here, หิวน้อง holding จริ the ง utility in there. ให้น้อง Having จริ to ง run หิว with the something defense. He's not really doing enough here. That's ร้อง spot ไห้ on. Devi, he needs a bailout. He needs it right now. สวย He's still stunned up. Lands the shots. Only 1 for 1. บีบหัวใจเหลือเกิน ใจเย็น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  เจ็บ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  ใจเย็น อุ้ยอีกหนึ่ง Force out this utility. There's the pull. ใจเย็น This is ใจเย็น worrying. โดนเลือด 2v2. ใจเย็น Real chance here for โอ้ย Loud สวย to take control and more. อุ้ยไม่โดน Get this one on. อ้อไอ้บ้า But there, no bullets left at all. It's all out with another pistol round. That is เมื่อกี้ไม่มี unreal. ใครใจเย็นเลย Absolutely unreal. I think PRX's ideas in that round were a lot จะ better. สวยแล้ว And นะ yet เมื่อกี้ Loud still come out with the win. And นิด the เดียวเองอ่ะ individuals คือ just ก็รู้อยู่ turning ว่าเพื่อน up มี Aspas ดุ in particular ให้ with มีอะไร Sheriff ให้ทำไมต้อง able พูด just to hit body เอ๊ะ shots consistently หัว to ร้อน shut หัว these ร้อน players แทน down แล้ว and a lovely หัว headshot ร้อน there. แทนอาเล็กแหละ When Sean was talking about จะ teams เล่นแทนแล้วเหรอ being red hot in terms of their form and their เป็น individual ลินลินหัว skill, ร้อนจริง and ๆนะ that being the biggest เมื่อกี้ issue with the pistols. Yeah, sometimes Loud have amazing ideas, but here they just outskilled it. คือเราได้เปรียบแล้วอะเรามีดึงด้วยเล่นเวลาก็ได้เนี่ยความใจร้อน But they did get the เป็น plant, ผ but ล they เสีย got อย่าง the หนึ่ง kills. ก็อย่างเงี้ย Keep flash away from the angle now. Aspas has to respect that one. He doesn't have a gun in his hand. วันนี้อเล็กโกรธไม่พักเลยเหลือเส้นเลือดจะปูดแล้วล่าสุด รับไม่ได้อย่างแรง แฟดเต็มหน้าไม่สวย Applied into Sadak and brings him down into เอ the back อ of the โห site. เขายืนรอทีส่งคนเลยจ้า Kill, but a bit of damage being done. Still the plan is there. It's just being smacked down by less. ไปฟิกโดนยิงเข้าหู Holding towards the top of the site. Just a bit of attack ตุน now. กระซิบอยู่ Device ตุน stand กระซิบ finally didn't commit to the plant. น่ากลัวหันมาอย่างนี้ The น่ากลัว walkabouts on เฮ้ย Jing น้องจริง close to the corners. A flash in his face. They might have just given up a little bit too much, but still, Aspas was brought down. ใจเย็นๆนะใจเย็นนะ Making ปื the น jump already. สวย Hot on his tail. nice nice That's เก่ a ง big มากค round, รับ a big call. That takes a lot. แต่ After ไม่ you've พอ just ใจ gone ด่าน down แรกมาก 13-2 ไม่ใช่ to lose ไม่ your พอ first ใจ match เรา with แรกมาก champions. ไม่พอใจ Go ยิ for ง the เราแรก gutsy decision of forcing that up and sending it. เราแรก But ที่ it's จะได้ overwhelmed here with the pace ควร that จะ just ได้ caught Sadak มันไม่ได้ completely off guard. That's why I was a little worried about actually on split, and yet Sadak always had somebody in front of him to catch that อันนี้ aggression บอกก็ and ทำ slow ได้ it ดี down นะ so แต่ that ยัง he ได้มากกว่านี้อีกเงี้ยเหรอ could use his อ่าน great ปาก utility. That I think could be a key difference เวลา maker พูด on อัง this กฤษ map. มันต้องพูด If เป็น they อะไร can find Sadak พูดเพราะๆแต่เฉือนแบบศึกษา Got an operator. He's forced the hero off. There's no way you expect this one, but the flash still connects anyway. He's pushed off the angle. There's no way they're anticipating this. แต่ปลาบอกแต่ปลาไม่ไหว He อุ้ย does, but he's gonna get stuck. Striking surely. back, stuck to the อย่า corner. นะ Utah to clear him out, but it's too โอ้โห late. Too late. No way. Aspas. Talk about red hot form, man. ตัด This ไปสอ guy ง burning เล็ง him เบ to อะเลย a crisp. อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว Down 19 health. Forsaken trying to open up some space on the site. Saw being watched for, and he's not landing the shot there. I mean, Kawazin should not have been favoured. That's a big My miss God. from Forsaken in terms of trying to create that opening. เขาโลกันสองคนอะ Forsaken individual. ปืนเขาก็หน่อยด้วยนะประเด็นเราก็เป็นแพ Feeling ง the after effects of something like that. I can't believe the confidence to เรา go ไป for แพ้ the ปืนใหญ่ force by round 2 สอง from คน PaperX and then the hero operator from Aspas. มีปืน And ใหญ่ not even ปืน playing เดียว in a นะคน position ไทย where he's half committed and could save. Playing it, you know, dashing back into screens, a spot where he has to be bailed out by the rest of his squad who only have pistols. It's mad, but they're in a 5v2. หิน Weak enough there that there was a chance for spam หิน damage ฝั่งนู้นนะ to หินเรา Devi, but no, it's a 5v2. I mean, it's just no world. No, there's 30 seconds left, 30 unless theyจ้า had that kill on Kawanzin already and could find some เช็ค kind of ดีๆนะ opening. จ๊ะ It's done. It really does feel like it. So he's watching out. เซฟก็ได้นะเอาจริง No help needed. ดูทรงน่าจะเซฟ Just
running all the way down. It has to be a ดี save at ดี this กว่า point. But เพ I ราะถ้า just เสียบปืน cannot ก็คือ believe ไม่ the คุ้มเลย sheer insanity of Aspas buying the hero operator. ไว้ The
Blade Storm online as well. แต่เขาได้ก็ไม่คุ้มอยู่ Economy เขาก็ไม่มีปืนเลยนะ drastically in the opposite direction. มีแต่ออฟอันเดียว You see teams ที่ go เป็น for ปื the น bonus round up a lot. ไม่ทำ And นี่ they're not too worried about losing it because normally you're getting close to getting your Blade Storm online, something like that. ทำมิ่งควร Take เห็ a น look ก็ at the ไม่ได้เห็น replay. He's เนาะ still 2 away from it here. You know, he needs at least a kill โอ้ได้ฝั่งนู้นสะบัดแบบ in order to not have ruined his team's กุม economy. หัวแล้วกุมหัวอีกแล้ว I guess he's not too worried about giving something an op on the attack เอา side. จริงๆแผน considering the มัน pace of เยอะ Vapor's กว่า play นี้ out, อ่ะอเล็กน่าจะคิดว่า but คือมันได้ incredible มาก the กว่า call. นี้แต่ทำไมถึง Now แพ้ he's อ going ย่าง to เงี้ย look to get posted up towards B with the breach utility, and we see finally this big clash in A main. Loudon not going to be able to fight for this one as heavily though because the stun isn't there. เข้าใจแล้วอเล็กผมเข้าใจคุณแล้ว Pull and the flash is all combined as well, posturing them away from the angle. Aspasto is going to be getting a lot of information throughout the middle portion of this round. As PRX, if they seek to try and go somewhere else, look at บีบคั้นหัวใจเหลือเกิน all turns. น้องจิน But this is น้องจิน really จะ early. ตัดใครได้ไหม Paper X are not in position. รอสุดใจ รอสุดใจขาดดิ้นเลย Feel like the whole lot running at ตัด them. ได้ อยู่ ไม่ นี่ ได้ เรื่องสาม It back over to A. They're trying to โอ้ find anybody that was baited into a bad position. Paper X looking like they've overcooked things here ข potentially, อง but they เยอะ have อะ made เมื่อ it into กี้ the site. The smoke's จริง divided ตาย up the ก่อน side, ที่ though, จะ and ไป they ถึง haven't ตัว cleared ฝั่ out งนู้ towards น the ด้วยกัน backside of pit. There's a lot of spam damage, but no kills, real connection happening. ตก Still, ใจ plan is down. Post ตก plan ใจนึกว่าเล planted สจะยิงพวกเดียว again. กัน That's fast, not fast enough with the movement. Tried to make a play for it, happening still. โดนไอ้นี่ก่อน Right in their face and wide. Jing with the reposition now, taking this time in อยู่ for ตรงนั้นกัน himself. 3 คนนะ regrouping โยน the ไฟ rest of ล his งไป team. หวานๆเลย It was โด impossible นแผ really ด to เขา know at this แต่ point. They don't น้อง have จินไม่มีแล้วป้าไฟอะ control of main. ใช่ Smoke ไม่มี pops up, แล้ว double divide falling. Suddenly a chance. เฮ้ย Halsey collecting all sorts of kills, but a rifle for Jing. Collect the second one, doesn't get it. Starting for him, a tap onto the defuse. Mind Freak with the most to do. อะไรอ่ะ He is brought down just in time. That is a mad round again from Loud. An absolutely mad round เอา once จริง again. เป็นอ It เล็ก feels like Paper ลิ X น get ก็โกรธ themselves ตอน into นี้ really good post plan positions, and we saw this actually on split a couple of times, Lotus a couple of times too. And yet, it's the way in which Loud are able to คืออยู่ dive ดี from high-low setups ๆอยาก on the ได้เปรีย fly. บโดนตัด To เฉ me, is ย one of the เล most ยอ่ะ impressive factors, along with the fact that Kawanzin and Les are just winning duels everywhere. But the คนหัว team เราะอ play, เล็ the ก way in which Loud are facing on these retakes, holding, you know. รีแอคคนดูก็จะมีอยู่2แบบนะ ก็คือคนที่เป็นแบบอเล็กค่ะกับคนที่เป็นแบบคนดูที่หัวเราะอยู่ก็คือฉัน โอก็จะเป็นตัว The แทน stun ของ is อเล็ there, ก the นะ suck not used. Loud choosing not to commit too heavily because Les is there with คื his อ killjoy utility. 2 รอบแล้วนะกับการที่เราได้เปรียบแต่เราไม่ได้ดาว Just yet, alarm bot จริง broken. อเล็กก็น่าจะเห็นอย่างนั้น Provided เหมือนกัน enough แหละ that อ they เล็ก can เนาะ potentially go for the plan here, but aน่าจะ bit รู้ of สึก tap เหมือน as กัน well. Pull after shot, knife into the corner. Sadak getting cheeky with it. Body blocked the nanoswarm actually. Still planted down here. Bit of friendly fire, bit of damage. หลังให้อ่ะเมื่อกี้ Still holding close to the corner. Now here's the knife. Ball scatters through, and the bullets finding their mark and more here. โอ้ยยืนซ้อนกัน Complete collapse of Paper โอ้ X. That is absolutely unbelievable pressure applied มุ from มนี้ Loud. แย่โคตร I know there's an economy advantage, but อยาก frankly, จั the ด guns เล didn't ย even อ่ะ make the difference. It's the utility รู้ coming through. รู้ There's สึ a กว่า nanoswarm at เป็นประเด็ default, น so ร they วด know they มาก can't plan. Aftershock stops them from pushing the right side of default from defender's perspective. Another nanoswarm was about to be committed on the other side, and then Les decided to use it โอ้ย ดี to clear out the corner. มันซ้อนกันนิดเดียวเองอ่ะ Op is there. Nanoswarm in the corner picks off another. There's just constant pressure being applied at all times to these Paper X players. This is what you get. It feels too easy. Yeah, when you play against a team like Loud, when they come into their own form, right? Heading into this tournament, the คือ rumors ประเด็นอะ about the death greatly exaggerated. ลิน Before heading ลิ even น into the tournament. That ลิน is ว่า so 2 true. ตา 2 ตา Yet, มีตา yet แรก still, กับ their ตาที่ opening game, they look like they're in เฮ้ย the ตา same ที่ kind of form they were in มันคว Tokyo. รได้ Now maybe เปเปอร์เลดควรได้ maybe we're going to look back andแต่ look ควา at ม the match later on. ความใจร้อนอะ DRX เข้า are ใจ going ไหม to absolutely blow everybody out of the water from ค here วาม on ใจ out. ร้อน But ของเป I เปอ feel ร์เล like ด Loud stepped up even ที่ช during อบ this tournament. เขาเรียก And ว่า it อะไร feels like they have ชอบ plot วัด armor, อะ honestly. ไม่ชอบ You think ไม่ back ช to อบแบบ last year, เล่นเวลา they are the defending champions. They lifted ทำให้มันเป็น Champions ผล Trophy เสีย in 2022. But the way in which they did it, they bombed out in ลิน Copenhagen. ที่เป็นพวกชอบเล่น And เว yet ลา were then เห็น able เป to เป go อ on ร์เล the ด run อะรู้ towards เล the ย end ว่า of เป็ the น year. พวก It's the ชอบวั exact ด same story. Finals in the first tournament, ซึ่ง bomb out of the มัน second. เสียเปรียบ Making มาก a ๆ run
run คนที่ towards the trophy. มาเจอกับคนเล่นเวลา The นะ writing. It's plot armor. And Loud have
เพราะลีนอ่ะจะเป็นคนไม่ผูกอะไรเลย ถ้าเป็นคนเล่นเวลาจะไม่ผูกจะไม่อะไรเลย จนกว่าเขาจะพุ่งว่านะลีนค่อยผูกประมาณนั้นคือเรามีของเต็มไม้เต็มมือแต่เราไม่ใช้อ่ะแต่เราเอาตัวไปผูกแลกมันไม่คุ้มนะนั่นแหละลาวน่าจะเป็นการเล่นแบบลีนลาวอ่ะจะเป็นเปิ้ลเลยก็พายอ่ะรู้ดีนักหรอ รู้ดี Kawazin's going to be aware. He's making a call for it. Still got Aspas holding down that one angle straight down. แต่ฉันจะยิงไม่แม่นเท่านั้นนะกว่าจะทำได้คือนานโคตร ก็จริงเนี่ย All the แต่ way up here. Shot, fire, and rattle. Something. Center smoke, just barely an edge. A glimmer. A pixel legged into it. Damage is being more than done. The kills are collecting the ground. They can't get out of there with the movement. It's a nice stun from Sado, but he ends up getting caught there. And it's a 2v3. เตือนใจเหลือเกิน Forsaken is so committed. He had a lockdown. If he was able to escape, might have been able to play for that one. ที่ถ้าแอสปาร์ตรอดไม่ได้นะก็คือแบบมีไอเทมเล่นเวลาไม่ต้องผูกให้เขาพูดก่อนค่อยผูกก็ได้ นี่ไงโดนนาริสวนมาแล้วรอบนี้สวยดีมากตัวมือโดนสวดกลับมาละ And another nice one coming out the back of a timeout. These tactical timeouts. มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เรียกคนไทยบอกลาวกับเปเปอร์เล็กอะลาวได้เปรียบจริงจริงการเล่นสไตล์ลาวเปเปอร์เล็กแพ้ทางมาก Being able to have outsized impact and avoid getting caught in back halls. The timing between him and Devi pretty excellent on that. But PRX is still on the back foot here. พายถึงบอกไหมพายไม่ค่อยชอบประเภทเดียวประเภทที่แบบเล่นเวลาจะจ้าดอ่ะพายถึงบอกไม่ชอบผูกหรอไม่ชอบเลยถ้าอยู่ฝั่งเดียวกันมันก็โอเคแหละถ้าอยู่คนละฝั่งไม่ชอบเลยลินก็จะแพ้ผู้เล่นประเภทฉันส่วนฉันก็จะแพ้ผู้เล่นประเภทนี้แหละประเภทเล่นเวลาครั้งเลยเจ็บปกติแล้วทุกคนลินชอบนะคนชอบ มีแพ้ทางกันบ้างใช่ลินชอบนะเจอคนชอบวัดเราก็จะเล่นเวลาไปเรื่อยๆเล่นแบบรอต่อไปผมไม่ออกไปวัดนะเพราะว่าผมรู้ไงว่าผมยิงไม่ขึ้นเรามีไอเทมตั้งเยอะตั้งไม่แกะอยู่ในมือใช้มันถูก เห็นนิดเดียวก็ยิงได้โดนยิงนี่อ่ะใครแฟดใครโดนแฟดเฟดโดนจู่ๆเพื่อนหน้าขาวงงว้าตอนนี้ก็แบบสวยร้อนมากReally putting the pressure in. โอ้ยโดนสุดท้าย With an opportunity to do something โอ้ย absolutely incredible. สวย Coverage is there. สวยฉันชมใครเนี่ยตอนเนี้ยอ๋อซัมติงฉันไม่ชมฝั่งนู้นฉันตกใจฉันว่าฉันชมฝั่งนู้นเห็นออฟแล้วแบบเลิกลักแยกไม่ออก ซัมติงก็เล่นออกนะ Everybody down B main. Getting themselves in spots where the ultimates can end up doing the work. คือทีมเนี้ยทีมของเปเปอร์เลนไม่มีคนเล่นเวลาที่สังเกตนะมีไม้ฟีกนะบางทีทำไมปีเมื่อกี้ไงโผล่ไปโดนยิงเลยโผล่ไปเฉยโดนยิงคนแรกเลยถึงได้บอกไงว่าบางทีไงมาแล้วเอาดิมาละถอยมา2 คนไม่เห็นหรอเห็นกี่คน2 คนเป็นคนเดียวเมาไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้กล้องสลับไว้มากเลยโอ้ยแฟด
โดนปะเนี่ย Flash as well from Sadak. Yeah, just a team flash. Yeah. มีดึงดังอ่ะ Lamba broken. They've already Done taken that. that round. All the way pushed up through. I mean, not watching for it. อุ้ยร้อน Curveball around the side. Flash, no connection here. Still, it is สวย อุ้ยสวย precarious ตัด spot. ดี But he's loud. อุ้ยไม่ใช่อันนี้ How would they deal with it? How would they handle it? Forsaken. Tuck to the corner now. นี่เห็นปะเนี่ย Knives. He is spotted ยิ here. งด้วย Too close to the corner. Damage is done. And Aspas. โอ้ย Infinite money trick. โอ้โห โดนคนข้างหลัง He's never running out. This was another round actually where PRX got themselves in a position to win though, and then they just fumbled the bag. อย่างแย่เลยเมื่อกี้ They completely เป็น caught ลิน out of guard in โผล่ terms of that push into ยัง spawn. ไงก็รู้ And ว่า if จะ they ตา tried ย to consolidate their position after that, I think ปื they น would มัน have โห been more of a winning มันเห็น spot. อะ But because their ideas have to Yeah, be yeah, so yeah. unorthodox, and they're Yeah. constantly improvising on the fly and calling audibles, ตัวตะเห็น things กระ are จาย getting นิ่ too ง chaotic and too scrappy to โดน find เขาสะ those กิดไป moments ทีนึง to แล้วก็ยื return to น sanity. นิ่งค่ะ แม่ผมยิงละ Loud still find that brilliance. อะไร It's the rock steady discipline from Loud. They're not น่าจะเป็นช็อตโทรส letting กิน the แน่ chaos เลย take over into this map. แต่ And ไม่ดีเลย on an individual's basis, ออฟนี่ใช้คุ้มเนาะ Aspas, เปลี่ยน 14 สลับ kills มือกัน right อยู่นั่น now, แหละ looking for even more. อย่านะ ใครซื้อเล อย่าย อย่าว่า อย่า Onto the นั่นเลย angle, เต็มหั but ว not เลย to ทีนี้ clear it. ทำไมไม่ใช้อะไรเช็คหน่อย It เรา will rip your head straight off. And the timing is excellent right before Art got compromised. เราโมโห PRX อ่ะ are getting ใจ into a เย็น nice จี position with this A split. เนี่ยมีสกิลตั้งเยอะตั้งแยะทำไม Looking ไม่ to hold ใช้ strong. อะ Updraft into the side Đồn. there eventually. A connection with the Okay. blades finally with Aspas falling. A chance. ไม่โอเคแล้ว Actually there. Sadak, yeah. I mean counter spam. 3-3 Just the one kill. Will the plan get off still? Sadak seeking to deny. Using the ult. Was there that connection? Did it I think it did. tag? Yep, stun. Pushing them away here, but still with วางได้ไหมเนี่ seconds ย left. So he might even just พอ call มี as เว well. ลาอยู่ Rotate wrap around, but no. Still Forsaken committing to this one. Something. เฮ้ย has to try ทำ and มิ่ง hold มี on to this ทาม one. มิ่ง Knife left. No longer. The flank around the back. นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Mind freak coming now round to the side. อุ้ยเดี๋ยว Really on the timing here, Sadak. And everyone tucked into the corner, stunned Ui, sao- and run Dạ. gun. Something. No way. Did not receive the kill. Ui, Two wow. years. That is What the- monstrous. He's found himself into the 1v1. Surely he doesn't win it. Almost It's all hubris working from against something. him, man. A tap โอ้ onto เป้า it. ตรงตัวด้วยนะ Something onto the corner. 36 health. อืม No bullets left. Something. He won't finish it off. PRX rounds will never end. เนี่ย quietly. เนี่ย Just never. Even when it เมื่อ looks กี้ like there's an ไอ้ตรงนั้น impossibility อะ for Loud to be ไอ้ able ตรง to ซอก win, น้อย it's ตรงนั้น still อะมัน very เกิดอะไร risky ขึ้นล่ะ scenario there มัน towards ส the อ end. นกันร้อนกัน Hubris perhaps from something there that Look at this man. He's collided while spraying. There's Timing just noย่อ thought ล in ง his head โดน that หัว Tweez might be able to win the 1v2 โอ้ย against the rest of the team, and yet something still managed to clean this up. Both Jets are at the top of the scoreboard. Aspas v something, the first time that we've seen them clash on the Jet head-to-head. It's been a delight so far. เกมอะไร เป็นโค้ดผมจะเป็นโค้ดละแรงแรงโค้ โค้ ด ดพายโค้ดให้ฉันด้วยเหรอ That means โค้ดให้ he has ฉัน to watch that. PRX are countered if they try and โด get น some ดุ kind ทุ of กวิ control แน่ in เล that ย area. ถ้าออฟอีกแล้วอ่ะ อันนี้แหละ Something still locking down his angle at the same time. Aspas is on the opposite. ออกนี้เล่นยาวมาก He's going to be getting a lot of information for Loud. That's why you're seeing the heavy rotation. โอ้ลูกซองนะ ระวัง ลู นะ กซอง ระวังนะ Corner, ไกล that's โค Sadak ตร the judge. Inside มาแล้ว the smoke, จ้า inside of it, this could be มาแล้ว brutal. จ้า อย่านะ อย่านะ เอาสกิลเช็คก่อนยังดี Correctly. มาแล้ว There it is. All popped off. อุ๊ย Jing. Out wide อุ๊ย to the สวย corner. Straight in. สวยเหรอ ใช่ ใช่แหละ Moving up now from Art, trying to แยกไม่ออกแล้วเนี่ย But do they know 2 years is back here? Chance tonight, poking out Sweet. wide into the Sweet. corner. ได้อีกสอง Aspas. Last one left, and he was watching หลัง the มา entire โอ้ time. ปาหลังมาจ้า And Loud also have ได้อ very ยู่ได้ little อยู่ money. ชนะเลย PRX ตา ได้ เนี้ย ได้ rounds close and made sure that Loud get punished. All of the players คุณ dying. คุณ Aspas really needs to ไม่ keep ให้ his กดเลย operation มาแล้วจ้ะ going. He really does. Did he see the มาถึง footstep? ที่เลยจ้ะ Definitely hears it. Sees it. Has big economic damage, เปรี้ but ยว at ก็ the same กัด time, มือ we're headed towards the มา end ถึงที่เลย of this จ้า first half, and PRX have the cash to be able to work with. โอ้โหฉายออฟที่ตกแบบ But at the same time, Brent, ไม่เอาออฟนี้แล้วล่ะเออ excellent ever since like round ปืนเดียวกัน I'm ด้วย not นะ sure what it was, like round 5. ก็คนนี้เลยซื้อมาคนแรก Take map control. They're actually just taking huge amounts of map control at the Yeah, startนี่ก็จะ of ต all ก of ทอด these อีก rounds. Yeah, Loud are not fighting over
จ้า A-main control ออกมาเสิร์ฟ particularly. ถึ They're ง not ที doing แล้ว that จ้า stance out combo that we were talking about. เอ้ย They're also Oh. being able to bully their way through mid. You know, they have so many tools to be able to take this map control early แล้ว on. ด่านนี้มัน And Loud are just giving it. วันนี้ทา And that มิ่ง means that เป็น PRX เป are ลิก getting เป็นอะไรที่ splits ฉัน into รู้สึก B แบ and บ splits into A whenever they like. รู้สึกแบบว่า That's one of the reasons why we see ร้องไห้ PRX versus EDG, for หรือ example. ว่ามันอาจจะ Having เป็น given ลีน จู่ๆ ไล ก็ ท์ หัน team fights over A main control at the start, because if you give PRX the space, their จู่ๆ combo ก็หัน is excellent at splitting. จู่ๆก็โลภงงไปหมด Here again, Oi, oi, Art oi. has nothing คือหนักสุดก็คือ for the defensive team. ลีนไลท์ทำไมคนมันเล่นไม่เป็นตัวเอง And the forward position of Aspas, I mean, he's ไลท์ที่ไลท์ก็เจอคนเล่นไม่เหมือนตัวเองเลยเดี๋ยวจะเชื่อ So at this point, they're relying on Aspas to be able to find some kind of kill, Ui, back xịt off, léo. and retake, perhaps even with the ใช้สกิลให้มัน PRX คุ้มหน่อย once you give them space, they're going to start working their way into เขา these ย้ายไป spots, go ไกล for แทนนะ lurks, go for over pushes. These retakes are not as easy as you might think ไป them โด to น be. ด้วย There's the upshot. Aspas almost hitting that one a strike back. โอ้โห เฮ้ยมันโดนจริงแทนได้ปะ Needed to be in a favored retake scenario. Good, surely something close to the corner here. Flash. หัวบวมไปหมดแล้วครับ That's not great. No punish. Everybody towards the back decided to give it a pick control as well. No one's watching this from PRX. If the timing is awkward here, จริงเวลาขอแทน this could crumble. โอ้ย โอ้โห ดาว ไม้ฟีก ดาว And they're just trying to play ไม้ it ฟีก close อ as อก well. ท่อไปโดนปะเนี่ย Shots here is going wide with Ui, the Guardian ui. spam and the spray down. Lockdown has to be brought down on top of it. Spray through. Definitely awkward, definitely scrappy. จะบอกว่าสวยก็ไม่กล้าพูดได้เต็มปาก Let's run out of bullets. เอกก็โบร Damage done to a multitude of จะเอา targets. คนเดียวแล้ว Hit the flick in time. หาตบมือ Lead in this first half. This is what I'm talking about. If you give PaperX the space, they're going to be in all sorts อั of นนี้ weird avenues. ตบมือให้ Player ออ lurking ฟอัน through นี้อีกแล้วเหรอ water. They had a couple of players pushing flowers. Loud were ออก not ส ready กิ for น those คุ้น hits. ๆอ่ะ Their players ใจ weren't ตั้ง even แต่ ready ตา for ที่ the สอง amount of bullets they had จ reloaded น into ตาย the อ่ะ ใช่ chamber. Tui's was trying to control the flowers Ui. push, ถ้าซัมติงตายนะเมื่อกี้คือแบบ but they had two players ready to flank around behind. เอาอีกสายตาสิ Even กำลัง after เก่ง Aspas set กำลั them ง up เก่ง into a 5v4, Loud have lost their control on Pearl. They have lost control of this map. กำลังใจมากเอาอีกสัก น้องจริงมารับกระสุนแทนอะ หัวบวม นี่ไงเขาเรียกว่าบูชายัน บูชายันเหรอ The attack side operator has been working out. ไม่บูชาเลยได้ไหมอ่ะจะดีมาก Aspas had knife in hand there, looking, I think, to go for some kind of jump peek, but instead Done. holding pretty. This looks like Sarak's going to be นะคนเนี้ย holding some ไม่ kind โผล่ of นะ flash คะ for Aspas เช็ค to หน่อย peek เช็คหน่อย เอานุกเช็คหน่อย This corner, you Cheek cannot sickly withstand this. somebody. Aspas, you've got to reposition here. Does he wait until the very final moment to try and strike back here? ก็รอ Close สุ to ด the เหมือน corner, กันนะ tucked to flash in his face. Dash is there. Looking for the kill. Noah has to respect it. There's ติ a ด volley at his โอ้ feet. โดนไปได้ สวย Anyway, โดนบอลลีด้วยตายแน่นอน ยืนนิ่งเชีย fight. วาง Critical เป็น once ลิน again. ลิน We've got ลิน Sarak วาง versus จอ Vtuber, นะ but now they do with the night four. Trying to play this one ยืน fast. นิ่ง Loose เลย all the way into the back of it. Aftershock there. ร้อนเท้า There were ไม่หวัดไม่ไหวนะจ๊ะ no shot in โอ้ยน้อง hell. จริงน้องจริงเอาคืน Away. จริงบอกว่า ข้อหาที่ยิงผมครั้งที่แล้วใช่ไหม ไม่ใช่คนเดียวกันได้นาทียิง And Mike ใช่ Green, great spot to be able to คน score ที่ this ยิง one. ไม่ตายเลยจ้ะ Online. อ่ะดูดิ Almost impossible for Karantina to ease. Spam. อุ๊ยโอ้โหกระสุนอื้อหือกระสุนร้อยเข้าหัว Good kill to collect. Brought it to the 2 versus 2 with the pull already out of the way on top of it. ยิงสุ่มได้แล้ว เดี๋ยวกระสุนร้อยเข้าหัว Nice, but it's all clean. สวยครับคอร์สดี ผมชอบวันดี นะคะเอาเลยค่ะ For the first เดี๋ยว time รอ in ดู the series, PaperX leading at เดี๋ยว the เราดู half. ช็อต ร้อน They เท้า came back into this map with excellent ideas coming out of the timeout. เราดู Amazing ช็อตร้อนเท้า timeout called by Coach Alex. And since นี่ then, มุมนี้เลย I feel like เนี่ย Loud แล้ว has ก็ run วาร์ป out of ไป ideas. They were trying แล้วก็ to ยืน push the นิ่งเลยทีนี้ boundaries in กดแท็บ counterplay and ended up getting punished กระโดด as a กระโดด result ก็ of ช่วย it. อะไรไม่ Gave ได้ PaperX all the map control and they fell to pieces. จริงได้ฮิวตัวเองสักหน่อยนะ น่าจะได้อีกสักโศกหนึ่งจะได้จะได้ ได้ End of that first half. จะได้อันตีแล้วด้วยค่ายสักคนก็ได้อันตีปุ๊บระเบิดจุ่ม Able to shut down Aspas. Ni Put pa. it down to the desk to hear what they have to say. ภาพกำลังมาทุกคนภาพกำลังมา Wow, Half PaperX, time. they did everything they can to get back into this Ito game, but na, let's di not ba? forget the reason they've had to adapt and Ito do ma. that is because Loud's ขอพักใจ A แป๊บ just นึง looked so good in the first 4 or 5 rounds of the game. It looked unwinnable. These rounds that they're retaking the A site, the pistol, and then the first gun, the hero up coming out of Aspas. So many big plays coming out of Loud to open this map, and
here we are at halftime, and you're thinking, oh, PRX is in the lead. How's that happen? They did such a good job of stabilizing after they started making those adjustments. It was out on the other side of a timeout that PRX just flipped a switch, man. They started to exploit mid control more. They started to aggressively push into their spawn and catch Loud slipping a few times. That caused fits. Yeah, there was the link play to open things up, the dry contact play that Alex called out of that timeout, and that put a seed of doubt in Auspus's mind the next time they did a B strat, and the ult value from Jing. 3 out of 4 of those rounds, they won 4 Phoenix ults that half. Yeah, what? Yeah, I mean, I'm glad you mentioned Aspas because he was having a crazy game to begin with, but something, Doug, just creeped in there and managed to secure some of their most important rounds as well. Yeah, and I think that's a really interesting thing about PRX is it doesn't have to be him. It doesn't have to be something every time. It can be a complete performance. Jing is having himself a field day on the Phoenix right now, and when you build a roster like that where they can all do it, they can all have massive performances to claw you back into a game to make a tournament run. That's a championship caliber roster. Absolutely, but I think the switching half, this breach will definitely be fighting for a main controller. It's all in Jing. สกินเดียว Going to see ไม่ who's พลาด going to เลย come out on top for this one. Back to you, Bren and Sideshow. This is it. Wouldn't have it any other ใช้ way. อย่าง But แล้ว so คนใช้ far, heading ก็คือ into แบ the บว่า second มีแต่ half คน of ยิง this ได้ด้วยนะ series. คนที่ใช้อะ PRX have only won one of the pistol rounds so far, but they were able to ถ้าคน force up เก็บได้นี่เป็น successfully ฉันก็คือ if you เป็น cast ข your ยะ mind ทัน back ทีนะจ๊ะ to the start of Pearl. ร้องไห้ แลกถ้าลินเก็บอะไรนะสติงเจอร์ได้ฉันก็คือฉันแลกเอาออฟไปแลกสติงเจอร์กับลินนะจ๊ะบอกเลยโยนทิ้ง ทำไมอ่ะ ไม่ลองเลยเหรอ เล่นไม่ได้ ไม่เอา A life game before. มีอะไรก็ไม่ Large มาแล้ว face นี่ less lucky. เอาละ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  But great information that he ไม่ can นะ provide to Sadak in his role as a โดน secondary caller for ล Loud. นหลุมแน่เลยลมหลุมแน่เลย Skip mid-fight as well with a push already down and out. Check Here in it here. is. Yuto being used to เฮ้ย try เจ็บ and เจ็บ push เจ็บ away เจ็บ the เจ็บ plan. เจ็บ They เจ็บ do เจ็บเจ็บ so successfully. I think that was an accidental headshot there over onto Sadak, who was just Oh, getting the again. plant down, just using the audio cue. รอดจากหมอระมาได้อยู่เลยจะเชื่อ Still hasn't been cleared here. What ตอนแรก is เลย going ก็ on ไม่ there? คิดว่าเขาจะรอดอะเฮ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถ เขาเจ็บกันหมดแล้วนั่นน่ะเขาเจ็บกันหมดแล้วนั่นน่ะ ใช่ใช่ Ferret's running short. ฟังเรา มียกเว้นอยู่คนห Done นึ่ a ง lot of อ๋อ damage สอง here. คน Chase สวย through. I mean, it's Tài lỗi literally nừng. a shot in the dark, but it's working out. And if เพื่อ PRX น่า are going to be รำคาญ able ตายแล้ว to ทุก win คน this pistol, it sets them up in awesome fashion to go 4-0 ใช่ on เฟร Pearl. มันส แต่ กิล ยัง เย มี อะอะ เลส Shot though, just reposition. Forsaken should get punished here. Out โอ้ ไม่ ไม่ พ้น ก็ ตายอยู่ดี Still no smoke ไม่ to เป็นไรไม่เป็นไร save him. แทนที่ได้น้องจริงเหรอ Jing's turn. Tuck to the corner, doesn't นี่ really เขาเห็น see ปะ him. น่ะ Here's the curveball off of the contact. วิแฟด Full แฟด connection. สวย แฟดหมดแฟดหมดสวย โอ้โห แต่เป็นคนเจ็บ Still two alive. เฮ้ยแต่เรายังได้เปรียบอยู่ Danger's not เรา over ยังได้ yet. เปรียบอยู่ But 20 seconds left. It should be ไม่เห็นไม้ cleaned up ฟี for ฝั่ง PRX. นู้นไม่เห็นไม้ฟีหรอก Crossfire is good. โดนแน่ สวย เอ๊โซคมนะ นายเล่นเทรดกันได้สวยครับ เก่งมากเลย Momentum's behind them and more. เก่งมากเลย Only the second pistol ให้หายใจ PRX อย่างนี้ in บ้าง the เหรอ series, but they're in fantastic เก่งมากเลย position to ค่ะ try and close this one out. เล่นเหมือนคนปกติบ้าง The นะ Phoenix just gets ไม่ so ต้อง much ปีศาจ value ตลอด here. เวลาก็ได้ We've seen other ใจ people มัน pull ไม่ it ดี out too, นะ but Jing has stuck with it through thick and thin. He's 2 away from the ult. Yeah, and it's the value that he gets out of it is คือ spectacular. on เป this เปอ map. ร์เลกอะเขาแบบจะเล่นแปลกเล่นแหวกคนอื่น Go back online. ค่อนข้างจะเยอะนะทุกคนลินอยากให้เขาเล่นแบบปกติบ้าง A chance to punish. There's a stun โดนด่าไปด้วยเลย by Sadak. ฮะ Let it loose. Now he เหมือน does. ฉันโดน ever ด่า so slightly. ไม่ แต่ฉันมองว่าเปเปอร์เล็กก็เล่นป Done ก sub ติ combo, นี่นะ hoping that they'll trap somebody from PRX, but the reaction was fast. จิ๋วหัว Very good. ก็ปก Let's ติ also ไม่ lost ใช่ his หรอ target, I believe. ไม่เลย Inside the Phoenix หรอ they'll have to make an adjustment on that next time he's ป holding ก it. ติของลินก็คือเล่นแบบเทรดให้กันไม่ใช่ปลูกทีละคนสองคนก็ไปตัด Louder just going to prod around the map, seeing if เรา they ก็ can เทรดกัน create อยู่ any นะ โอ้ advantages. ยเทรดตอนเพื่อนตายไปแล้วอะ Two นะ most explosive players. เราเทรดกันสองคนไง We'll be trying เลย to จะ do กึ้ some ม work. Lamont ก็มี real สวย danger สวย here, yet still collects. อุ้ยสับ Delivers. สิโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ Multitude ไม่ of ใช่อัน kills, นี้สิ shutting it all down. A little bit closer now to อุ้ the ย ultimate. ยิงคาสีจะเข้าหัวจริงอีกเลยจะเชื่อเลยอะ ถ้าเป็นเวนเดลนะ ถ้าเป็นอันเนี้ยเชอรีฟ He's อะ gonna be feeling the pressure to really do a lot. เข้าหัวน้องจีเมื่อกี้น้องจิงตุย ต้องกินทุกตัว A bit of a life อะไร game เนี่ on ย split. หัวผมมัน But โด the น Chargers บัฟมา did make it close. This time, แต่วินิกทำผมตั้ง to ไง find the impact. อ๋อฮะ วินิกมันเซ็ต Here ผม right ตั้ง now, มา there's ไง really no chance of Sure. Paladin winning a round, but
If you Has to be that step up. If you recall, it was on the attack side actually that Les was able to do all of that work on the split, which is แบบดาวไว argue for ดาวไวบอกว่าโอ้ย but he was just ชิล getting เวอร์ put in positions where PRX was นี่ pushing ของ him and he was โอเมน controlling that สวย aggression นะ and then he'd be put in spots where he was able to benefit มันมี in คน post มีเวอร์ปะ too. ลีนว่าจะซื้ออยู่ แต่ว่าลีน มัน What incredible resilience Yeah. from PRX. Yeah, I was just ที thinking ม the same thing. เปเปอร์เลกอะชอบเอาตัวไปเช็ค And have a player ไม่เอาสกิลนะ เอาตัวเนี่ยแหละไปเช็ค go down. I think it was 4-1, 5-1, something like หนู that ไม่ to จริง start this out. แต่น้องจินมีอันติและ And then still rally back. อย่างน่ากลัว Would lose Dạng that cool quay in that đi. spot, but ผ่านฮาร์ป PRX ลาว an มา veteran presence on Mấy this chị tài. roster, enough to try and อุ้ยนึกว่าจะโดน hold their own, Sẽ hold đai. the ground, Ôi. rally back, and now look at it, 9-5. Yeah. มันจะ ถ้า โย เมื่อก กี้โดนนะก็ Enough here ก็ to มหัศ scale จรร that ย์อยู่ off. Not exactly sure what the น้ำตา call was ลิน when ไหล Sadak เลย was bailed out from the B side. เราก็เคยโดน Expecting an over-rotation. ฝั่งตรงข้าม ลิงกำลังยิงออฟอยู่ฝั่งตรงข้ามกระสุนมาจากไหนไม่รู้เดียวเข้าหัว And everybody rotating over to a very weak site, honestly. It's only Mind Freak here with a Mind Freak single อยู่คนเดียว star, one in his อีก back แล้วเหรอ pocket. เนี่ยเห็นปะในมินิแมปอะ But น้องจริงกำลังวิ่งมาแล้วกระสุน already แทน starting to แล้ว see ไม่ต้องทีมผมมี2 ชีวิต moving ประ over มาณ to reinforce A right as the hit โอ comes เค through. Full space as something's getting as well pushed up towards B. You know that they can stack this one now with a lot of players stunned. ปึ้ง Will be that connection into the corner. Horn over the top. สโมกกระโดดเข้าสโมก Reveal does break it. Giờ Mai He's Phi- using Ủa, his dăng. auto, run it back. Pushing forward. It's dealt with. Mai Phi Cleaned mới up, bị lovely chi lên. aftershock. Mind Freak. None the wiser here. Attempt to fight through into the back of the site. Flashes on flashes. Who will be Fẹt lên. favored on the guns? ตัดสักคน2 คนไม่ปืนอ่ะ อุ๊ยซ้ายมีคนนะระวังชิงดีๆนะ 20 seconds remaining. อ้าว Tapping มุม enough นี้ to เหมือน bait ดาวายิง PRX จริง out ตาย into เล the ย open. Handing their lives on a platter here. Something from the side and the โอ้ back. ยตัด โอ้แล้ว สัก ใส่ ปืนดีไหม Thought it was getting a bit อยากให้ dangerous, ตัด bit ปืน precarious, นะ but ตอน enough. เนี้ยตาเนี้ย ขอ The old bait and switch. ขออีกสักปืน Players of PRX สักกระ out บ of อก hiding. So Loud went on the round that was มัน necessary. ต้องหนีสตันน่ะดี I actually love the way that Loud played that too. Không nghĩ sao Not bắn committing ạ. to the Lấy plans thai, because lấy they were thai. worried about the flood defense. ตา And นี้ when ลิน Jing ลิ uses น his wall like that and it เป็น allows คลาสสิก somebody อยู่ to แล้ว hop อะว่า on ตา that นี้เปเปอร์ลีก ถ้าช broken นะก็ down ดี ถ้า battle แพ้ net. ก็ปกติ You've got to respect it. เมื่อกี้มุมที่ดาวายิงอะเหมือนยิงน้องจริงตายเลย PRX is going to be defending นึก on คิด the บอกว่า side. พี่ Utility was ยิงผม excellent ด้วย right? The มุม fault ที่ดาวา line อยู่ into the ตรง aftershock พา to ว be เว able อ to ร์ take down พาว Mind เวอร์ Freak. เอ All looks น้องจริง good. ยืนอยู่ข้างบนใช่ไหม PRX are going to commit ดาวา more ยิงทะลุ resources กำ to แพง fight แล้วน้อง over จริง A. โดนฝั่งหนูยิงตาย Although they don't fight as aggressively, เหมือนมาก Bit further back. นึกว่าดาวาทำดาเมจเฟรนลี่แหละ Loud of a heavy commitment. โอ้ยแฟด โอ้โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ แฟด โอ้ โอ้ยแฟด โอ้ โอ้ยนักเวท โอ้ยไฟ To punish. Ôi, Nothing lon much tháo. damage done there. yeah, they're reading into the fact that Sadak was one Siêu way Wait, forward. tìm They về một knew để that somebody kiếm. was going to be going for the ult, be it Sadak or 2Es. เยอะไปหมด PRX were trying to re-clear that area. แต่ตัดขอเขาได้ก็โอเค I นะเนี่ย mean, a little bit of an Has audio Spark bait, perhaps. เจ็บไปหมด Side แล้ว fakes ครับ like they're leaving the รอง A เท้า side. คนร้อนนะครับ I mean, something is so deep, it just has Exactly. all the info on the other side of เขา the map. รู้มุม Collecting อ it อ all ก and he's รู้ making a มุม call นั่ for น his รู้ team. มุ And ม looks like นี่ his เยอะ PRX มา trying ก to fight over this again. This is There's no way to find the bold. timing, but the Flash are trying to push into it. โอ้ยเยอะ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  It's เยอะ contained, but Loud ใจ are เย็น really ใจ just เย็ อุ้ย น ติด running ติด them ติด down now. มา Brutal. วิกติด Running through with a rolling thunder. Horde's not broken, not taking care of it. Lights Jing มุ up. ม That's เดิ a มอีก spammable แล้ว anger. ตรงนี้อย่าไปอยู่นะ อันตรายอันต Contained ราย here. Damage. อุ้ยอุ้ยน่าจะยิงต่ออีกสักนิด He gets away with his life and the plan. So an extension into the round now. We see it divide towards the back of the โอ้ site. โหน่า Stand ก up ลัว close น่า corner กลัว number. Someone needs to cover for him. It's ยืน not สตันอยู่ possible. จ้า Kawazin. เอ้ย Great composure from Kawanzin in that spot, but something's already found one. Could still be winnable. โอ้ยยิงสอง Could still be definitely no shot really hitting there. อยาก It's the crossfire set. My Forsaken! God You cannot be pulling God! rounds like that out. I'm just not ready for it. There's no Ain't no world in world. which you should be favoured. No world. เจสันน่ะ The win condition there surely is something hitting a shot with the operator on the first peak, and yet he misses that one. Forced to back up. No And way. PRX are winning คนละมุมอย่าง moments เปิด like this. Look at this. Look at the positioning. แล้ว in ก็ the ยิง moment. ไม่ได้ Kawanzin ไง had such excellent composure ยิง early ไม่ on in โด the น round ไง to be able to grab ตัว two, ใหญ่เกิ swing น
นอ่ะ And it, ไอตัวเล็กเกินสิ entire story is told there.
อ๋อ Sadok's face. เจอใหญ่ ใช่ กว่า อเล็กดีใจอเล็กดีใจ And ชู they แขน just could not land the shots. I gotta say, that is just a forsaken moment. Yes, there's it no really way. is. There's no. อเล็กเหมือน I ไม่ดี wouldn't ใจ even อเล็ก mind เหมือน if ต they ก showed me ใจ the replay มากกว่า again. Because in that moment, there's no way Alex. adjusting his movement to isolate the main จู fight แขนเลยเมื่อ while กี้ he stood on that เฮ้ย อะไร precarious อ่ะ barrier. I can't drop off. It's Exactly. ridiculous. It's ridiculous. It is ludicrous what Forsaken's เอ able สัน to ก็ do ต on กใจ every agent he plays. มีแต่คน It's ต just กใจ the absolute. His understanding เป of เปอ the ร์เล game, ย the ขอ mechanics, ทำเอาทำไม unreal. And he's also picked himself up One from an kadang absolute bay. round on split. He had an awful individual split อะไร performance. ขอเพิ่ม They แผน couldn't figure มา out what they were doing as a team, and he's rebounded to give them moments like this. Everybody on PRX just cycling their time อย่าง to หล่อ step เลยค up. รับ This is a team that's still hunting for their first trophy. They've made it deep in tournaments before, but this ต feels อน like ที่ยก their มือ time เมื่อ with กี้แล้วเอามือ something ลงมันไป in โด the นปุ่ม roster. พอสพอดี Knocked down ไม่ on รู้ split. Not to skew, could แต่ have น่าจะ easily อึ้ been ง a พอตัว 2-0. Look back at the way that แบบไม่ Lotus ตั้ง was ใจ played out. We might have never พอ even พอ got ถื here อ to ว่า Pearl. But เป PRX, ล่า they take มือมันไป the โดน opportunities presented to them ยกเลิกไม่ได้นะ as they did at Tokyo with a ย sub กเลิ in ก the ไม่ได้ roster and deliver above and beyond. ไม่เป็นไร They've เพิ่ม got แผน again เพิ่ม something แผน holding เข้า down B on ก็ his น่าจะ own. บุก He บี hasn't แล้วแห really ละ seen any resistance เอ over on ไม่ this เข้า side of the map. Pay attention to this. มีออฟมาสิ The op drops off the high ground อืม แย่เปล่า ไป อ เล อฟ ย เม่นๆน่ะ ไปโล อย่าเป็นนักเวทเลย Dash still. สงสารซัมติงเถอะ What a เฮ้ย play. What the Just a little micro อยาก adjustment. สวย I เลย didn't ครับ even น้ see it อ on ง the screen. It looked like his crosshair was off, and he adjusts it so quickly. Movement clean enough as ไม่ well. ได้อวยเท่าไหร่อ่ะครับ Instead of four. เออ And he gets another. Fading away. Something is on one. Oh. It's an absolute Ow. 10. It's nevertheless. ไป Some สิ mistakes to see if they can open this one up. ตัดฉากมาไว้ฟีกหัวบวม Mid. Unless เอ้ it's ย contained. ดาวไวเอาคืนให้ He can't fight them all. ทำน้องผมเหรอ ทำน้องน้อง Something picks them off one by one. Wrong. Excellent exploration off the back of the distraction that something was making. นกใครทำอะไร No นะ extra resources to do that. น No กฝั่ง player to break the horn for him. นกฝั่งเราพี่เลย ใช่ เอาไว้นะ ใช่นกฝั่งเราเขามีสกายอยู่คนเดียวในสนาม โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโพสเคนเจ็บเจ็บ Yeah, no เจอ kill. ซะ น้องจริง What's just มา better. แล้ แฟ ว ดแฟดเสร็จเลยหนู อุ้ยโอ้โห Yeah, okay. อ่ะสมมุติอย่างนั้นเลยเหรอ Showing โอ้โห signs ไม่ that กู they are ไม่ willing to ย่าง slow กัน this อะไร one กัน down. เลย There's two players spotted. They know exactly where they Mày are. mày Inside qua. the smokes held. Lovely สวย recall. ครั เข้า บ หัว สวย เข้าหัวเต็มเต็มๆขออนุญาตเอาคืน Form. He hard pressed to catch him แต่ unaware. ชอบเบเวอร์เลยอย่างหนึ่งไม่ค่อยซ้ำศพคนนะถ้าคนไม่ทำ PRX stole control of this map away. ปกติเขาก็ไม่ทำกันหรอกมั้งในความเป็นจริงแล้วอะ When does the crosshair เฮ้ย โหแต่เร็วมากเลยอะซัม I ติง didn't see it in slow-mo. ซัมติงเป้าไม่นิ่งนะ เป้าเขาจะแบบยิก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  Stole away control of this map แต่โดน somewhere นะ in the first quarter, and it's just been theirs ทำ ever ไป since. ได้ Loud have won หมายถึง 2 กองเชียร์ rounds. นี่แหละทำไปได้ ชุดสีขาวของ DRX นะ แต่เชียร์เปเปอร์เล็กเยอะ ทำไปได้ งง Two นะ in the last 12 เชียร์สองทีมไง have gone to Loud. ใช่ปะเสื้อสีขาวคนเมื่อกี้ Absolute dominance from PRX ชุดของ across เปเปอร์เล็ก the ปะ end of the first half ย้อน and ดู beginning แบบ of the next. They're getting smoked out ไม่ here. ใช่ สัญ PRX ลักษณ์ที่ Pearl ที่ชู flexing. มัน This เป็ is น what ของ the เรา desk was saying. ตัว L Loud had to pick up Lotus. ใช่ They ทำ did ไม it. ทำท่าดีใจอะ Overtime, snatched away, slipped through their เชียร์ทุก fingers, ทีมไง ทีมไหนชนะก็เชียร์ประมาณนั้น and potentially, like their spot, heading forwards towards this upper bracket final, and a chance of being able to get that grand final spot on the horizon with map veto advantage. That's also what's on the line in these kind of games. ใช่ DRX To the lowers. You just don't. ชุดสีขาวของ Crocodiles down DRX there. Not crocodiles, there's demons down there, man. จริงด้วย DRX กับเปเปอร์เล็กมันเป็นเพื่อนกันไงเขาเป็นเพื่อนกันนะ Held themselves as ทีม they สอง fought ทีม down. เนี่ย สรุปเขาเชียร์ใครเป็นเล็กใช่ไหม ใช่ใช่ Sure. เชียร์ทั้งสองทีม ทำไม เลย ชูตัว L อะ Really, no Hey. breathing room. เอาพี เขาก็ต้อง ไง เป็นเพื่อนกัน พี แล้วแข่งกันมาตั้งหลาย Here to have a เขาก็ chance ต้องเพื่อนกันอยู่แล้วเขาแข่งกันมาตั้งหลายทัวร์นาเมนต์ to approach here now to the round. They're just contacting. แอบส่องอยู่ตรงนี้น่ะ All of that noise, surely. แอบ Through to main สองเธอ something. อยู่นั่นจ้ะแต่ Does ยัง connect. ไม่ นี่ถ้าโดนนี่คือแบบ And look at how much distraction something always provides. You have to commitถ้า so โดนนี่ many ก็มหัศ resources จรร to ย์อยู่ pushing นะ this ซัมติง talented rookie off his angles. And in the meantime, PRX are sneaking มาแล้ว around. จ้า behind. มาแล้วจ้า มีดมาแล้ว เฮ้ จ้า ย Cosmic Divide, of course, is ปื something นเชียร์ to push through anyway. Fearless. There's still a Ơi, lockdown and a nghe nightfall con here. eo. The nightfall's
great to find these players over in แต่ว่าเองก็มาเหมือนกันจ้า Does allow, yeah, I mean, 3 now คนเลยจ้า exactly.
But only 2 trails โอ้ here. แฟด โอ้ย สอ แฟ ง ด2 อัน Trying to take this A main fight with the ไม่ lockdown. ตาย Has to be an attempt to try and push โอ้ย this แฟ one ด back. ตาม It's อีก been อันหนึง defended จ้า the entire time. Everyone loud. They're all รับ collected. ไฟอีกสักอันไหมจ้า Collapse the โด ball. นไฟอีกสักอันหนึง It's all โอ้ย together. โอ้โห เอ้ยโดนดีจะไปเพื่อนเจ็บไฟ ฮะ ฮะ ดาเมจไฟน้องจริงปะเนี่ย Shot. หนูจิน They're all grouped together. อ๋อเขายืนอยู่ด้วยกัน4 คนเมื่อกี้ ใช่อยู่ด้วยกันตรงนั้น4 คนแล้วแบบโดน A tiny โดน amount ส of แป space มแน่ afforded เลย to them by the แล้วโดน defensive สโมูก lockdown. น้อง And จิน เอาตาย บัง the rest of PRX swarm forward โอ้ย to แฟด punish them for their ดูดิ compromised positioning. โอ้ถ่ายหมดเลย Collected อยู่ด้วยกัน together, เยอะ holding จัง the เลย Angels ครั up บ on top. Yeah, missed that โอ้ one from เจ็บไฟน้องจริงไปแล้ว1 Plucked something out of the sky. Sadak knows he's gotten away เอา with ส it. ไลด์มาลากตาของจริ So ง does Fraud. Yeah, that's it. เขาโดนไฟน้องจริงกันทุกคน Like a แห New ละ York apartment. They're all แบบ stuck อ in อ there. They ออ can't do a thing. อ They อ couldn't เพ move เยอร์ shoulder นะ to shoulder. แชร์ดาเมจไงแชร์ดาเมจ Bailed out by the แชร์ดา individual. เมจ Loud เป็นไรค่อยๆเล่น really ค่อย needs ๆ a เล่น chance. ทำได้ อึ้งเลยอะตาไม่จ่าย Rolling. จู่ๆก็ตายหมด Fully grouped up again. No hiding their intent. เฮ้ยโดนดึง This one has to ตาย be ตาย โดนดึง ตาย เฮ้ยจะตายโอ้โห Sparks เลือด on เลย seven เจ็บ health, still vulnerable. Tucked to the corner. He needs some help. เอาหน่อยดิ from the rest of his team. นัดเดียวก็ตายแล้ว สว เนี่ย ย สวยไก่จิกเด็กตายบนปากเจอ That's it. กุยเอ้ยกุยอะไรอะสวย It's a กุย heartbreak for Lau, but อะไร PRX. เขาไปเอามันเร็วเกิน Exultation. เนี่ยเอาคืนนี่ไงเอาคืนตอนน้องจริงโยนไฟ They snap back. เอาคืนแก้มือแก้มือ They know that they deserved it from the previous round. This one just righting the wrongs. 12-7. ออกก่อนคือใครนะ คนที่เล่นเป็นเจดอะแอสปาร์อะโดนดึงโดนดูดแล้วก็โดนของเยอะเต็มไปหมดเลย มหาเวท เป็น มา เอ สุ ล ด ลิที่ Some rounds it's going to เป็น be มหาเวทที่รับดาเมจเยอะมาก อเล็กดีใจให้มันสุดเลยดิทำไมยกมือแล้วหยุดอย่างนั้นนะ ตอนแพ้รีเฟกโคตรอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอเล็กตอนที่แบบแพ้อเล็กอย่างเวอร์แต่พอชนะยกมือแล้วก็เอาลงอะไรอย่างเงี้ยชนะมากกว่านี้เลยดิ กลัวผู้เล่นได้ใจกลัวผู้เล่นได้ใจ อ๋อเดี๋ยวไม่เกรงกลัวประมาณนั้น ใจเดี๋ยวไม่เกรงกลัวเดี๋ยวไม่เกรงกลัว And at the moment, Loud are finding it เราชนะก่อนเดี๋ยวค่อยดีใจอะไรอย่างเงี้ย far too challenging. One round Hey. stands between. ใจเย็นแล้วรอซะหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย Paving เอา the สัก way นิดสักหน่อย to มา the นั้น grand final. Still one more match to be played before that one, but sailing it through the uppers, they would love it. That's why Loud are calling the timeout now. So much on the line. สมมุติว่าคู่สองอ่ะ อันนี้เราไม่พูดถึงเราดูคู่สองนะ เราพูดถึงแค่ว่าคู่สองอ่ะ เล่น3ราวเหมือนกันมันจะไปจบตรงไหน ประมาณ7 5แล้วเนี่ย 7 โมง 8 โมงอ่ะคุณตายจบประมาณ8 โมง น่าจะ3 ชั่วโมง ใช่8 โมง Looking to drop Loud Nó down làm to lại the là- lower bracket to face เพราะว่า EG, ต้อง a team that beat them at Tokyo. ครึ่งชั่วโมงเนี่ยรอเขาเข้ามาใน This โฮ horrible run of ในฮอ form that ใช่ they ไหม were on just before this. โชว์ตัวโชว์ตัว เออ Bullets No. are flying here to Prowler. Received, อีก brought อีก down. ชั่วโมงก็เซตของ Triple face. There was no Bang util Khâu. from that. Hơi, PRX hơi, was hơi, taken hơi. with the raw gun duels. เฮ้ยอะไร มีอะไร Utility อีหยัง really แค่แฟนทักทายกันเฉย that entire time. But Loud could have taken up, but we know แค่แฟน they ทัก haven't. ทายกันเฉยๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร Loud playing fairly slowly. เราก็งงเฮ้ยอะไรอ่ะ They fight over it ง again. ง They're just holding it. Prowler broken. There's no way. Mindfreak is still close to this angle here. Flash Oh, needs man. to be taken care of. Nobody watching for Ugh, it.นั่นแหละ Yep. I mean, he had no chance of being able to do anything there. Bien, And that, bien, there goes the bien. smokes, there goes the pull. Really weird positioning. Anh but it's given tỉ them sặc free nôi, access now to mẹ the lá. lockdown. ไล่ที่ Now can be used as ตรงนี้ยังยิง It's ได้ an enormous advantage for Loud to be able to pull things up to 8, but it มึ doesn't งนี้ mean เลยอะ PRX มีตายบ่อยมาก narrow margins is what it lies on. Don't Here it give is, up. run it back, flash Không through có in their phải. face. Flash Kịp. matters not. Ui, Let's giỏi see, khắp. surviving, but backside Ui. control is เฮ้ย key. มีคนไหลเข้ามาแล้ว อะไรอ่ะ It's all the way in it, working the mix, Mình butคน he ตาย can't จะ win เป็น the fight out against Forsaken. โอ้ย That ส was วย the เป็น appropriately. เป็น This แอส could ปา be it. Has to be a moment to be ไอ made อัน now ตี by ไม่โดน Sagan. นั่น Still น่ะ holds his hands and he อัน lets ตี it ไม่โด rip นนั่นน่ะ out towards อันตีโดน Flowers, แค่ enough คน to เดียวนั่นน่ะ reposition. ไม่คุ้มอย่างหนักเลย I'm amazed he's alive. He backed up to โอ้ get a สแก better นเต็ม ultimate ฟ้าเลยจ้า and almost gave his own life away for it. Here comes the retake from PRX. Just a flash. Just a 1-for-1 is replied and responded ใจ with เย็น still. ใจเย็นเนาะ The pull is there, 2 years.
Going to be using this one for the first เขาเล่น line. เวลา Now หม the ดเลย time is really starting to tick. Flash, not good enough. Talk to the corner. 2 years to win the fight. It's all on this. Calvin. He gives him a lifeline. But Loud had such an advantage in that round. Yeah. And they were only Yeah. just able to keep เล่นเว it ลาเหมือนลิน together. เลยอ่ะบอกเลยเปเปอร์เล็กแพ้ทางจัด Out of some คือเปเปอร์เล็กอ่ะเขาจะไม่แบบใจแบบใจแข็งนะเขาจะเช็คทุกมุมก่อนค่อยคู่มันจะมีบางฉากเลยใจแข็ง able to generate those advantages for แต่ว่า themselves. When Aspas tried to make the play, sure, he's at the top of the scoreboard, but เป he เปอร์ got เล็ก showed แพ้ down. ทางยาวมากเลยอ่ะแพ้ทางจ น่าเครี ริ ย ง ด ๆ จั นะ ง Now from here, if you are Loud, still เฮ้ย one step เช็ค away มุม from ด้วยครับ PRX into เช็ค mid. เช็คมุมด้วยครับ Aspas hers. เช็คสุดหน่อยไม่ได้หรอกสักนิดนึง Especially as อะ they back away. He เฮ้ย might feel เช็คให้ฉันหน่อยเถอะ ขอร้องล่ะ on the lurk roll. จริงถ้าเช็คได้ตัวหนึ่งเลยนะ ได้คนหนึ่ง ฝั่งนู้นมีเซนส์ฝั่งนู้นมีเซนส์ Bit of a setup. มีเซนส์มีเซนส์ น้องมาอยู่ เห็น เช็ค สอง This will keep the เห็น PRX หนึ่ง players แต่น่าจะได้ยินเสียงปืนอีกหนึ่ง ใช่เสียงปืนขวาไงเมื่อกี้เห็นกระสุนอะ ใช่ Loud. Down to about a minute to work เล่น with. เล่นหมา Having บ่อย that control of B main. ผมที่ไม่ได้เล่นหมาแต่ผมโดนหมาบ่อยผมก็จะรู้ Walking, contacting all the way through, making noise though, jumping โอ้ down. สี่เลยเหรอมิดอะเยอะเกิน What is he holding เอ้ย this น้อง off? จินสวยๆครับสวยๆครับน้องสวยๆนะสวยๆนะ เฮ้ยก่อนเลยอันดับแรกสวยจริง Nasty stuff. Aspas. Absolute โอ้ brilliance. ยกระสุนเลยหัวไปนิดหน่อย Backstab ไม่รู้ สวย ไม่รู้ สวยอยู่ ไม่รู้ This man is an absolute menace. Yet Aspas. เอาไว้ตัดสวยแล้วนะ Ready เซฟ for เซฟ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  Let's เซ take ฟ it เซ into ฟ the 1v3. Got to back ไม่มี away ตังค์ and ไม่มี save ตังค์ the operator. เฮ้ย Actually, 1 round at a time, and so far, จบตาหน้าเลยนะ These rounds หนึ่ are ง on the แต้ม thinnest of อ่ะ margins. อย่าเอา Yes, this is a ขอได้ปะ where some เออ things to ขอ say. ได้ป้า หนึ่งแต้มเองอะ We're so close ขอได้ปะ to getting punished by the flash. มันยากเหรอ If he'd been half a second ฮะ earlier, แต้ม throwing เนี่ย curveball, ขอเถอะ ลาวอะไอ I ไม่ think ได้ we'd เหร have อ a chance to be able to take down จริง the entry jet. เอาไปทำไมเยอะ superstar แยะ Loud. แต้มอะแบ่งกันมา Nevertheless, ตกไปก็ยังไม่แพ้นะยังไปเจออีกทีมหนึ่งอยู่ขอเถอะ ไปเจอใครอะ andน่า every จะเป็น step Loud take น่าจะเป็น is one where they'll start ทีม believing ทีม themselves ที่ช a นะ little more. ของ The ของ economy should คื be น better เนี้ย and better for them. DRX กับ Back up to ultimates EG that they อ่ะ can use. ทีมที่แพ้เหรอ But in every ไม่ทีมที่ช situation, นะสิ it only takes one big play from a Paper X อ่า player. ใช่ปะหรือแพ้ ลาวเนี่ยนะ Essentially full ใช่ blind when ใช่ he gets the first kill onto Jing. He just หรือว่า spots ไป it เจอทีม from a ทีม moment อันนั้น before อ่ะ the flash ทีม connects. ของ And then denies ข้ Devar างๆอ่ะ a hero play that would ไม่ have น่า sent them ใช่ก็ sailing ไม่ to รู้ the อ่ะ upper เดี๋ยวเรา bracket ดูกันอะไร finals. ทีละกัน เพราะว่าทีมตอนนี้เหลือของค้างๆไว้ใช่ไหมแล้วก็ But I think a lot of that DE is the building DRX tension and anticipation for the team's ลาว victory แล้ว that ก็ ends up getting burned away. เปเปอร์เล็ก Can be the hardest เหลือ round อยู่ to work 5 ที on. ม You are Loud. เฮ้ยไม่ใช่เหลืออยู่6 ทีมเป็นติกด้วยลืมได้ไงครับ Lose for them though. They're a couple away from these ultimates. Someone's got to deal with that. The horn. โอ้เจ็บเจ็บ Broken, เจ็บเจ็บ spam เจ็บ into the corner. Taken. โอ้ Now เจ็บ he's เจ็บ really เจ็บ trapped. He's going to be util here surely to try and clear him out, but he's smoked across. He gets away with his life. And he's still going back เอา to ตัว the ระ wall. บมไปหมดแล้ว Here's a weaker body from Paper X. สี หยุดทำลายน้องฉันสักทีฉันขอร้องล่ะ ขอตาเดียวเถอะนะซีด Pushed up here. They have no control of A main. Something's here with the operator. Yeah, if เรา they ต้องอย่า start ขอ rotating เราต้อ back งบอก over, แบบ do ไม่ they เอาแล้ว clear this ตาเดียว jet เนี่ยไม่ properly? เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย Oh, the cancel Mèo. called. They're going back over the B. ฮะ ยิงหามยิงท Loud. ไม่บอกที่เดิม Maybe not exactly sure where they want to end on the map, but they've just dodged a bullet, I think. Yeah, but Specifically Seekers- from Seekers something. again, He's pointing into wherever. Oh my okay, God. Forsaken falls. Loud should be able to get onto this ไม่ one. ได้ ำ ใช้ กระสุ แล้ว น เนี่ ก็ ย เข้า There it หั is. ว He was just trying God. to flood into the back of the site before to try and take that timing off of them. ลั่น Players เหรอ holding across here. มัน but ลั่น should อะไร be the ตัวนี้ weapons to อ get ย่า them through นะ it. อย่านะ Dash and the ตี flash. Attempts once more. Jing is so wide with Sorry. it. The bulldog. Jing. Another flash available. Sorry. Everyone's blind. And it is really just that coin flip. Something ได้ยิงสอง 1v2. Does he go แต่ for ออ this ฟอะ now? ยากอะ Only with the operator. ยากอะ ออฟเหรอ Dash เพิ่งเห็น doesn't know where any of these players are. What a moment this is. Tugged together for ถ้าปืน Loud. ตก It's all นิด about หน่อย how they ก็ได้ shut it down. No damage done. Where's the reposition? 2 years close to the corner. ไม่ Breathe ก็ a sigh of relief. ไม่ก็ฝั่งนู้น ก็ยัง Chance มี for the ปืน young อยู่ดี superstar to put his team นะ into the upper bracket finals to win an unlikely 1v2. But he's not quite เรา up ก็ to ยัง
ยังมีปืนอยู่ใช่ไหม Loud ใช่
หวังพึ่งอติของน้องกินอ่ะตัดสักคนสองคน Looked like he was potentially going to do it all with the flashes. เหมือนน้องกินยิงเพื่อเอาอันตีเลย There's a lockdown here on defense as well. This could be the most challenging round for Loud to win yet if they want to pull this back into overtime. It's been 3 in a row for the Brazilian side. PRX have stacked 4 over towards Art and A main. ไม่พักเลย Still with the operator stun. It's a good connection. But look at something disrespectful at his core. สิ่งนี้เงินเยอะเหมือนกัน Moves the turret. Control still going to be gained here for PRX. อาจจะบุกบีอ่ะเพราะว่ารู้ว่าตรงนี้มีออฟจะบุกบีก็จะเจอโอดินนะหนักทั้งคู่เลยนะ โฟสเคน โฟสเคนกับโอดินอ่ะ This is a fake with the nightfall and 2 smokes over towards A. Somebody's just calling the bluff, man. Horns in his face here, still holding it down. He actually can't hit a sound cue, so it has thrown. But it disarray. Lockdown's lockdown. Yeah, this is the key. Piece of utility. There needs to be a deal. เฮ้ยเดี๋ยว Try and break this one. It's a stun and half to the corner. Half damage done. Yeah. What are you gonna do? Just tickle it. Stun though. Still there. Aspas. โอ้ยโดนหมางำอีกทีนึง สวยน้องกินสวยน้องกิน Less towards the back. So much more to do here. The reposition. สวยน้อง Back Jing. It's disgusting. Kawazine. He's locked off. Now. สักหน่อยปะล่ะสักหน่อยปะล่ะ Blocked off entirely. เฮ้ยอย่ามาประหลาดตอนนี้อ้าว But PRX have done it. เกี่ยงนะวุ่นวายจัง มาน้องจริงทำดาเมจดีมาก ไม่ว่าจะฝั่งตรงข้าม หรือเปล่าเรา ฝั่งเดียวกัน What a magnificent performance จี from จี เก่ง PRX. มาก In จี control of จี the ทั้ง final สอง match, ทีม fending เลย off the นะ comeback. เล่นดีมากลุ้นมาก After they got smoked on หัว the ร้อนมาก หัว ครับ ใจจะวาย This series could have very เนี่ย easily ฉาก been เนี้ย a 2-0 and นึกว่า sailed เกฉัน Loud จะตาย through ไปแล้ว in ค่ะฉาก dominant ที่แบบ fashion to an upper โด bracket นแบบ final where they look like the best ทั้ง team อะไรก็เป็นเยอะ potentially แยะ in the ไปหม world. ดอ่ะ You know, that could have easily been the narrative coming out of Lotus and Split. And yet นี่อีก PRX แปลว่า เนี่ยฝั่งนู้นโดนสตันแล้วก็โดนหมา steal Lotus away เออ and then a dominant เนี่ยเราก็ไปเจอกับ เป็น 4-0 with แฟน this ติกรอบ Phoenix ตัดแฟนติก composition on Pearl. ให้แพ้แล้วก็ไปเจอกับ อีกแล้ว Like they have so many good Ui. players, but for Loud, ชนะได้ชนะได้ they got pushed. ไอ้ก็ Grab the win today, but another chance of glory into the lowest. หายใจไม่รอด หาวเลย They are going to play against EDG. เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากไม่ผิดหวังที่ Didn't เชีย go ร์ the นะ way the Brazilians at Tokyo. Fist bumps all round though. ของ As ทีม Loud นั่นแหละ have gone 3-0 against the EMEA teams, ทั้งสอง but ทีมเป็นทีมที่เล่นดี 0-2 มาก against the เล่นเก่ง Pacific. กันทั้งสองทีมมากลุ้นจน DRX ไม่กล้าเข้าห้อง on น้ำเลย top. PRX, your first team to book their ticket into that upper final with something finally in the roster, ชอบเสื้อที่ส showing กรีน himself ชื่อนักเล่น the team in full จริง force. เฮ้ยมาพีก็ยัง เป็น Scary thing is, man, I mean, มาพีก็ยัง all เท่ about อยู่ดี individuals stepping up. It's a whole team effort across the board. แล้วเจสันก็นั่งอีกแล้วครับผม มีภาพอื่นที่แบบคนนั่งเป็นคนอื่น And the นะ whole team came together to shut him down. There was moments of brilliance, top to bottom. เฮ้ยอย่าเก๊กเสียง Yeah, I มา really พี feel like this was โอ้ a โห great series in terms ยิ้ of มหน่อย showing the ดี fact ใจ that นะแต่ PRX's เก็บลุกอยู่ roster is extraordinarily stacked and balanced. You know, there are different players เกลียด that ตรง can ที่ turn คี up ย์บอร์ดมีแต่ตัว whenever อยู่ needed to save a round or to make a play. And that is why they play such a chaotic style. เท่มากเลย Because ค่ะ all of the players can เก่ง make ครับ playmakers. เก่ง ที่สุดเลยค่ะ If they ขอ spot ไป the ยืนอยู่ตรงนั้นด้วย opportunity คน to ได้ do ไหม so, คะ and it's ขอลายเซ็นได้ไหมขอของน้องกิน ขอ คน ลาย แร เซ็น ก ด้วย แต่เอาของทุกคน ขอ นะ ของดาวไว้ก่อนเลย a scrappy team into a team that can win a ไม่ได้เชียร์ championship เป็นการ at ส่ the วนตัวนะ moment. แต่ข They อดาว look ไว้ like ก่อน one of the teams in the best position to do เปลี่ยน so. เมนแล้วเหรอ I mean, man, they are just ไม่ได้ sailing เปลี่ยน through as well. They might be ช a อบ bit of an คู่ obstacle as well in that upper finals that they've earned ชอบ themselves. ดาวไว้มาตลอดนะแต่ลองมาคือโคซักขึ้นนะ อ๋อเหรอ ใช่ใช่ใช่ แต่ดาวไวเนี่ยดาวไวเป็นเหมือนพี่คุมน้องอะ เป็นคนที่แบบเพื่อนในทีมไว้ใจแค่เหลืออยู่คนเดียวอะนะ Those were amazing. I mean, they were really critical. เป็นเลนเนี่ย Yeah, they ended up being พี่เต้คุ ไม่ ณ อยากได้บ้างอ่ะ different อยากได้ ideas อะไร into เสีย the มาก mix จัง too. เลยครับ พี่เซนแล้วพี่โยนมาให้หนูได้ไหม So many huge ส่ง moments มา from ได้เปล่า individuals, you know, Aspas bailing them out of certain โอ spots. เคทุกคน Les having a monstrous performance on ทำไม split. ต้องเอาฉาก Loud. And on the other อัน side, เล็กหัวร้อนมาด้วยอ่ะ Forsaken had a clutch in a very similar position. I'm sure we'll see later on. เนี่ยไม่เอา Stress and ไม่เอาตอนช tension นะ on both เลย sides นะ for the เอา coaches แต่ and for the ตอนหัว players. ร้อนมา And
I think ฉากดีใจไม่เคยมี when นะ I look at those reactions, it's not so much มีแต่ฉากแบบ the กุม exact หัวลูบ emotion หน้า that's on their face that compels me. It's the size of it. You know, they are so invested in this. เนี่ยเห็นป่ะ It's not an ชื่อ elimination เสีย game. ขาว It's อ่ะ nothing คุณ when พาย you เมื่อ show กี้ up, but it puts you in a great spot. ตาดี It's a matchup we've ดีไอ never เอ็กซ์ seen เมื่อกี้ before of Wild versus PRX. They know โอ้แต่ช็อตนี้ how ยอม difficult that lower ช็อต bracket ที่ is แบบ going to นี้ be ส่ง and ผ how ล much matches like this mean. This is champions. Yeah, everything was on the line with this one. มีแต่คนลั่นๆน่ะ To end as well. I mean, แต่พีคสุดก็น่าจะตาที่2ที่แบบ ใช่ใช่เลสอะเลส ลั่นจริงคนนั้นอ่ะลั่นแบบพูดน่ากลัว ทำไมเอาแต่สีหน้าอเล็กตอนเครียดมาทั้งนั้นอเล็กตอนยกมือไม่เอามาล่อ นี่ไง อุ้ยอย่าดีฟิกสุดใจนี่ไงเอ้ามาแป๊บเดียวเองป่ะ แป๊บเดียวจริง Was providing ยังไม่ that ได้ kind ดู of เลย uplifting spirit within the แบบ communication to เขา keep อยาก them ได้ focused in นี่ those นี่ moments. ช็อตดาเม I'm จ sure Alex will have had something to do with it, taking the time out there as well. But you need a presence inside the team, Yeah, in let's the go. roster. Keeping อยากเห็น people ฉากอันนั้น going. อ่ะ It's so easy for a หัว young เร้อนอีก squad แล้ว like this. And มีไม่ได้ มีฉาก doesn't have the ดีใจเลย ตบมือ to แล้ว fall ต over บ in ฉาก matches like that. And they didn't. ตลกอ่ะ to the ground against this. ชุด DRX นะแต่เชียร์เปเปอร์เล็กอยู่ Really just celebrations across the globe, isn't it? ชอบอุ้ยเซ็นหน้าผากเลยเหรอ Forehead signing. ไม่อาบน้ำแล้วบ้างเนี่ย W, just โอ้ straight my on the forehead. god เขียนติดไว้นะ Waiting Wait, on the Steve. floor. We've got Jing standing by with a สัก Verizon เถอะอย่างเงี้ย post-match interview. เอาที่สักยื่นมาให้เลย นี่ครับที่สักเลยครับเลย น้องกิน จริงสัมภาษณ์ เอ้ยเขิน Jing, you've made runs at tournaments before. You've won a Masters. You made top 3 at Tokyo. But now แต่ for วัน the นี้ first เนอะ time, คนไม่ค่อยจับน้อง into จิน the เลย top 3, ดู and ลิน have คิด an ไปเอง opportunity นี่น้อง to จริง play หัว the บ big วม stage จริง perform. How does that feel for you after Gặp all this lại. time on Paper X? Yeah, I didn't know we have top 3. I thought top 4. No? Top Or 3? sorry, top 4, yeah. ลินก็เห็นไม่ But ใช่เหร for อ this event, right? Wait, sorry? ทำไมน้องดูงง No, you're gonna be เหนื่อย excited to play เหนื่อย and เหนื่อย perform, เหนื่อย right? Oh, In yes. front of น้อง that ล้า crowd. ไปหมด How's that feel? แล้ว You อ่ะ already have แข่ง3 so เรา many fans here rooting for you. I mean, I haven't seen the other stage, but I mean, this stage, the other stage will probably be bigger, and now there's already a lot of people, so definitely really excited. น้องจินนี่ it's เป็น gonna คน be เกาหลี exciting to ปะ see. That was a super close matchup, and it always seems like Paper X is just having fun, Lin- chilling out on the Lin- stage. How do you guys manage ใช่ไหม to stay so calm? Right. You look like you're so relaxed. รู้สึกว่าดาวายเป็นคนอินโดมั้ง มีคนเดียว ประ ปะ จำเชื้อชาติ That's what we focus on a lot. Like, เกาหลี ตอนนี้งงไปหมดละ fun and นึกว่าทุกคน and เป็น of คน course ไทย we try to win as well, but I think having fun is like the main point because พูดไทย when กัน you're ไม่พัก having เลย fun, กล้า everything พูดภาษา flows อังกฤษ well, ใส่ and มีแต่ that's คน what พู we ดไทยกลับ focus on a ง lot. ง เออ And at all the แล้ว previous เรากิน tournaments ชอบ that เพลง your ด้วย team's นะ done well at, เพลง it's ไทย always อ่ะ been this ที่เขาแบบว่า you นั้นนะ in คุณพายเห็น particular นะ as the 2-star duelist players. But now for the first time, คุณพาย here เห็น in Los เพลงที่ Angeles, แบบ it's instead นัก the แข่ง duo ชอบ of ปะ you and น้องกิน something. มีแต่ What เพล was ง it ไท like ยอ่ะ getting used to playing with him in these double duelist เพลง comps? ไทย คนไทยแย่หมดแล้ว อืม I mean, we just practice a lot, and I mean, it's not that hard to adapt because like we have like many scrims, so just takes like slightly like a little bit of time, and I adapt, and yep, I guess it's going well so far. Yeah, and it has been going very well indeed. My last question for you again. Some fantastic fans out for you here, Jing. Do you have any messages for them? ตบมือให้กับชัยช I'd นะ like to thank all the fans อันนี้ for คือเข้าเป็น supporting ท็อป us. แล้ว It ปะ really ใช่ like ใช่ motivates me and our เข้า whole แล้ว team ปะ a lot. So thank you everyone for เฮ้ย supporting us ดาวาย and ฟิลิป watching ปิน our ส์ match. คุณพาย เอาดาวายฟิลิปปินส์เหรอ แล้วใครเป็นอินโดอ่ะ อินโดมีเจสันไมฟีกเอ้ยน้อง จับสับกัน ใช่ไมฟีกับเจสันเป็นอินโด ไม่เป็นอินโด This is for a Right. spot in the upper finals. Loud on their แล้วก็ pursuit น้อง of กินเกาหลี defending ปะอันเนี้ย their ธงเกาหลีปะ title. เนี่ย And Paper X, the ones that have never won a PRX ชนะ global trophy, and the exciting หรือสิง thing ค about โปร์ this น้อง is กิน that สิง they're คโปร์ both นี่ on form. This is gonna be great. ใช่ปะ Everything being thrown at it. It's an Singapore. absolute skirmish. Almost lined up. 1 HP ไม่มี still เกาหลี surviving. เลยนะเนี่ย Lana still in this one. ไม่มี TP หรอ ไม่ ไม่ใช่ทรงเกาหลี สิงคโปร์จริงด้วยน้องกินสิงคโปร์คุณพาย จำกิดอ่ะ ไม่มีใครไม่มีใครเกาหลีเลยคุณพาย And here comes another one. Messing around. I mean, there's no time left here. He's got him off the ก็สนิทกับคนเกาหลีอ่ะ ก็นึกว่ามีคนเกาหลีในทีม to the เนี่ย corner. Kill มันก็ collected. ต้อง Follow เงิน up บ้างอะนะ through. And that's pass to 4K.
all แต่ถ้าสมมติว่า sighted and away but PRX seeking to as well. จะ They ไป don't want to เจ give อ up the space. They want to be EDG มัน jumping อยู่ straight สาย into ล่าง them ไม่ใช่ to เหรอ buy. มันก็ต้องไม่เจอ There's กันสิ absolute menace. ไม่น่าจะเป็นไปเจอ Never 4 beats, never 4K. เบลติกปะเบลติก เป็นนิติก็อยู่สายล่าง He's taken out a remove. Shows ก็ them น่าจะรอ Jing คนสายล่าง to แข่ง remove กันก่อน himself from the fight. น่าจะอี A กนาน chance เล to ย salvage a น่าจะ chance ที่ to สอง win แล้วปะเนี่ย all the way through. Lauda หรือ gonna ที่ feel หนึ่ like ง that one got absolutely stolen away. But this series is นี่ไง only เรา just PRX เสร็จแล้ว beginning. ก็ต้องรอ DRX กับ EG แข่งกันแล้วคู่ And แข่ง shut down ถ้า Leicester DRX หรือ here. EG ชนะ And ก็ it's มา brought it แข่ to ง a 1v1. แปลว่าอันเนี้ยท็อป 2 แล้วปะ ท็อป 2 เพราะว่าเดี๋ยว Get it off เป็น really นิ there with ติ the updraft. แข่งกับ Okay. EG Brought down eventually, and they're just trying to help him out. Flooding back into the fight. Loud. ถ้าดูตาม Have ตา got ราง it เนี่ย all and laughs again. ใช่ไหมทุกคน Ridiculous. It's ส่งให้ 13-2 ห for น่อย our second map. Loud. What a bounce back. นี่จะไปพักแล้วนะบอกไว้เลย อันนี้แค่เช็คข้อมูล Control of main. Smoke propped up though with Dubai falling. Suddenly a chance. Kawazin. And he is ใช่ brought ดีใจ down อ่ะ just in ดี time. ใจที่ทีมเราเชียร์มาถึงขนาดนี้แล้ว Knives. He is spotted. Yep. Too close to the corner. Damage is done. And กว่าจะ Aspas. ถึงขนาดนี้ In for the ไม่ money ง่าย trick. Oh, with the blaze storm. ไม่ถึงคนเชียร์ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน Definitely no shot really hitting there. And it's the crossfire. ถ้าดูตามตารางเนี้ยก็คือเข้าท็อปแล้วนะใช่ป่ะท็อป ท็อป 4 แล้วท็อป 4 แล้ว ยังไม่ท็อป 2 ท็อป 4เนี่ยก็คือถ้าสมมติว่าจะมีวันพรุ่งนี้เนี่ยนะไม่นับวันนี้นะวันพรุ่งนี้ก็คือเป็นในติด What a magnificent เขา performance กำลัง from PRX there. In control of the final map. รอสายล่างปะกำลังรอสายล่างอยู่ Smoked on their own map pick. 13-2 down on พรุ่ง split. นี้ ใช่จะรอสายละ พรุ่งนี้น่าจะ เนี่ย ต้องดูว่า DRX กับ EG อ่ะ ใครจะชนะ ถ้าชนะ อยาก EG เลยได้ไหมอ่ะถ้า EG ก็คือหยาบอยู่นะ เอ้ย DRX ก็หยาบนะ เพราะว่ารู้ไส้รู้พุงเปเปอร์เล็กเกือบหมดเลยนะ เพราะว่าเล่นด้วยกันบ่อย แต่เปเปอร์เล็กก็รู้ใช่รู้คุณ DRX อีกคนนึง แต่ลินอยากให้โซนเดียวกันมาสู้กัน เพราะว่าถ้าตกสายล่าง ก็ยังสามารถมาสู้กันอีกรอบหนึ่งตอนที่ 2 ได้ ชิงชนะเลยลินอยากให้ DRX ชนะ EG ตกไปตัดคนเก่งๆตัดกันเองอ่ะ EG อ่ะ หรือว่าเราตกไปสายล่างใช่ไหม ใช่เราตกไปแข่งกับ EDG ใช่ค้างๆ ก็ อ่ะ ต้องรอ EG ไม่ก็ DRX ไปสู้กับเป็น ใช่เขามาต้องแข่งกันอีกทีลาวกับ EDG แข่งกันกับเฟเนติกกับอะไรสองคู่ล่างอะสองคู่ล่างที่จะแข่งกัน เฟเนติกกับ EG เฟเนติกกับ DRX เราจะเห็นเฟเนติกกับ DRX เขาเคยแข่งกันปะคุณพายอยากเจออะไรนะ ไม่รู้อ่ะอยากเห็นเฟเนติกกับ DRX แต่เฟเนติกกับ EG อ่ะเคยเห็นแล้วไงใช่ไหม เขายังไม่เคยแข่งกัน แล้ว เฟเนติกกับ DRX ยังไม่เคยแข่งกันยังไม่เคยเจอกัน แล้วก็ชื่อคนมันเหมือนกันไหมแข่งเห็นเราแข่งกับครั้งๆก็น่าสนใจนะเพราะเราก็สไนอันนี้อยู่นะน่าสนใจ มีแต่คนน่าสนใจทั้งนั้นนะแต่เอาจ ห ริ รื ง อทางผู้จัดจะเอาเราไปเจอกับเฟเนติกอีกรอบเหรอคะ ไม่เราเจอ โหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ เราเจอกับ EDG ก่อนเนี่ยตารางมีแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราชนะ DLG ใช่ไหม EDG แล้วเฟเนติกชนะทีมที่จะแข่งตอนเนี้ยก็จะเจอกันอยู่ดีนะเรากับเฟเนติก น่าสนใจ แต่ว่าลินบอกเลย ตัดก็ดีนะ สายล่างเนี่ยมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยสายล่างตอนนี้ลาวเฟเนติก ถ้าสมมติว่าเราได้เจอกับคังอ่ะเราน่าจะชนะ เพราะว่าคังก็เล่นแนวเดียวกับเล็กเลย ไม่แน่เพราะว่าคังถ้าลั่นเนี่ยน่ากลัว ต้องดูว่าวันนั้นลั่นหรือเปล่า โดนคุมเข้าเนินโดนเจอกับพี่ก้าล่ะไปทางไหนก็โดนหมู่ ต้องดูก่อนว่าแบบวันนั้นลั่นไหม ต้องดูทีมไหนก็น่ากลัวตอนเนี้ย แต่ เปเปอร์เล็กคือลอยลำและลอยละท็อป 4 แน่ๆอยากให้ท็อป อย่างน้อยก็ได้ท็อป 4 แน่นอน นั่นแหละลอยลำอยู่ก็ได้พักเยอะที่สุดได้ดูแผนฝั่งตรงข้ามเยอะที่สุด
ได้โดนอลิทุบโต๊ะเยอะที่สุด โอเคทุกคนพักกันนะคุณไทย ไม่พีดิกละปวดหัวสมองบวมเลย นั่นแหละก็มาเจอกันอีกทีก็น่าจะแข่งอีกหลายเดือนอยู่ไม่ใช่หลายเดือนหลายวัน ไหว แชมเปี้ยนนี้แข่งหลายเดือนเลยเหรอ ไม่ได้นอนกันทั้งเดือนพอดี น่าจะอีกวันที่2วันนี้วันที่20ใช่ไหมน่าจะ22จะได้ดูเปเปอร์เล็กรอบหรือเปล่าใช่ปะ วันจันทร์จะได้ดูปะนี่วันอะไร ไม่แน่ใจถ้าไม่วันที่22หรือ23นะทุกคน จะทันไหม หรือไม่เขาก็เว้นว่างให้แบบท็อปทีอ่ะท็อป4อ่ะพักสักวัน2 วันก่อนมาแข่ง ไม่ก็เขาก็เว้นว่างให้ฉันได้นอนเลย ใช่ แต่ลิงก็สอบนะสอบแล้วก็ดูแข่งไปด้วยเจริญพรนะโยม หมดแล้วจ้าแรงลึง ป้าทุกคนพักกัน นอนดีกว่า ฝันดีนะฝันดีนะฝันดีค่ะคุณหาย อันนี้ค่ะ ไปนอนนอน